Судьялар быһаарыыларынан биир баал активнай тустуукка бэриллэр. Иккис Или бастакы баалга киһи пассивнайдыыр буоллаҕына, икки судья быһаарыынан баал бэриллэр. Такси бэриллэр бу саахай миэрэтин салгынах буолла, такси буолар, зарабатываем балл. Илиитин арбакка эрэ түстэхтэринэ, бырахпыт киһи илиитин арбакка эрэ түстэҕинэ, бырахпыт киһи киһи. Быраҕан буоллаҕына, хотторо илиитин арааппыт буоллаҕына. Өйдөнө? Тустуу эр дьоҥҥо, мужиктарга, үс мүнүүтэ, бэтэрээннэргэ үс мүнүүтэ. Ырааһынан барыа. Вопрос? Вопросы есть? Бары тусталлар. Бары гражданскайда көбүөрүнэн ыраахтаатыбыт, или ахсааннарынан көрөммүт. Онон бу үс көбүөргэ гражданскай да тустар, силовой структуралар. Если комментарий начаас, начаас өйдүөҕүт. Бастыҥ куруука биир мүнүүтэ кэтэһэбит. Иккис куруугунан 30 сөкүүндэ кэтэһэбит. Еще вопрос? Вопрос. Всем желаю победы, успешного выступления! Дьааҕылар эмиэ күн буолбута. Участие представитель судейской блока Все вопросы через меня. Эйиэннээҕин да. Ким хаҕылы? Кылгастык турнир туһунан кэпсиир буоллахпытына, бу турнир үһүс төгүлүн ыытыллар. Республикатын нэһилиэнньэтигэр олоҕун-дьаһаҕын куттала суох буолууну хааччыйар Государственный комитет иһигэр республикатааҕы турнир. Кыратын кэккэ биричиинэнэн бу YouTube трансляциябыт тохтоон ылла. Билигин иһигэр А уонна Б көбүөргэ хапсыһыылары, сытырхай хапсыһыылары көрөҕүт. Билигин эмиэ кыракый техническэй неполадкалар буола тураллар. Баһаалыста бырастыы гынан кэтэр көрдөһөбүт күндү көрөөччүлэр. Так, бу көбүөргэ ыҥырылыннылар Румянцев Александр, Таатта ГПС, Панаилов Егор, Уус Алдан ГПС. ГПС диэни расшифровкалар эбит буоллахпытына государственная противопожарная служба диэн буолар. Баарнайдар. Бу бастакы группа бөҕөстөрө иккис группа бөҕөстөрө А көбүөргэ тута сылдьаллар. Бастакы күн ыйааһынын түмүгүнэн, мандат түмүгүнэн хара тааччы кэлбит. Араас Ай, үгэр. Эҕэр буот. Көбүөргэ Румянцев Александр, Нафанаилов Егор. Эр дьоннор үтүө мүнүүтэ хапсыһаллар. Тыллаах бэтэрээннэрбит үстүү мүнүүтэ хапсыһаллар. Барыҥ. Бу көбүөргэ Так, бу көбүөргэ 30 буолан саҕалаатылар. Билигин номнуо төрдүс паара Румянцев Александр, Егор Нафанаилов. Бу Егор Нафанаиловы кытта кэпсээн аһара буоллахха, Кылтантан төрүттээх уол. Эрдэ эмиэ күүскэ хапсаҕайда сылдьыбыта. 62, 70 килэлэргэ көрүҥ курдук этэ буһан, сигилэтэ ситэн, 15 килэ тахсан сыһа дьарын көрөҕүт. Киирэллэр алталыы диэн билэр командаттан алталыы киир балаахтаах Так, биһиэхэ манна протокол чэрчитинэн бу көбүөр 15 килэлээх тэрэй көрө олоробут. Уолаттар көһөн баран сылдьаллар, ким даҕаны активнай Альбиф сыппаатылла, бырахсы буолан эрэр. Так, кыһылга баал. Александр Румянцев иккис баалын сурунна. Натан аһарар эбит буоллаххына, үс баалы кэккэ аһара ыллахпытына, кыайыыны этиэбит. Билин Егор Нафанаилов үлэлиэн наада. Баһарытынан кайта баран кэллэ күөх хонуктан. Хапсыналары билиит камераны Алексей Маҥнай Никита Никитич А көбүөргэ Петр Алексеевич Курнай А көбүөргэ 85 киһилэргэ Петр Алексеев Горнай Исаков Петр Алексеев Үчүгэй көрдөрүү сылдьыбыта. Ол кэнниттэн күлэх турнирдар басып дьон бөҕөтө бөҕөтө Быс Из дела министерства. Санатан эрэр буоллаххына, биһиги турбут икки күн ылыаҕа, ол эбэтэр кулун тутар 15 күнүттэн кулун чаастан алга Онтон буолла наһаа оҕум буолаабы. Онтон буолла манта ордук буолуо. Биир күн иһигэр барытын быһааран Николай Исаков АГВ хапсыһыны кайда. Келеш бырахтылар. Эр дьоннорго эргэ Көбүөргэ кыһыл муннукка туттубут Романов Борис. Это Бүгүнү көрүөххэйиҥ. Хапсыһа таҕыстылар Михаил Эртюков, Таатта, УГПС уонна Дьулустаан Ноговицын, Дьокуускайдааҕы МЧС. Так, то бу Дьулустаан Ноговицыны Бэйэтигэр аан дойду чөмпүйүөнэ Үлэлиир тэрилтэтин Таас көтөҕү Үөрэхтээх хамсаныылар биир нуул ахсаанынан Дьулус Ноговицын. Хомойуох иһин, АКБ протокола илиибэр суох. Күөх муннуктар тустар көрүҥ Аян Петров. Чаҕылхай ручка диэн прием тардыытынан Сосо Тараян Хабаровскайтан кэлэн Крылов күүскэ туттар албастарынан ручка диэн приемунан тардан түһэрдэ. Чаҕылхай барыгыны көрдүбүт күнү доҕоттор. Хапсаҕай көрө олорор Буолуохтааххыт Райан кэли Чаҕылхайдык диэн Да, күөх муннуктан тустубут Дьулустаан Ноговицын. Это Горнайтан төрүттээх киһи тэрилтэтин. Ака Үөххоллуктары бу көбүөргэ хапсыһыннарда Дьулустаан Ноговицын Дьокуускай Алексей Паняков Так, бу көбүөргэ ыҥырыллар Алексей Парнюков, Горнай Баһаарная уонна Баишев Дохсун усталдар баар. Үс көбүөргэ икки тыһыынча Так, турнирбыт сүрүн судьуйатынан Захаров анаммыта. Судьуйа. Аҕыйах хонуктааҕыта Спорт көрөөччүлэрдээх отуруоруттан итигул үөрэбит диэххэ наада. А көбүөргэ бүтүүлээх уочараттаах кыайыытын Былатыан Хаабынап аатырбыт бөҕөһө Үөһээ Бүлүү кыайыыны ситистэ. А көбүөргэ ыҥырылыннылар Александр Кривошапкин, ИПК, Альберт Николаев, Ньурба. Санатан аһарабын А көбүөргэ Гражданскай олохтоохтор киирсэ сылдьаллар. Бу көбүөргэ 85 киилэҕэ Госкомитет подведомственнай тэрилтэлэриттэн, МВД-ттан киирсэ сылдьаллар. Көбүргэ көх тустуу Николаев Альберт Ньурба кыайыы ситистэ. Так, А көбүргэ ыҥырыллыбыттар. Сергей Василий Бүлүү университет Бүлүү ТВ-тан төрүттээх уол уонна Күөх Муннуктан Ариан Ноев. Япыты. Бу көбүөргэ Александр Семенщиков Өкөөн Уже построение. Так. А көбөргө. Метод сэргэсиини ханаада. Анатолий Сивцев. Чурапчы. Афанасий Самакин Иван Табакин республиканы спордун маастара. Эбэтэ элбэх оҕус буоллар, учуутал идэтинэн иллэҥ кэмигэр бэйэтэ эмиэ хапсаҕайдыырынан дьэ сөбүлүүр. Раз, раз. Так, манна эмиэ кыракый техническая неполадка буолан ылаллар. Примечаниеларгын көрөн ааҕан олоробут. Группа сылдьар гражданские лица, студенты, работники других организаций диэн. Онтон бу көбүөргэ сотрудники, работники силовых структур диэн бэстигэттэххэ сөп дии саныыбын. А көбүөргэ тоҕолоохтор хапсыһыны кытарҕаппаттар. Кимининен Александр ыҥырды. Бэйэтэ киирсиккэ тапсарыылары оҥорон элбэх киһини соһуппут буолуохтаах билэрбинэн ол курдук Куруһуп турнирыгар төгүл миэстэлэһэн турар буолуохтаах билэрбинэн. Көбүөргэ хапсыһыы кэнниттэн түһүлгэни үөрүүлээх аһыы буолуоҕа көрөөччүлэр. Хапсыһыы түмүктэнэрэ 15 секунда хаалла. Анатолий Сивцев хапсыһыыны кыайан иһэрин быһыытынан лоок саабат. Афанасий Собакин кииртэлээн көрөр. 5 секунда хаалла. Дьэрэ. Бириэмэ түмүктэннэ. Хапсыһыыны эрэниинэн бааланан кыайда Сивцев Анатолий Чурапчы. Билигин түһүлгэни үөрүүлээх аһыы буолуоҕа. Күндү көрөөччүлэр. Ол кэнниттэн салгыы сылбырхай сытыы хапсыһыыларбыт салҕаныахтара диэн эрэннэрэбин. Дьэ уолаттар, халгыыта буоллубут өссө даҕаны Эйгэнэн аакабыналарынан Афанасий Чириков, Аграрный технический университет Петр Сивцев Уус Алдан. Бу көмөлгө Егор Петров, Петров Дьокуускай Ыксаллаах быһыыга майгыга кэмигэр Айаал Борисов Чурапчы спорт маастара. Оттон үс көмөлгө ыарахан ыйааһыннаах эр дьоннору Хахайыгар куттал суох буолуутун хааччыйар судаарыстыбаннай комитет олоро бөҕөстөрө Михаил Савин Амма, Леонид Попов Тааттар ылаллар. Кыһыл муннуктан Афанасий Чириков, Аграрнай техническэй университет күөх муннуктан Петр Сивцев Уус Алдан тахаллар. Дьөгүөр Бөтүрүөп Дьокуускай Айаал Анисимов Россия аһын спордун маастара Чурапчы киинэллэрэ бу көбүөргэ. Үс көбүөргэ Михаил Савин Амма уонна спорт маастара Леонид Попов Таатта Баһаана хараала байыастара. Так, өтөкүллү көрөөччүлэр Кыргыз биир техническэй неполадкалар баар буолаллар. Өйдүүргүтүгэр ыҥырабыт. Туох баарынан, төһө кыалларынан барытын көннөрөн, эһиэхэ үчүгэйдик көрдөрө сатыыбыт. Таах мээнэ тойон баран олорор буолбатахпыт. Ону эмиэ бука баһаалыста өйдөөн, үлэтин сыаналаан Михаил Савин Амма Леонид Попов Таатта килэллэр. Үскэбэргэ Нагайки көбүөрүнэн пока хапсыһыыларбыт тохтоон тураллар. Афанасий Чириков аграрный технический университет Петр Сивцев Уус Алдан Бу көбүөргэ Так, бу көбүөргэ туста таҕыстылар. Онтон үлэтиттэн төрүттээх Дьөгүөр Бөтүрүөп уонна Чурапчыттан Россия хакайын спордун маастара Лэһэр хапсаҕайга спордун кээчитэ Айаал Так, бу көбүөргэ хапсыһа таҕыста. Эмиэ сахалары элбэхтэ бэйэтин хапсыһыыларынан көҥүл тустууга буоллун, хапсаҕайга буоллун, бар хапсыһыыларынан үөрдүбүт уолбут Айаал Анисимов Чурапчы спорт маастара уонна Петров Егор Дьокуускай МЧС. Көбүөргэ тустан таҕыстылар Афанасий Чириков, АГАТУ, Петр Киптер Уус-Алдан. Уонна Чурапчыга тоҕотон айбыриһин призера, Чаһыр таас хапсаҕайын чөмпүйүөнэ Айаал Анисимов. Ырбарга тахсыллан кэлбит көрүҥ буолар. Аны эбиэн улаахтаһан хапсыһаллар. Бу Архан Максимов. Хапсаҕайбыт өдүрүнэ хаамайаттан хапсыктаах Күйбүт көрүҥ буолар диэн этиэххэ наада. Аҕыйах сыллааҕыта дойду федерациятын Атлалович оттон буоллахха. Устуктар бэйэлэрин тыыннарын, бэйэлэрин били көбүөрү чувствуйдуу кырытыгар киирэ устаһатыыллар, таарыйалар. Биллэн турар, Так, көбүөргэ хапсыһыыны дьэ биир кылбар хамсаныылаах Сахабыт сирин спордун маастара Леонид Попов Таатта кыайыыны ситистэ. Көбүөрбүт кэккэ биричиинэнэн прямой трансляцияҕа көстүбэт. Микрофоммут кыракый неполадкалардаах, онон алы гынаргытыгар көрдөһөбүн, күндү көрөөччүлэр. Дьэ бу көбүөргэ сытырхайыы Таблобутун араарбаттар. Ээ, хронометрдар эмиэ бэйэлэрэ сыыһа быһыыны көрдөрдүлэр. Ол курдук Айаал Нисмап бу хапсыһыыны эрэллээхтик 2-1 ахсаанынан кыайда диэтэхпинэ сыспатым буолуо. Бу көбүөргэ спорт Россия Сахалин спордун маастара Айаал Анисимов кыайыыны ситистэ. Маҥнайгы эргииргэ уонна салгыы тустар быраабылла. А көбүөргэ оттон эмиэ Афанасий Чириков, Агату, Петр Сивцев Уус Алдан хапсыһыылара түмүктэннэ. Бүтэһик сөкүүндэ 109 килары бырахсыы буолла. Ол да уоҕа буоллар оттон сэрэтииннэн баалынан Петр Сивцев Уус Алдан кыайыыны ситистэ. Дьэ бу көбүөргэ ыҥырыллаллар. Сахабыт сирин оттон эмиэ биир тумус туттар хапсаҕайга спорт маастара, көҥүл тустууга спорт маастара Игорь Сафронеев, Нам УГПС уонна Архан Максимов Дьокуускайдааҕы ОГПС. Бу Игорь Сафронеев туһунан кыратык кэпсиир буоллахха бэйэтэ Бүлүүттэн төрүттээх Российскай Федерация Саха спордун маастара. Билигин бэйэтэ Намҥа олохсуйан, Намҥа ОГПС-ка үлэлии сылдьар. Ол курдук былырыыҥҥы турнир 75 киилэттэн аһары үктүүр ыйааһыннаахтарга муҥутуур кыайыылааҕынан буолбута Игорь Сафронеев. Бэйэтэ эмиэ оттон хапсаҕайдаһан тустубута иһин номнуо ыраатта. А көбүөрү А көбүөрү кэпсиир буоллаххына манна эмиэ адьахай киси буолан эрэр эбит. Кыһыл муннуктан Юрий Заболоцкай Томпо, күөх муннуктан Тимур Николаев Үөһээ Бүлүү. Тимур Николаев оттон ааспыт бу иннинэ буолбут Хаҥалас хапсаҕайын турнирыгар 75 киилэҕэ диэри чемпион үрдүк аатын сүкпүтэ. Монголияттан кэлбит бөҕөһү аҕыйах сөкүүндэ хаалбытыгар сымсатык атахха киирэн охторон ол курдук эмиэ билигин эмиэ атахха киирэн кылбар кыайыыны ситистэ Тимур Николаев Үөһээ Бүлүү. 85 киилэлэрбит номнуо түмүктүүллэрэ чугаһаата. Гражданскайдарга бүтэһик паараннан ыҥырылыннылар Уйбаан Барыһап, Мэҥэ Хаҥалас уонна Денис Сивцев, Хаҥалас спорт маастара. Умса тардан кэбистэ Игорь Сафронеев бэрт кырыһыбайды киһитэ олох көбүөртэн таска умсан кэбистэ. Хапсыһыыны кылбардык хамсанан Игорь Сафронеев кыайыыны ситистэ. Нам баһаарынай хаһыаты байыһа. Так, бу көбүөргэ ыҥырылыннылар. Николай Матаннанов, Саха нефтегазбыт уонна Егор Корякин Амма баһаарынай охрана байыһа. Ото бу күөх кыһыл муннуктан тустар уола эмиэ кылгастык кэпсээн аһарыахха наада. Николай Матаннанов Дыгын оонньуутун Дыгын оонньууларын хас төгүллээх бириистээх миэстэҕэ тиксибит уолбут буолар эмиэ мус туттар сахалар уолбут бэйэтэ Тааттаттан төрүттээх Саха нефтегаз бытка үлэлиир уонна кини утарсааччыта Егор Корякин Амматтан баһаарынай охрана байыаһа бэт түргэн кыайыыны ситистэ 30 сөкүүндэ иһигэр Национальнай многоборьеҕа Саха Республикатын спордун маастара Николай Матаннанов, Саха нефтегазбыт, Таатта. Дьэрэ, салҕыы оттон бииртэн биир Дыгын Киирэн эрэр диэтэхпэ сыыспатым буолуо. Кыһыл муннуктан Васильев Альберт, Горнай баһаарынай охрана байыһа уонна күөх муннуктан Давыд Колесов, Мэҥэ Хаҥалас баһаарынай охранатын байыһа. Бу Давыд Колесов эмиэ бэйэтэ Дыгын оонньууларыгар хаста да кыттан турардаах. Национальнай многоборьеҕа эмиэ элбэхтэ кыттан Сыспыт буоллахпына төкүндү көрөөччүлэр алы гыныҥ. Бэйэтэ оттон идэтинэн многоборец буолар. Хапсаҕайга Саха Республикатын спордун маастара. Бэйэтэ хайдахтаах курдук оттон отборочнайдарга хапсаҕай көрүҥэр өрүү инники күҥҥэ буолааччы диэтэхпэ сыспатым буолуо. А көбүөргэ Сивцев Денис Хаҥалас атахха киирэн турар. Киһитин сэрэхтээх балаһыанньа тутан турар. Уйбаан Барыһабы атахха киирэн баран тулларбакка көбүөр таһыгар таһааран уочараттаах баалын ылла. Давыд Колесов ыган бу көбүөргэ Альберт Васильевтыын хасыспыттара мүнүүтэттэн орто. Күөх муннуктан тустар Давыд Колесовка баал бэрилиннэ. Активнай действиеларын иһин Альберт Васильев чаҕыйан турбакка эмиэ бэйэтэ үлэлиэн наада. Давыд Колесов оттон илиитэ таҕа уһунунан бэйэтэ тирэхтээх хапсаҕадьыт буоларынан биллэр. Ол курдук А көбүөргэ 85 киилэлээх эр дьоннорго иккис группа гражданские лица, студенты, сотрудники, работники других организаций группатын бүтэһик паарата хапсыһадьар хапсыһыы бүтэрэ 15 секунда хаалла ахсаан 2 киэ буолла дьэ билигин бүтэһик секүндэлэргэ Денис Сивцев үлэлиэн наада бу көбүөргэ үһэттэн аҕалан охторон кыайыны ситистэ Саха Республикатын спордун маастара Давыд Колесов Мэҥэ Хаҥалас баһаарынай охранатын байыһа. А көбүөргэ бүтэһик сөкүндүлэргэ прием оҥороору охтон хаалан Денис Сивцев Хаҥалас кыайтарда. Уйбаан Барыһап Мэҥэ Хаҥалас бастакы эргииргэ кыайыынын ситистэ. Үстээх утарсааччыны кыайда диэххэ наада. Так, бу көбүөргэ ыҥырыллаллар бүтэһик паараннан Любомир Хомподоев, Ис дьыала министиэристибэтэ уонна Музафаров Хусаин Уус Алданнааҕы баһаарынай охрана байыаһа. Так, то А категорияҕа А көбүөргэ. 95 килэлээх эр дьоннор киирэн эрэллэр. Күндү көрөөччүлэрбит бу манна 14 буолан саҕалаатылар. Маҥнайгы эргииргэ ыҥырыллаллар Кыһыл муннуктан Артем Сивцев Уус Алдан уонна Станислав Степанов Горнай. Так, бу көбүөргэ атахха киирэн эмиэ кылбар хамсаһыыны кыайда Музафаров Хусаин Уус Алданнааҕы баһаарынай охрана байыаһа. Уонна салгыы иккис эргииргэ тахсар быраабылла. А көбүөргэ өссө төгүл санатан аһарабын. 95 килэлээх эр дьон саҕалаатылар. Уонна бу көбүөргэ саҕалаатылар эмиэ 95 киилэлээх гос государственнай комитет бөҕөстөрө киирэн эрэллэр. Ол курдук сүрбэ буолан хаҕалаатылар. Сотрудниктар сүрбэлэр эр дьоннор ис группата. Бу санатан аһарыахха үчүгдүк күндү көрөөччүлэргэ быһааран этиэм этэ туһаайан. Бастакы группа диэн сотрудники, работники госкомобеспечения, пожарных подразделений, МЧС, МВД, Росгвардии и так далее, силовых структур диэн кылгастык этиэн этэн баһарыам этэ. Бастакы группа, иккис группа буоллаҕына работники, студенты других организаций, гражданские лица диэн эттэхпинэ ордук буолуо өйдөнөргө диэн диэм этэ. Так, ол курдук оттон бу көбүөргэ бастакы группа бөҕөстөрө сотрудники силовых структур кисиилэрэ Долгунов Дмитрий Кыһыл муннуктан, Рязанский Айсен Күөх муннуктан. А көбүөргэ Артем Сивцев Уус Алдан, Степанов Станислав Горнай. Сотрудниктар буоллаҕына, сотрудники силовых структур сүрбэ буолан саҕалаатылар маҥнайгы эргиири. Онтон иккис группа гражданскай дьоммут буоллаҕына 14 буолан саҕалаатылар. Дьара бу көбүөргэ Айсен Рязанскай умса тардыыны оҥорон көрдө. Киһитэ көбүөр таһыгар куотан өссө биир баалы Айсен Рязанскийга бэлэхтээтэ диэххэ наада. Айсен Рязанскай бэйэтэ эмиэ хапсаҕайдаан тустубута иһин балайдараатта. Маастар нуорматын толорбокко сылдьар эрээри, эмиэ эрисиһэн бурсуһан оу хапсыһыыны кыайда Айсен Рязанскай. Отбив диэн эмиэ биир киитэрэй приему туттан утан биэрэн киһитин ыйааһынын сөпкө туһанан охторон кыайыыны итистэ Айсен Рязанскай күөх муннуктан. Александр Васильевич Көрдүгэн оттон убайбыт, комментатор убайбыт кэпсээбитинэн Рязанскай сиэн спорт маастарын нуорматын толорон баран сылдьар эбит. Ылсан, эккирэтиһэн ити спорт маастарын нуорматын толорон, 100% толоруон наада диэн бэйэм санаабын этэбин. А көбүөргэ хапсыһа таҕыстылар Дьулустаан Попов. Үөһээ Дьааҥы уонна Игнатий Прохоров Мэҥэ Хаҥалас улуустан Күндү көрөөччүлэр барыстыы гыныҥ. Дьулусхан Петров Кыыһыр сулууспа, Сэмэн Рожин Баһаарынай хараҥата Дьокуускай бу көбүөргэ таҕыстылар. Бүгүн барыта үс көбүөрүнэн 162 оҕустустар. Хапсыһы кыайда Кыһыл муннуктары Быыһыр сулууспа байыаһа Дьулустаан Петров. Альберт Нестеров Дьокуускай ыксаллаах быһыыга-майгыга кэбиһиэн, Бүөтүр Кулаковскай Дьокуускай баһаарына хараҥата, Арсен Тимофеев, Василий Ефимов бэлэмнэнэллэр. Күөх муннуктан спорт маастара Ариан Гоголев кыайда, аата бэргэн. Наполеон А приглашается мастер спорта Никита Валеев АГАТУ, Павел Николаев КБ. Кирилл Яковлев, Прокопий Дягилев, Дягилев бэлэмнэнэллэр. Хаһан муннуктан таҕыста аан дойду өрүн көмүскүллара Никита Валеев спорт маастара уонна атын оонньууга Саха спортун маастара Павел Николаев көмөйөн кусута. Ол кэмҥэ бу көбүөргэ хапсыһыы кыайда кыһыл муннуктан Дьокуускайтан Альберт Мейстеров Уонна кини тутары Павел Николаев Кэбээйи санатан Таһарабын оттон Кэбээйилэр эмиэ бэйэлэрэ Кэбээйи школата диэн хапсаайга тэригэр күттээх күттээхтэртэн биирдэстэрэ буолар. Иванов Михаил диэн тренердаахтар. Ол тренердэр оттон бэйэтин дууһатын, бэйэтин күүһүн-уоҕун барытын уолаттарыгар биэрэн туран эрчийэн, үүнэн үүннэрэн сайыннаран таһаартыыр диэн этиэхпин Бу көбүөргөттөн тахса таҕыстылар Тимофей Салтаннааҕы Билсэллэрэ буолуо. Дьэ билигин уонна хайалара эрдэ киитэрэй хамсаныыны толкуйдаабыт, хайалара бастакы сөптөөхтүк хамсаммыт бу хапсыһыыны кыайыаҕа. Ака Бөргөттөн эмиэ сүрдээх тактическай хапсыһыы буола турар диэтэхпэ сыспатым буолуо. Эбэлэр эмиэ бэккэ үчүгэйдик билсэр уолаттар Байбал Николаев уонна Никита Валеев. Никита Валеев илиитэ таҕа уһунунан дьаххайдык үчүгэйдик туттар диэн диэххэ наада. Ол курдук сөбүлээн туттар албаһа түргэн түргэн түргэнниир. Лоо үчүгэйдик түргэнниир. Байбал билэр буолуохтаах. Тугу эрэ толкуйдаатаҕына буолар. Ахсаан түгэнэ номнуо икки нолга Никита Валеев туһатыгар тахсыбыт 2 мүнүүтэ хаалла. Үһү үсүһү көбүөр таһыгар таһааран Маастара кумахха тустууга аан дойду үрүҥ көмүс призера Никита Валерьев аграрно-технологическай университет. Кирилл Яковлев Өлүөхүмэ, Прокопий Яковлев Түркэ спортивный клуб. Максим Охлопков, Сергей Николаев бэлэмнэнэллэр. Ытыктабылаах ветераннары үс көбүөргөбүт айылҕаттан Инекенди Халдеев 2005 түһүлгэтигэр эр дьоннорго иккис буола сылдьыбыта. Үбүн ветераннарга иккис миэстэлээх Хаҥалас хапсаҕайга уонна алмаастаах миинэ маастара Аркадий Никифорович олорсу призера Марк Парашев. Бу хапсыһыылар икки бөлүгүнэн хапсыһыылар түмүктэнэллэр. институт студеннары үөрэтэр педагогическай наука кандидата Бөҕө Тарҕайы уонна Саха хапсаҕайа республикатын үрдэ призера Эдуард Федоров. Хапсыһыны кыайда ол муннуктан Уус Алдан бөҕөһө Марк Барашков. Тохтобул биллэриллэр. Михаил Савинов, Александр Пашинский, Михаил Савинов будут бороться после открытия турнира. Александр Пашинский может дальше отдыхать чуть-чуть. После открытия будет бороться. Бүтэһик баанынан 95 килэлээх эр дьоннор бу Куттал суох буолуута тааччы Государственнай кэмитиэт бөҕөстөрө баана харанын айастара Уус Алдан улууһугар биирдэһин оскуола уолаттар Арсен Тимофеев, Василий Тимов киирсилэригэр кыһыл муннуктан кыайда Арсен Тимофеев. Дьэ, түһүлгэбитин үөрүүлээхтик аһыы буолуоҕа, хамаандаттан биэстии бөҕөс бэрт түргэнник параадка бэлэмнэни. Приветствую парад участников республиканского турнира Государственного комитета по обеспечению безопасности жизнедеятельности населения Республики Саха-Якутия по национальной борьбе Хапсагай турнир Госкомобеспечения. поисково-спасательного отряда службы спасения Республики Саха-Якутия Ан Михаил Васильевич. Дорогие гости, перед вами пара участников республиканского турнира Государственного комитета по обеспечению безопасности жизнедеятельности населения Республики Саха-Якутия, турнир Госкомобеспечения. Еще раз приветствуем участников турнира Госкомобеспечения. Ваше председатель Государственного комитета по обеспечению безопасности деятельности населения Республики Саха-Якутия. Участники открытого республиканского турнира по национальной борьбе Хапсагай для торжественного открытия построен. Радует начальник Южного поискового отряда А. Вольно! Для укрепления силы и духа мы с удовлетворением внимаем словам Алгысчыта, обращенным великим божествам Юдахайнар, и принимаем благословение и благодать, ниспосланную верхними божествами с открытым сердцем и благодарностью. Священный обряд Алгыса для участников и зрителей проводит народный артист Республики Саха-Якутия Владимир Ильич Заболоцкий. Нөрүн-нөргүй ырылаах ыччаттар, нөрүн-нөргүй тэрийээччилэр, нөрүн-нөргүй хапсаанньыттар. Дьэ бүгүн бу таас илин ураайга буолуохтаах күрэхтэһии этэҥҥэ барарын туһугар сибилигин суманна алгыс тылларын амалыйар кэмим ыган тиийэн кэллэ. Онон дьэ мин этэр тылларбар диэн бары чуҥкуран иһийэн, мин этэр тылларбар сүр кутурук буолан олорсон иһээрин диэн көрдөс буолбут. Дьэ маннык аҕыс иилээх саҕалаах ааннаах мөҥүөннээх айгыр сигили аан ийэ дойду майыҥкылаах араҕас далбарыгар айылла үөскээбит арҕаһыттан тэһииннээх аһыныгас санаалаах айыы хаан аймахтары Орто дойду дьоллоох тугуй уорҕатыгар олохсуйан тоҕуруйбут көхсүттэн тэйиннээх көмүскэстээх санаалаах түмүркэ устара урааҥхай саха дьуордара урааҥхай сахалар утуйан тоҕуруйбут улуу туймаат хочотун килбиэр киинигэр чоллойор саалыгар кутаас килиэ ураҕайга мустубут саха мааны бастыҥ дьонноро истэ сэргээн үһүллүү сүнчүлээн. Алгысчыт киһи ааттанан, алтан куолакан айахпын аһан ааргыран айгыстан, хоммут уоспун хоҥнорон, өрөөбүт уоспун өһүлэн, алгыс тылларын эһиэхэ анаан амалыйдаҕым буоллун. Эһиги аан охтотохтулла турдун, алаһа дьиэҕэ тарсылан үн, төрөтөр оҕоҕун төлкөлөн үн, иитэр сүөһүгүт күрүөлэн ин, суол буруотулаан дьылҕа тойон тыыннаах, дьылҕа тойон күүстээх, үрдүгү көнөр көрбүйбэтин, анныгы көнөр көрөрбүйбэтин, уоттаах харахтаах көрү көрбөтүн, саталаах саҥалаах санаан ылбатын, уруй буоллун, айхал буоллун, үлэҕит хамнаскыт өрөгөйдүү турдун, өрүү инники күөҥҥэ буолун. Дьэ уонна бу аас кини көрөн мустубут, мин дуо диэн кэлбит бастыҥ хапсаҕайдьыттар истэ сэргээн, үһүллүү сүнчүлээн, өрөбүллээн. Иэн ах мастыы эҕиллэр, хатыҥ мастыы хатыллар, илин-кэлин түсүһэр, сыра быста быстар, илин быччыҥ быыппастар, албан ааты былдьаһар, аатырыахтаах киэһээҕит ыган тиийэн кэллэ нохолоо. Онон ким бэлэмнээх кыайдын, ким күүстээх кыайдын, ким хабыр хапсаҕайы көрбөт көрдөрдүн, ол албан аата ааттаннын. Уруй буоллун, айхал буоллун, хапсаҕай баатырдарыгар уруй, уруй, уруй! Билэппэтэҕим буоллун, үрдүк айылар эппиттэрэ буоллун, доо! В турнире принимают участие сотрудники Государственной противопожарной службы Республики Саха-Якутия, Службы спасения Республики Саха-Якутия, Акционерного общества «Саханефтегазсбыт», Главного управления МЧС России по Республике Саха-Якутия, также Государственного комитета по обеспечению безопасности жизнедеятельности населения Республики Саха-Якутия, всех силовых структур и других ведомств, студентов высших и средних учебных заведений. В торжественной церемонии открытия принимает участие первый заместитель председателя правительства Республики Саха-Якутия Дмитрий Дмитриевич Садовников, министр по физической культуре и спорту Республики Саха-Якутия Леонид Николаевич Спиридонов, председатель Государственного комитета по обеспечению безопасности жизнедеятельности населения Республики Саха-Якутия Дмитрий Николаевич Левичков, первый заместитель председателя Государственного комитета по обеспечению безопасности жизнедеятельности населения Республики Саха-Якутия, председатель Организационного комитета по подготовке и проведению турнира Иннокентий Михайлович Андросов. Главный судья соревнований, судья республиканской категории Григорий Антонович Захаров. Добрый день, уважаемые участники и гости. Начинаем торжественную церемонию открытия республиканского турнира Государственного комитета по обеспечению безопасности жизнедеятельности населения Республики Саха-Якутия по национальной борьбе Хапсагай. Слово для приветствия участников и гостей предоставляется председателю Организационного комитета по подготовке и проведению турнира обеспечения Андросову Иннокентию Михайловичу. Уважаемый первый заместитель председателя правительства Дмитрий Дмитриевич, уважаемый председатель Госкомобеспечения Республики Саха-Якутия Дмитрий Николаевич, уважаемые участники, дорогие зрители. Организационным комитетом проведена совместно с Министерством спорта плановая подготовительная работа по успешному проведению данного республиканского турнира. В условиях пандемии мы третий раз проводим данный турнир, и сегодня, наконец-то, с нами наши дорогие зрители. Но мы надеемся, что после обеда зрителей будет больше. Я хотел бы сегодня, воспользоваться случаем, поблагодарить наших спонсоров. Министерства спорта, Федерации Хапсагай Республики, руководство спортивного комплекса «Модун» и спортивного комплекса «Триумф», на котором будет сегодня проводиться наш турнир. Добрый путь, третий по счету республиканский турнир. Слово для приветствия участников и гостей предоставляется первому заместителю председателя правительства Республики Саха-Якутия Садовникову Дмитрию Дмитриевичу. Олохтон Саха төрүт күрэҕин хапсаҕай сөбүлээччилэригэр, сэҥээрээччилэригэр уонна күрэхтэһии тэрийээччилэригэр уонна кыттааччыларга. Уважаемые участники, зрители, организаторы, позвольте от имени руководства Республики Саха-Якутия, от имени главы Алексея Сергеевича Николаева поприветствовать с началом и открытием третьего турнира по борьбе хапсагай на призы Государственного комитета нашей республики. И я выражаю благодарность организаторам, несмотря на ограничительные меры, третий год подряд проводится такой масштабный турнир, который сегодня выявляет сильных и ловких. Наша национальная борьба хапсагай действительно учит к этому. И это очень трогательно и символично, потому что именно ловкость, умение находить быстрые решения, сила и мужество определяет тех людей, которые сегодня стоят на страже безопасности нашего населения. И я уверен, что этот турнир покажет и выявит новых имен, покажет тех людей, которые действительно любят спорт, обожают наш вид хапсагай. Я благодарю и спонсоров, присоединяюсь к словам благодарности председателя оргкомитета, благодарю спонсоров и организаторов за такую проявленную работу, которая сегодня выражается этим мероприятием. Еще раз всех приветствую и поздравляю с открытием третьего турнира. Пусть победит сильнейший. Позвольте мне вручить приветственный адрес председателю Госком ОБЖ Дмитрию Николаевичу Летчику, как человеку, который является инициатором. Звучат гимны Российской Федерации и Республики Саха-Якутия. Ким? Начинается вручение памятных знаков Республики Саха-Якутия, участник тушения лесных пожаров 2021 года. Вручает первый заместитель председателя правительства Республики Саха-Якутия Дмитрий Дмитриевич Садовников. Памятный знак Республики Саха-Якутия, участник тушения лесных пожаров 2021 года вручается командиру отделения пожарной части номер 1 село Намцы ОГПС номер 23 по муниципальному образованию Намский улус Сивцеву Петру Афанасьевичу. Памятный знак Республики Саха-Якутия, участник тушения лесных пожаров 2021 года вручается пожарному пожарной части номер 2 село Антоновка ОГПС Республики Саха-Якутия номер 26 по муниципальному образованию Киевский район Васильеву Тимуру Валентиновичу. Памятный знак Республики Саха-Якутия, участник тушения лесных пожаров 2021 года вручается пожарному пожарной части номер 1 поселка Усть-Нера ОГПС Республики Саха-Якутия номер 27 по муниципальному образованию Оленегорский улус Скрипыгину Александру Викторовичу. Памятный знак Республики Саха-Якутия, участник тушения лесных пожаров 2021 года вручается начальнику караула пожарной части номер 1 село Сунтар ОГПС Республики Саха-Якутия номер 31 по муниципальному образованию Сунтарский улус Ушакову Альберту Александровичу. Памятный знак Республики Саха-Якутия, участник тушения лесных пожаров 2021 года вручается пожарному пожарной части номер 1 село Сунтар ОГПС Республики Саха-Якутия номер 31 по муниципальному образованию Сунтарский улус Тихонову Валерию Викторовичу. Памятный знак Республики Саха-Якутия, участник тушения лесных пожаров 2021 года вручается начальнику караула малочисленной пожарной части номер 4 село Шея ОГПС Республики Саха-Якутия номер 31 по муниципальному образованию Сунтарский улус Иванову Юрию Германовичу. Слово для приветствия участников предоставляется министру по физической культуре и спорту Республики Саха-Якутия Леониду Николаевичу Спиридонову. Андрей Дмитриевич, Андрей Николаевич, Евгений Михайлович, барыгытын спортсменнар, тренердар, тэрийээччилэр, физическэй культура уонна спорт министерствотын аатыттан бу хапсаҕайга комиссия премия тыллар турнир Бу бүгүн буолан үһүс Госком освещение аатынан турнир. Аһыллан онон маннык күрэхтэһиилэр буолаллара биһиги спорпут сайдарыгар улахан олук буолар диэн этим баҕарабын. Бу күрэхтэһиини тэрийбит биһиги госкомобеспечение үлэһиттэригэр Дмитрий Николаевичка уонна Иннокентий Михайловичка улахан махталбытын тиэрдэбит диэн этим баҕарабын. Биһиги уонна бу күрэхтэһиилэрбит барыта спонсор оҥорбаттан хас биирдии күрэхтэһиилэргэ спонсордыыр уонна көмө буолар тэрилтэлэргэ улахан махталбытын тиэрдэбит. Спортсменнарга этиэхпин баҕарабын, үчүгэй хапсыһыылары көрдөрүн, кыайыыга дьулуургутун көрдөрүн уонна ким бэлэмнээх кыайдын этиэхпин баҕарабын. Махтал! Начинается вручение наград Министерства по физической культуре и спорту Республики Саха-Якутия. За вклад в развитие физической культуры и спорта Республики Саха-Якутия, пропаганду здорового образа жизни среди населения, благодарственным письмом Министерства по физической культуре и спорту Республики Саха-Якутия, нагрудным знаком за вклад в развитие национальных видов спорта Республики Саха-Якутия награждается Левичков Дмитрий Николаевич, председатель Государственного комитета по обеспечению безопасности жизнедеятельности Республики Саха-Якутия. За вклад в развитие физической культуры и спорта Республики Саха-Якутия, пропаганду здорового образа жизни среди населения, нагрудным знаком за вклад в развитие национальных видов спорта Республики Саха-Якутия награждается Руслан Захарович Босиков, начальник ГБУ СИА Государственной противопожарной службы Республики Саха-Якутия. За вклад в развитие физической культуры и спорта в Республике Саха-Якутия, пропаганду здорового образа жизни среди населения, нагрудным знаком ветеран физической культуры и спорта Республики Саха-Якутия награждается Андросов Иннокентий Михайлович, первый заместитель председателя Государственного комитета по обеспечению безопасности жизнедеятельности Республики Саха-Якутия. За вклад в развитие физической культуры и спорта Республики Саха-Якутия, кыттааччылар уонна бүгүҥҥү турнир тэрийээччилэрэ. Уважаемые гости, уважаемые участники сегодняшнего нашего турнира. Сегодня мы проводим третий раз наш турнир по борьбе хапсагай. И сегодня данный турнир становится у нас традицией. Данное это мероприятие мы начали, как сегодня подчеркнули, что пандемии и сегодня те санкции, те, которые сегодня против Российской Федерации, мы должны сплотиться, мы должны сплотиться вокруг нашего президента, нашего главы республики. И надеюсь, что мы сегодня покажем яркие моменты, честную борьбу. И сегодня мы, наверное, сегодня-завтра мы услышим еще и узнаем новые имена. Уважаемые коллеги, уважаемые сотрудники Государственной противопожарной службы, сотрудники службы спасения, сотрудники Саханефтегазсбыта и других наших коллег силовых структур, всех я вас поздравляю с сегодняшним знаменательным сегодняшним турниром по борьбе хапсагай. Желаю всем новых успехов, счастья, успехов в работе, в жизни, главное – здоровья. Российская Федерация президенигэр, Аҕа Республикатын аҕа баһылыгар Айсен Сергеевичка Уруй! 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 Махтал! Начинается вручение наград Государственного комитета по обеспечению безопасности жизнедеятельности Республики Саха-Якутия. Награды вручает председатель Госкомобеспечения Республики Саха-Якутия Левчиков Дмитрий Николаевич. За высокий профессионализм и добросовестную работу, весомый вклад в развитие пожарной охраны Республики Саха-Якутия и в связи с празднованием 373-й годовщины образования пожарной охраны России ведомственный знак отличия Госкомобеспечения ветеран противопожарной службы Республики Саха-Якутия вручается Цветкову Евгению Владимировичу, водителю пожарной части номер 1 по охране Селонка, ОГПС Республики Саха-Якутия номер 9 по муниципальному образованию Агинский улус. Таким же знаком вручается Орлову Захару Никаноровичу, пожарному пожарной части номер 2 по охране село Маяк, ОГПС РСЯ номер 20 по муниципальному образованию Едино-Кавказский улус. За высокий профессионализм и добросовестную работу, весомый вклад в развитие пожарной охраны Республики Саха-Якутия и в связи с празднованием 373-й годовщины образования пожарной охраны России, ведомственный знак отличия Госкомобеспечения, отличник противопожарной службы Республики Саха-Якутия вручается Ефремову Ивану Феодосиевичу, водителю многочисленной пожарной части номер 5 по охране село ОГПС РСЯ номер 32 по муниципальному образованию Таткинский улус. Таким же знаком награждается Большов Александр Юрьевич, заместитель начальника пожарной части номер 12 по охране поселка Жатай ОГПС РСЯ номер 40 по городскому округу города Якутск и поселка Жатай. Таким же знаком награждается Миронов Сергей Александрович, начальник отдела профилактики пожаров ГБУ Государственной противопожарной службы Республики Саха-Якутия. От имени главной судейской коллегии турнира Госкомобеспечения Республики Саха-Якутия слово имеет главный судья турнира, судья республиканской категории Григорий Антонович Захаров. Убаастабыллаах зрителлэр, бүгүҥҥү үһүс госкомобеспечение республиканскай турнирыгар судьуйалар ааттарыттан андаҕайахпын баҕарабын. Бу күрэхтэһиини чиэһинэйдик, ыраастык уонна быраабыла быраабыланы тутуһан сууттуохпут диэн андаҕайдан тэрийдибит. Ким күүстээх, ол кыайдын! Дорогие гости и участники турнира, давайте поддержим наших спортсменов и поприветствуем аплодисментами танцевальный ансамбль «Эрель». На этом, дорогие зрители и участники, торжественное открытие республиканского турнира госкомобеспечения по национальной борьбе хапсагай завершается. Судейской коллегии приступить к продолжению турнира. Судаарыстыбаннай кэмитиэт наҕараадаламмыт бары үлэһиттэрин өссө биирдэ истиҥник эҕэрдэлиибит. Кинилэр кытаанах, сыралаах уонна олус туһалаах үлэлэригэр өссө ситиһиилэри баҕарабыт. Уонна үһүс күннүүр кытаанах хапсыһыыларын салгыы ыытабыт. Аан көмөлгө 95 киилэлээх эр дьоннорго Владимир Кулаковтара түһүлгэ Максим Охлопковна, Сергей Николаев Пиһэрин, бэлэмнэнэллэр Сергей Семенов, Петр Соловьев. Бу көмөлгө сүүрбэ көҕүстээх 95 киилэҕэ Судаарыстыбаннай кэмитиэт тоҕустары устар бөлөхтөргө ыҥырыллаллар. Михаил Савин, Үөһээ Бүлүү и Александр Пашинский, Саха ЕНКК. Бэлэмнэнэллэр Юрий Винокуров. Үс Сергей Мандаров. Саҕаланан мүнүүтэ түргэн тэтимнээхтик аһа оҕуста. Бу көбүөргэ хапсыһаллар Михаил Савинов, Александр Пашинский. Михаил Савинов туһунан кэпсиир буоллахха, киирэнэн анньыыга аан дойду, Европа, Азия континенын чемпиона буолар. Бэйэтэ Үөһээ Бүлүүттэн төрүттээх, Үөһээ Бүлүүгэ баһаарынай охрана байыаһынан үлэлиир. Ол курдук, атахха киирэн, посадка диэн албаһы оҥорон, хапсыһыыны кыайда Үөһээ Бүлүү баһаарынай охранатын байыаһа Михаил Савинов. Бу көбүөргэ хапсыһа таҕыстылар Саха Республикатын спордун маастара Владимир Федоров, Дьокуускай МЧС, кинини утары күөх муннуктан Юрий Винокуров, Мэҥэ Хаҥаластааҕы баһаарынай охрана байыаһа. Владимир Федоров оттон эмиэ баарын этэн аһарбытым курдук көбүөргэ, түһүлгэҕэ бииртэн биир Дыгын оонньууларын спортсменнара тахсан киирсэллэр. Эргиччи хайдыылаах, эргиччи күүстээх, толору күүстээх уолаттар. Владимир Федоров эмиэ то бэйэтэ хапсаҕайдаһан тустууга спорт маастара. Дыгын оонньуутугар хапсаҕай көрүҥэр эмиэ өрүү инники күөҥҥэ сылдьар бөҕөспүт буолар. Бэйэтэ Ньурбаттан төрүттээх. Министерство чрезвычайных ситуаций Дьокуускайга үлэлиир. Онуттан тэрилтэтин, үлэлиир тэрилтэтин чиэһин туох баар таһымнаах күрэхтэһиилэргэ соргулаахтык көмүскүүр диэххэ наада. Ака Бөргөттөн хапсыһыы буолбута уже икки аҥаар мүнүүтэттэн ааһа оҕуста. Хапсыһыыны Сергей Николаев Үөһээ Бүлүүттэн баһыйа тутан иһэр. Санатан аһаран эбит буоллахха, икки көбүөрүнэн А уонна Б көбүөрүнэн 95 киилэлээх уолаттар хапсыһа дьаллар. Гражданскайдар 14 буолан хаҕалаабыт буоллахтарына, силовой структура үлэһиттэрэ 20 буолан хаҕалаабыттара. Бөлөхтөрүгэр, бу бөлөхтөрүнэн хапсыһыы буолар. Күндү көрөөччүлэр, ол курдук бөлөхтөрүгэр бастаабыттар тутатына финалга тахсаллар уонна бастакы миэстэни хапсыйыахтара. Бөлөхтөрүгэр иккис миэстэни ылбыт хапсаҕайдьыттар тутатына үһүс миэстэ үһүс миэстэҕэ тиксэр чиэскэ тиксиэхтэрэ. Ол курдук оттон саҥа холбоммут күндү көрөөччүлэрбитигэр санатан аһарыам этэ. Бүгүҥҥү кулун тутар 15 күнүгэр эр дьоннор 85, 95 уонна 95-и аһары үктүүр эр дьоннор киирсиэхтэрэ уонна бэтэрээннэргэ 80, 90 уонна 90-у аһары үктүүр хапсаҕайдьыттар киирсиэхтэрэ. Бу көбүөргөттөн өрүүтүн наар атахха киирэн барыларын түннэри көтөр Владимир Федоров спорт маастара хапсыһыыны кыайда уонна иккис бөлөххө тахсар чиэскэ тигистэ. А көбүөргэ хапсыһыыны кыайда Сергей Николаев, Үөһээ Бүлүү. А көбүөргэ бүтэһик паараннан сэттис паараннан ыҥырыллаллар. Сергей Семенов, Российская Федерация Саха Республикатын спордун маастара, Нам уонна Петр Соловьев, Агротехнологическай университет. Бу көбүөргэ силовой структура үлэһиттэриттэн таҕыстылар Мосов Евгений күөх муннуктан судебнай приставтар управлениелара уонна күөх муннуктан Андриан Матвеев Хаҥаластааҕы баһаарынай охрана байыаһа. Кылгастык оттон турнир туһунан кэпсээн аһарар эбит буоллахпытына, Нэһилиэн Саха Республикатын нэһилиэнньэтин олоҕор-дьаһаҕар куттал суох буолууну хааччыйар Государственнай кэмитиэт бу турнирын үһүс төгүлүн тэрийэр. 19 сылтан 19 сылга бэйэтэ Госкомобеспечение турнирын первенствота бэйэтин тэрилтэтин иһинэн баар үлэһиттэр хапсыһар эбит буоллахтарына, салгыы Министерство спорта календарнай былааныгар киирэн республикатааҕы таһымнаах турнир буолан А категория хаман ылан үрдээн турар диэн сүрдээҕин үөрэн турабыт. Сахабыт сиригэр оттон хапсаҕай көрүҥэр өссө биир чаҕылхай үрдүк таһымнаах турнир кэлбититтэн оттон үүнэн тахсыбытыттан бары үөрүөх тустаахпыт. Хапсаҕай оттон саха дьоно бары сэргээн, сөбүлээн көрөбүт, истэбит. Сахабыт оттон биир тумус туттар көрүҥмүт буолар Сахабыт сирин. А көбүөргэ отто Хепеликээн, Э Б көбүөргэ Евгений Мосов судебнай приставтар управлениеларыттан кыайан таҕыста. Бу көбүөргэ таҕыстылар Александр Алексеев, Бүлүүтээҕи баһаарынай охрана байыаһа уонна Иван Жуалов, судебнай приставтар управлениелара. А көбүөргөттөн Сергей Сэмэнэп Россия Саха спордун маастара киһитин кутталлаах балаһыанньаҕа тутан турар. Уонна маҥнайгы эргиирин соргулаахтык кыайыынан түмүктээн кыайыыны ситистэ Сергей Семенов. Нам. А көбүөргэ 95 килэлээх эр дьоннор маҥнайгы эргиирдэрэ түмүктэнэр. Бу көбүөргэ силовой структура үлэһиттэрэ хапсыһыылара салҕанар. Ол курдук билигин эһигиннигитигэр Александр Алексеев, Бүлүүтээҕи баһаарынай охрана байыһа уонна Иван Жуалов, судебнай приставтар управлениелара. Оттон сыыйа-баайа оттон көбүөрдэрбитинэн бөҕөстөрбүт бөдөҥөөн А көбүөргэ 95 килини аһара үктүүр уолаттар хапсыһа таҕыстылар. Бырастыы гынан күндү көрөөччүлэр, бэтэрээннэрбит туста тахсыбыттар эбит, ытыктабыллаах бэтэрээннэр. Агаттан күрэхтэһии хаамыытын кыратык кэпсээн аһарар эбит буоллахпытына, 10 чаастан хапсыһыыларбыт сытырхайан салҕана тураллар. 11 аҥаар чаастан түһүлгэни үөрүүлээх аһыы буолбута. Ол кэнниттэн бу күрэхтэһиибит биир чааска диэри ыытыллыа. Ол кэнниттэн бөҕөстөрбүт, ыҥырыылаах ыалдьыттарбыт, кэллиэгийэбит бииртэн икки чааска диэри тохтобул биллэриллиэҕэ. Икки чаастан хапсыһыыларбыт салҕыы барыахтара. Ол курдук Оо, бу көбүөргэттэн. Бэҕэ да көрбүккэ курдук атахха киирэн, көтөҕөн таһааран Александр Алексеев Бүлүү бүдүрүйбэт бөҕөһө хапсыһыыны кыайда. Александр Алексеев Бүлүү Бүлүүтээҕи баһаарынай охрана байыаһа буолар. Бу көбүөргэ салгыы билигин туста тахсыахтара Александр Аринкин Дьокуускай, МЧС уонна Тимур Васильев Ньурбатааҕы баһаарынай охрана байыһа. Таагатта бу Александр Аринкины эмиэ спорду сэҥээрээччилэр, спорду таптааччылар бэйэҕит көрөн билэр буолуохтааххыт. Эрдэ бэйэтин кэмигэр оттон бэйэтин аатын дорҕоонноохтук аатата сылдьыбыт бөҕөс буолар. Мас тардыһыыта буоллун, национальнай многоборье буоллун, соргулаахтык киирсэр этэ. Бэйэтэ оттон эмиэ күүстээх биир Сахабыт сирин тумус туттар бөҕөспүт буолар. Аата бэргэ ытыктабыллаах бэтэрээннэрбит 95 киилэлэрэ хапса сылдьаллар. Петр Барашков, Мэҥэ Хаҥаластааҕы баһаарынай охрана байыһа уонна Егор Пермяков эмиэ Мэҥэ Хаҥаластааҕы баһаарынай охрана байыһа. Устала что ли? Тобу тыктабыллаах Номнуо тахсан аакыберге хапсыһа дьаллар. 80 киилэлээхтэр эбит бырастыгынан аакыберге 80 киилэлээх ытыктабылаах бэтэрээннэрбит Иккис паарата хапсыһа Петр Барашков, Мэҥэ Хаҥаластааҕы баһаарынай охрана байыаһа, кинини утары Егор Пермяков коллегата диэххэ наада. Эмиэ Мэҥэ Хаҥаластааҕы баһаарынай охрана байыаһа. Бэйэ-бэйэлэрин өттө эмиэ бэккэ билсэр бөҕөс буолуохтаахтар. Ол иһин эмиэ сэрэнэн-сэмэнэн хайалара урут толкуйдаан, хамсанан прием оҥорбут кыайыа диэн эрэнэриэххэ. То Барашка Петр бэйэтэ эмиэ республикатааҕы таһымнаах турнирдарга элбэхтэ көстүбүт, биллибит. Кыттабылаах бэтэрээммит буолар. Элбэх күрэхтэһии кыайыылааҕа, призера Петр Барашков. Бу көбүөргэ Александр Аринкин, Дьокуускай, МЧС уонна Тимур Васильев Ньурбатааҕы баһаарынай охрана байыһа. Санатан аһарар эбит буоллахтарына, бүгүҥҥү турнирбыт хаамыыта бэтэрээннэр үстүү мүнүүтэ хапсыһаллар, ытыктабыллаах бэтэрээннэр, эр дьоннор түөртүү толору мүнүүтэ хапсыһаллар. Дьэ, аа көбүөргэ Петр Барашков атаха киирэн, тэлэҕин хостоон, подсечка иһин албаһа оҥорон, хапсыһыыны кыайан, иккис эргииргэ А бөлөххө хапсыһар чиэскэ тигистэ. Бу көбүөргэттэн хапсыһыбыт аҕаламмыта уже аҥара ааста. Ол курдук Тимур Васильев биир нуул ахсаанынан Александр Аринкины баһыйа тутан иһэр. Уолаттар бака ыксаабаттар, быыс буланнар прием көрдүүллэр. Хапсаҕай диэн оттон хапсаҕайга спортсменнар оттон туран хаалбакка төһө кыалларынан элбэх хамсаныы оҥорон, киһини албыннаан, хамсатан, ыйааһынын сөпкө туһанан прием оҥоро сатаатахтарына эрэ табыллар. Оччоҕуна дьэ көрөөччүлэрдиин, ыалдьааччылардыын дьэ куттара-сүрдэрэ хам тутан, кыраһыабай хамсаныылары көрөн үөрэ саныыллар. Күндү көрөөччүлэр, А көбүөргэ ытыктабыллаах бэтэрээннэр 80 киилэлэрэ уонна Б көбүөргэ 95 киилэлээх силовой структура сотрудниктара эр дьоннор хапсыһа дьаллар. Бу көбүөргэ оттон маҥнайгы эргииргэ күүстээх утарсааччыны баһыйа тутан Тимур Васильев баһаарынай охрана байыаһа кыайыыны ситистэ уонна иккис эргииргэ А бөлөххө тустар чиэскэ тигистэ. А көбүөргэ ытыктабыллаах бэтэрээннэрбит 10 киилэлэрэ хапсыһа сылдьаллар. Ол курдук Эрнест Иванов Хаҥаластааҕы баһаарынай охрана байыаһа уонна Эдуард Павлов Ис дьыала министиэристибэтэ. Күөх муннук. Бу көбүөргэ 95 килэлээх эр дьоннор силовой структура үлэһиттэрин бүтэһик паарата, бүтэһик онус паарата Владимир Солдатов Хаҥалас уонна Сыроватскай Дьулустаан Уус Алданнааҕы баһаарынай охрана байыаһа хапсыһыыларыгар күөх муннуктан тустубут Дьулустаан Сыроватскай Уус Алданнааҕы баһаарынай охрана байыаһа кыайыыны ситиһэн салгыы тустар чиэскэ тигистэ. Аа көбүөргөттөн ытыктабыллаах бэтэрээннэрбит аҕыс уон киилэлэрэ хапсыһыылара салҕанар. Эрнест Иванов, Хаҥаластааҕы баһаарынай охрана байыаһа уонна Эдуард Павлов, ис дьыала министерствотын үлэһитэ. Бу маннык оттон ытыктабыллаах бэтэрээннэрбит эдэр эрчимнээх ыччаттары кытары тэҥҥэ туох даҕаны хаалыыта суох хапсыһыы дьалларыттан киһи хараҕа үөрэр, киһи үөрэ саныыр уопсайынан. Кинилэр оттон эдэр ыччакка биһиэхэ холобур буолаллар диэн этиэххэ наада. Кинилэри көрөн отто биһиги эмиэ кэнникитин, инникитин киирсэ туруохпут, хайда туруохпут диэн эрэл кыымын үөскэтэллэр. Бу көбүөргэ Тоҕуон киилэлээх ытыктабыллаах бэтэрээннэр бу көбүөргэ тахсан хапсыһа дьаллар. Ол курдук, кыһыл муннуктан Аркадий Потапов, Ис дьыала министерствота уонна Альберт Данилов Ньурбатааҕы баһаарынай охрана байыаһа, спорт маастара хапсыһа дьаллар. А көбүөргөттөн хапсыһыыбыт сытырхайар. Бүтэрэ номнуо мүнүүтэ аҥара хаалла. Эрнест Иванов уонна Эдуард Павлов хапсыһыылара Дьэттэн бүтэһик сөкүндэлэргэ сөптөөх хамсаһыыны оҥорон Павлов Эдуард ытыктабыллаах бэтэрээн Ис дьыала министерствота хапсыһыыны кыайда уонна салгыы тустар быраабы ылла. Аа көбүөргөттөн дьэ билигин саха омук бары оттон көрөн билэр, ытыктыыр биир боттон бастыҥ хапсаҕа дьыппыт диэтэхпэ сыыспатым буолуо. Прокопий Петров, УФСИН, Российскай Федерация уонна Саха Республикатын спордун маастара күөх муннук уонна Мичил Петров, Горнайдааҕы баһаарынай охрана байыаһа кыһыл муннуктан. Дьэ бу иннигэр көрөн аһабыт курдук элбэх сенсация буолла диэххэ наада. Бу кыайыы диэбит дьоннорбут киирэннэр аҕыйах сөкүүндэ хаалбытын кэннэ охтоннор күрэхтэһииттэн салгыы Б КВЭ Б бөлөххө тустар буолан хааланнар билигин эмиэ оттон көрүөххэйиҥ Мичил Петров Горнайдааҕы баһаарынай охрана байыаһа уонна Петров Прокопий Син Российскай Федерация Саха Республикатын спордун маастара. Прокопий Петров оттон ситиһиилэрин кэпсээтэхпитинэ, биһиги оттон хапсыһыы бүтүөр дылы бүппэппит. Прокопий Петров туох баар оттон Саха сирин таһымнаах хапсаҕайга түһүлгэлэрин кыайыылааҕа, хотуулааҕа, призера буолар. Хаҥалас хапсаҕайын Аар Дархана, республика чемпионатын Аар Дархана, элбэх А категориялаах республикатааҕы турнир Аар Дархана буола сылдьыбыта эр дьоннорго. Бу көбүөргэ хапсыһыыны кыайда Аркадий Потапов, Ис дьыала министиэристибэтэ. Тоҕуһун киилэлээх ытыктабыллаах ветераннар бу көбүөргэ. Өссө төгүл ытыктабыллаах көһүгүраарынай көрөөччүлэрбитигэр санатан аһарабын. Кырыһыабай хамсаныыны көрдөрөн Прокопий Петров Түргэн спорт клуб тренерэ Упсин үлэһитэ спорт инструктора Прокопий Петров Түргэн диэн приемунан чаҕылхайдык хохторон түһэрэн кыайыыны ситистэ. Ака өргөтө салгыы Байбал Аммоһов Уус Алданнааҕы баһаарынай охрана байыһа уонна Николай Попов Мэҥэ Хаҥаластааҕы баһаарынай охрана байыһа туспа таҕыстылар. Бу көбүөргэ 90 киилэлээх ытыктабыллаах бэтэрээннэрбит силовой структура үлэһиттэрэ хапсыһан хаҕалаабыттарыгар иккис паараҕа Гаврил Александров, Амматааҕы баһаарынай охрана байыаһа Кыһыл муннуктан уонна Давыд Иванов, Хаҥалас, Күөх муннук. Тобу ытыктабыллаах оттон биир убаастыырыттан убайбыт комментатор Александр Васильевич Көрдүгэн билигин аҕай этэн аһарда. А бөлөҕө, Б бөлөҕө суох. Иккитэ хотторбут хаптаҕаччыттар күрэхтэһииттэн туораан иһэҕит диэтэ. Итини быһаарар эбит буоллаххына, маннык бөлөхтөрүнэн араарар турнирдарга бөлөхтөрүгэр бастаабыттар финалга тахсаллар. Гражданскайдар уонна силовой структура үлэһиттэриттэн биирдии бөлөхтөрүгэр бастаабыт киһи тахсан финалга чемпион үрдүгэр сылдьыахтара. Бөлөхтөрүгэр иккис буолаталаабыттар номнуо тутатына үһүс миэстэ буолары тиксиэхтэрэ. Аата бэргэ эр дьоннор 85 киилэлээх эр дьоннор салгыы тусталлар. Иккис эргиир. Николай Константинов, Чурапчы, Софрон Софронов, Мэҥэ Хаҥалас, Саха Республикатын спордун маастара. Дьэ бу уолаттар эмиэ бэйэлэрин оҕордохторуттан бэйэ бэйэлэрин билсэр, билсэр буолуохтаахтар. Николай Константинов Чурапчытааҕы школа иитиллээччитэ буолар. Билигин оттон Чурапчытааҕы государственнай институт культура институтун Үөрэнээччитэ Николай Константинов бэйэтэ эмиэ көҥүл тустууннаан, утумнаахтык дьарыктанан чаҕылхай киириини Софрон Софронов оҥордо. Киһитин сэрэхтээх балаһыанньа тута сылдьар. Куоттаран баран иккистээн ылар ити көрбүкү курдук. Ол эрэн иккис сырыытыгар куоттарбата Софрон Софронов, Мэҥэ Хаҥалас, Российскай Федерация Саха Республикатын спордун маастара уонна икки кыайыы суруна бэйэтигэр. Бу көбүөргөттөн Дьөгүөр Винокуров, Саха Республикатын спордун маастара, Росгвардия уонна Егор Кучуров Тааттатааҕы баһаарынай хапсыһа тахсан Егор Кужуров оттон утарсааччытын номнуо кэтэһэн турар. Егор Бенефилев Росгвардия Саха Республикатын спордун маастара хапсыһыыга таҕыста. Аакабергэ болҕомто ууруллар билигин. Иккис эргииргэ 85 килэлээхтэргэ Көстөкүүн Уоһукап, Өлүөхүмэ уонна Айсен Копирин. Уус Алдан бөҕөстөрө тахсан хапсыһа дьаллар. Ата бу Көстөкүүн уһуга баарын эмиэ соһутан, чаҕылхай хамсаныылары көрдөрөн, күүстээх утарсааччыны кыайбыта. Кинини утары Айсен Копырин. Билиҥҥи туругунан оттон эмиэ Саха сиригэр биир тумус туттар, көҥүл тустууга тустар уолбут буолар. Бу көбүөргэ ытыктабыллаах бэтэрээннэрбит тоҕуһан киилэлэргэ бүтэһик паараннан Дьөгүөр Винокуров уонна Егор Кучуров хапсыһа дьаллар. Егор Винокуров бэйэтэ Росгвардияттан хапсыһар Саха Республикатын спордун маастара, кинини утары Егор Кучуров, Тааттатааҕы баһаарынай охрана байыһа күөх муннуктан. Александр Кузьмин 12 киһиттэн чөмпүйэн. Егор Кучуров оттон адьахай хатыһыылаах, тэбиһиилээх киссиигэ көрдөрө сылдьар. Икки ноол ахсаанынан хапсыһыны баһыйа тутан иһэр. Ол эрэн Дьөгүөр Винокуровын эмиэ биир уопуттаах маастар буолар. А көбүөргэ уочараттаах кыайыытын ситистэ иккис эргииргэ Айсен Копырин, Уус Алдан. Бу кэбиэргэттэн Егор Кучуров Иһитэн үһүс төгүлүн көбүөр таһыгар үтэн таһааран, үһүс баалын урунан хапсыһыыны кыайда. Кыайан иһэн даҕаны киһитин мээнэ туруорбакка түһэтэлээн хапсыһыыны кыайан салгыы тустар быраабылла. Кыайыы эрчимнээх. А көбүөргөттөн Николай Борисов, Аграрно-технологическай университет уонна Никита Никитин Үөһээ Дьааҥы хапсыһа таҕыстылар. Санатан аһарабын А көбүөргэ биэс килэлээх эр дьоннор иккис эргиирдэрэ салҕанан бара турар. Күрэхтэһии хаамыыта бүгүн толору ыытыллыаҕа. Бүгүн киэһээҥҥи чааска полуфинальнай, финальнай хапсыһыылары көрүөххүт. Ол курдук Б көбүөргэ тоҕуону аһары үктүүр. Тоҕуон биэс киилэни аһары үктүүр. Бэтэрээннэрбит хапсыһа таҕыстылар. Ол курдук Баһылай Афанасьев Ньурбатааҕы баһаарынай охрана байыһа, спорт маастара, норуокка биллэр аатыттан Дядя Вася диэн буолар. Кини эмиэ оттон урут-уруккаттан хапсыһан, күн бүгүҥҥэ диэри эдэр ыччакка холобур буолан хапсыһа дьарыктан эмиэ көрөөччүлэр даҕаны, спортсменнар даҕаны дэлби үөрэбит. Ол курдук Хакыйбергыттан хапсыһыыбыт салҕанан бара турар. Николай Борисов, АГАТУ уонна Никита Никитин, Үөһээ Дьааҥы. Иккис эргиир. Бу Николай Борисов диэн уолу кэпсээн аһарар буоллахха, бэйэтэ оттон алдьархай Сэмэй, алдьархай. Киһи оттон маннык көрөн улаханнык хайаабат уола. Онтугабыт плана билигин урут уруккаттан баран диэн кэпсииллэр. Николай Борисов таҕыста даҕаныттан ээ бу уол кыайтарара буолуо эҥин диэн тыллар иһиллээччилэр. Онтугалар бу плана ааттаах-суоллаах спортсменнары умса тардыалаан, атахтаталаан охтортоон, элбэх киһини эмиэ урут уруккаттан соһутар уол буолар. Кыһын муннуктан хапсыһа дьар Николай Борисов, АГАТУ. Бэйэтин томпотуттан төрүттээх уол көҥүл тустуунан эмиэ утумнаахтык Триумф спорт уораҕайыгар дьарыктанар. 16 киилэҕэ соргулаахтык эмиэ бэйэтэ тустааччы. Ол курдук билигин атахтатан турар Никита Никитин. Тилэҕин ылан турар, киһитин сэрэхтээх быһыы-майгыга туттаран Ол курдук, ол курдук оттон тэлэҕин хостоон, тэбэн түһэрэн Никита Никитин Үөһээ Дьааҥы биир дойдулаах уолаттар хапсыһыыларыгар күөх муннуктан хапсыспыт Никита Никитин хапсыһыыны кыайан, салгыы кыайыы кынаттаах үһүс эргииргэ тахсар. Бу көбүөргөттөн ытыктабыллаах бэтэрээннэрбит тустубуттара номнуо икки аҥаар мүнүүтэ ааста. Василий Афанасьев Ньурбатааҕы Сахарнай охрана байыаһа Бүтары Егор Новиков Мэҥэ Хаҥаластааҕы баһаарынай охрана байыаһа дьоннор Ол курдук оттон А көбүөргэ хапсыһа таҕыстылар Александр Винокуров, Мэҥэ Хаҥалас, Николай Алексеев, Бүлүү. А көбүөргэ гражданские лица, студенты, работники других организаций киистэһэ дьаллар. Александр Винокуров, Мэҥэ Хаҥалас уонна Николай Алексеев, Бүлүү. Бу көбүөргэ билиҥҥи туругунан 90 киилэлээх ытыктабыллаах ветераннарбыт хапсыһа таҕыстылар. Валерий Саввинов Үөһээ Бүлүүтээҕи баһаарынай охрана байыаһа уонна кинини утары Валерий Тихонов Сунтаардааҕы баһаарынай охрана байыаһа. Ытыктабыллаах бэтэрээннэрбит үстүү мүнүүтэ хапсыһыахтара, эр дьоннор 4 мүнүүтэ толору хапсыһаллар. А көбүөргэ атахха киирэн эмиэ өрө баһан таһааран посадка диэн албаһы оҥорон Александр Винокуров Мэҥэ Хаҥалас хапсыһыыны кыайан салгыы кыайыы гынаттаах үс эргииргэ таҕыста. Бу көбүөргэ ытыктабыллаах бэтэрээннэрбит 90 киилэлэр 90 киилэни аһара түүр ытыктабыллаах бэтэрээннэрбит хапсыһыылара салҕанар. А көбүөргэ хапсыһа таҕыстылар Петр Алексеев, Горнай, Сосо Тараян, Хабаровскайтан кэлбит ыалдьыппыт. Баарыната санатан аһабы кулаха бастакы эргииргэ Сосо Тараян киһитин эмискэччи ручка диэн албаһынан сулбу тардан хапсыһыны кыайбыта. Бэйэтэ оттон сэрэйэн этэр эбит буоллахха, көҥүл тустуунан дьарыктанар манна Саха сирин тустууктарын кытары учебно-тренировочный сбор ааһа сылдьар буолуохтаах. Онон били бэйэтин мастерствотун чувствуйдаан көрөөрү, саха төрүт көрүҥүгэр хапсаҕайга киирсэн көрөөрү бэйэтин боруобалана сылдьар буолуохтаах. Кыһыл муннуктан тустар оттон Петр Алексеев Горнайтан бэйэтэ оҕо сылдьан эмиэ көҥүл тустуунан утумнаахтык дьарыктанар этэ. Араас таһымнаах республикатааҕы турнирдарга бэйэтин көрдөрбүт уол буолар эмиэ Горнай улууһун чиэһин көмүскүү сылдьар Петр Алексеев. Кинини утары Сосо Тараян Хабаровскай. Бу көбүөргэ оттон ытыктабыллаах бэтэрээннэрбит хапсыһыылара түмүктэнэн, билигин эр дьоннор 95 киилэҕэ дылы иккис эргиирдэрэ саҕаланыаҕа. Бастакы эргииргэ Дмитрий Долгунов, Хаҥаластааҕы баһаарынай охрана байыаһа уонна кинини утары Дьулустаан Петров, Быһыыр сулууспа хапсыһа тахсыахтара. Күрэхтэһии хаамыытыттан үс көбүөрүнэн ыытылла турар А, Б, С. С көбүөрүттэн хомойуох иһин кэккэ техническэй биричиинэлэринэн кыайан прямой трансляцияҕа тахсыбата. Ону эмиэ оттон күндү көрөөччүлэрбит алы гыныҥ. А, Б диэн бөлөххө кыайбыттар А, кыайтарбыттар Б бөлөхтөрө диэн араарбакка испииһэк бара турар. Иккитэ кыайтардыҥ, күрэхтэһииттэн туоругун диэн комментатор судьуйабыт Александр Васильевич Көрдүгэн быһааран туһаайан эттэ. Бииртэн иккигэ диэри тохтобул биллэриллиэҕэ. Ол кэнниттэн то салҕыы икки чаастан эмиэ көрсөммүт сытыы хапсыһыылары кэтээн көрүөхпүт диэн эһиэхэ эрэннэрэбин. Бу көбүөргөттөн халбарыйан өттүккэ майгынныыр приемунан хапсыһыыны кыайда Дмитрий Долгунов, Хаҥаластааҕы баһаарынай охрана байыаһа Кыһыл муннук. А көбүөргөттөн киһитин хамсатан, тардыалаан хапсыһыыны кыайда Алексеев Петр Горнай. Салгыы 85 килэлээх эр дьоннорго хапсыһа тахсыахтара Николай Исаков, Хаҥалас, Аян Петров, Ньурба. Николай Исаков, Тобо билигин хапсыһа тахсар Аян Петров, Ньурба. Маҥнайгы эргииргэ хомойуох иһин оттон хотторуу хомолтотун билбитэ. Билигин буоллааттан эдэргэ дылы нууччалыы эттэххэ реабилитацияланыан наада. Бэйэтэ оттон эмиэ своеобразнай хамсаныылардаах уол буолар. Элбэх тумус туттар уолаттары хапсаҕайдар хапсаҕайга спорт маастардарын ортолордыалаан, тэбиэлээн, атаха кииртэлээн кыайталыы сылдьыбыт уол эмиэ бэйэтэ республика Ньурбаҕа ыытыллыбыт Петр Алексеев чемпионатын боруонса призера буолар. Аян Петров бэйэтэ оттон Чурапчытааҕы государственнай физкультура институтугар үөрэнэр. Ньурба төрөөбүт улууһун Ньурба чиэһин көмүскүүр. Санатан аһарар эбит буоллаххыттан Ака Бөргэ 85 килэлээх эр дьоннор хапсыһа дьаллар. Гражданскайдар, онтон бу көбүөргэ 95 килэлээх эр дьоннор силовой структура үлэһиттэрэ киирсэ дьаллар. Ата ким эмэ кэллэҕинэ биэриэм. Пресса диэн киниэнэ. Манна биэрий. Ким эмэ кэллэҕэ биэриэм. А көбүөргэттэн хапсыһыыбыт салҕанан бара турар. Аян Петров Ньурбаттан уонна Николай Исаков Хаҥаластан хапсыһыыларын салҕана турар. Эр дьон 4 мүнүүтэ толору хапсыһаллар. Ол курдук оттон хапсыһыы аҥара ааһа оҕуста. Аян Петров хапсыһыыны 1-0 ахсаанынан кыайан иһэр. Рязанскай Айсен уонна Рожин Хэмэн иккиэн күрэхтэһиигэ хапсыһа тахсыбатахтарын иһиллээн сиэттэрэн күрэхтэһииттэн уһуллаллар диэн эттилэр. Ол эрэн оттон ол көбүөр кытыытын көрөр эбит буоллахха, Рязанскай Айсен уже номнуо киирсээри бэлэм тахсан кэллэ. Ол эрэн буоллаҕына күөх муннуктан Арсен Тимофеев аныгыскы паараннан тустуохтаах уол тахсан турар. Рожин Хэмэн Дьокуускайдааҕы баһаарынай охрана байыаһа тахсыахтаах. Ол курдук оттон билигин судейскай коллегия туох диэн быһаарыныыны ыларын көрүөхпүт. А көбүөргөттөн хапсыһыы бүтэрэ биир мүнүүтэ хаалла. Аян Петров Ньурбаттан Николай Исаковы кыайан иһэр. Уолаттар олох ыксаабаттар. Кыайтаран иһэр киһи быһыытынан оттон Николай Исаков Хаҥаластан үлэлээн, көрдөөн, тугу эмит оҥордоҕуна табыллар. Ол курдук оттон Николай Исаков тэппитин туһанан, Аян Петров тэппитин туһанан көбүөр таһыгар итэн биир баалы уһунна. Ол курдук 30 секүндэ хаалбытын Николай Исаков хапсыһыыны бүтэһик действиеннэн кыайарын иһэрдиэххэ наада. Билигин Аян Петров үлэлээн, киһитин эбэтэр көбүөр таһар таһааран, эбэтэр охторон кыайдаҕына Аян Петров оттон иккис баалын турунна. Хапсыһыы бүтэрэ 15 секүндэ хаалла. Баарын оттон онноҕор биэстии сөкүндэ хаалбытыгар уолаттар тэбиэлэһэннэр охторсоллор этэ. Киһи хараҕын үөрдэрэн хапсыһыылар. Ол курдук эмиэ кэтэһиэххэ. Баҕар туох эмит табылыннаҕына Николай Исаков кыайыы уонна хотторуу иһин биир арыаллаһа дьаллар буолаллар. Ол курдук 2 сыллаах Петр Алексеев чемпионатын, Саха Республикатын чемпионатын боруонса призера Аян Петров хапсыһыыны 2-1 ахсаанынан кыайда. Бу көбүөргэ оттон Путинскай коллегия быһаарыытынан Айсен Рязанский уонна Рожин Сэмэн ыҥырыыга тахсыбаккалар икки эҥгэннэригэр хотторуу биллэрилиннэ. Ол курдук билигин бу көбүөргэ 95 киилэлээх эр дьоннор икки сэргиирдэригэр Альберт Нестерев, МЧС Дьокуускай уонна Арсен Тимофеев Уус Алданнааҕы баһаарынай охрана байыаһа тахсан хапсыһа дьаллар. А көбүөрү көрүөххэйин күндү доҕоттор. 85 килэлээх эр дьоннорго иккис эргиир гражданскайдарга Саха сирин отто аатырбыт бөҕөһө диэтэхпэ сыыспатым буолуо. Былатыан Хаабынап, Үөһээ Бүлүү, Российскай Федерация, Саха Республикатын спордун маастара, кинини утары Александр Кривошапкин күөх муннуктан ЯИПК хапсыһа таҕыстылар. Былатыан Хаабынап оттон республика Аар Дархана буолар. Эмиэ оттон улахан туох баар турнирдарбытын барытын Аар Дарханын аатын сүкпүт бөҕөс буолар. Эр дьоннорго хапсыспыт оттон ыраатта, сотору оттон кэминэн бэтэрээннэргэ тахсан 90 киилэҕэ, 80 киилэҕэ хапсыһыа диэн оттон эмиэ эрэнэ күүтэбит. Биир эмиэ ытыктыыр хапсаҕа дьыппыт буолар Былатыан Хаабынап. Дьэ, маны эппэтэхпинэ, хапсаҕай сэҥээрээччилэр оттон бырастыы гымматтара буолуо. Өс көбүөргэ төһө даҕаны трансляциябыт кыайан кэккэ биричиинэнэн көстүбэтэ да буоллар, Увар Тимофеев оттон кэтэһиилээх реваншын Никита Хабаровтан ылла диэххэ наада. Никита Хабаров отаһанатан аһарар эбит буоллахпытына, көҥүл тустууга уонна хапсаҕайдаһан тустууга республика чемпиона буолар, действующай. Ол курдук оттон эмиэ биир улахан суолталаах реванш буолла диэххэ наада. Увар Тимофеев оттон эмиэ биир тумус туттар хапсаҕадьыппыт. Эмиэ бэйэтин кэмигэр улаханнык туста сылдьыбыт бөҕөспүт буолар. Хапсыһыыны кыайан оттон үөрүүтэ муҥура суох диэн эһиэхэ этиэхпин баҕарабын. Бу көбүөргэ уолаттар хапсыспыттара уже үс аҥаар мүнүүтэттэн орто. Альберт Нестерев Дьокуускай МЧС уонна Арсен Тимофеев Уус Алданнааҕы баһаарынай охрана байыаһа. Сайтиевскай диэн приему оҥорон кэннигэр тахсан Арсен Тимофеев оттон кыайыыны ситистэ уонна салгыы кыайыы кынаттанан үһүс эргиргэ таҕыста. А көбүөргэ Балатыан Хаабынап уонна Александр Кривошапкин хапсыһыылара алҕанан бара турар. Александр Кривошапкин 2-0 ахсаанынан оттон Балатыан Хаабынабы баһыйа тутан иһэр. Оттон манна эмиэ ханатан аһарар эбит буоллаххына, Балатыан Хаабынабын баай опыта улахан. Кини буоллаҕына улахан түһүлгэлэргэ элбэхтэ Саха сирин даҕаны, бэйэтин улууһун даҕаны киэҥник ааттаппыт бөҕөс буолар. Ол курдук манна баай уопут уонна эрчимнээх эдэр саас хапсыһа сылдьаллар диэн эттэхпэ сыыспаппын. Баҕадыан Хаабынаботтон 85 киилэҕэ биир аҕа хапсаҕа дьыппыт тустуукпут буолар. Бу көбүөргэ хапсыһа таҕыстылар Петр Кулаковскай, Дьокуускайдааҕы баһаарынай охрана байыаһа уонна Баһылай Ефимов, Уус Алданнааҕы баһаарынай охрана байыаһа. Бу көбүөргэ силовой структура бөҕөстөрө хапсыһа дьаллар, ол курдук оттон кыттыыны ылаллар. Баһаарынай охрана байыастара, быһыыр, быһыыр улууспа байыастара, МЧС, Росгвардия, Саханефтегаз быып, суут приставтар уонна даҕаны оттон МВД үлэһиттэрэ хапсыһа сылдьаллар. А көбүөргөттөн учараттаах кыайыытын Былатыан Хаабынап кыайан үһүс эргииргэ эмиэ кыайыы гынаттаах таҕыста диэн этиэххэ наада. Так, А көбүөргэ хапсыһа таҕыстылар Станислав Васильев, Чурапчы, Альберт Николаев, Ньурба. 85 килэлээх эр дьоннор иккис эргиирдэрэ. Толору үс эргиир ыытыллара буолуо. Ол эрэн тас сыһыахпын эмиэ сөп. Күндү көрөөччүлэр, тоҕо диэтэргин оттон күрэхтэһии хаамыытын балаһыанньатын быһыытынан биир чаастан икки чааска диэри тохтобул биллэриллиэҕэ. Ол кэнниттэн оттон хапсыһыыларбыт салҕанан киэһэ алта аҥаар чааска диэри толору ыытыллыахтара. Ол кэнниттэн оттон полуфинальнай, финальнай хапсыһыылар кэннилэриттэн абсолютнай муҥутуур кыайыылааҕы быһаарар хапсыһыылар буолуохтара. Үөһээ ыйааһыҥҥа, 75 үөһээ ыйааһыҥҥа. Дьэ, оттон А көбүөргөттөн эмиэ сэргэхсийэ диэтэхпэ сыыспаппын. Тоҕо диэтэргэ хапсыга тахсаллар. Баһылай Сергин, университет Бүлүү бөҕөһө уонна кинини утары Алексей Уваровскай, Кэбээйи. Василий Сергин туһунан оттон кыратык кэпсээн аһарар буоллаххына кини бэйэтэ Тыымпыттан төрүттээх Бүлүү Тыымпытыттан. Кини бииргэ төрөөбүт быраата Юрий Сергин Саха Республикатын спордун маастара билигин Российскай армия эрээттэригэр улууспалыы сылдьар буолуохтаах мин билэрбинэн. Онуттан эмиэ быраатын кытарыттан араа-бараа хапсыһаннар, эмиэ бэйэ-бэйэлэригэр опыт бэрсиһэннэр, хайааннар, билигин оттон иккиэн, иккиэн даҕаны оттон үрдүк таһымҥа хапсаайдыыллар диэтэхпэ сыыспатым буолуо. Ол курдук оттон кини утарсааччытын Алексей Варовскай оттон баарын эмиэ этэн аһарбытым курдук Алексей Варовскай многоборьеҕа оттон Республика чемпиона буолар. Ол курдук оттон Сергин Василий илиитин уһунунан, атаҕын уһунунан туһанан атахха киирэн, тилэҕин хостоон, охторон кыайан Василий Сергин Бүлүү университет кыайыыны ситиһэн салгыы оттон эмиэ кыайыы кынаттаах үһүс эргииргэ таҕыста. Так, ото бу көбүөргэ хапсыһа таҕыстылар. Михаил Савинов Үөһээ Бүлүүтээҕи баһаарынай охрана байыаһа уонна Владимир Федоров, Дьокуускай, МЧС. Так, ото бу эмиэ ааттаах-суоллаах икки спортсмеммыт буолар сахалар. Тоҕо диэтэргин оттон Михаил Савинов буоллаҕына гиирэнэн анньыыга Россия, Европа, Азия континенын да уонна даҕаны аан дойду чемпиона буолар гиирэнэн анньыыга. Бэйэтэ эмиэ тоһоторутааҕыта российскай армия кэккэтигэр сулууспалаан кэлэн Бу билигин хапсаҕай көрүҥэр эмиэ оттон ситиһиилээхтик, соргулаахтык хапсыһыам этэ диэн дьарыктанан хапсыһа сылдьар. Уонна кинини утары оттон Саха Республикатын хапсаҕайга атах оонньуутугар спорт маастара, биир сахалар эмиэ тумус туттар уолбут Дыгын оонньууларын кыттыылааҕа, хапсаҕай таһан тустууга спорт маастара Владимир Федоров. Бэйэтэ оттон төрдө Ньурба уонна билигин Дьокуускай куораттааҕы МЧС чиэһин көмүскүүр. Владимир Федоров киирдэ. Көбүөргөттөн эмиэ уочараттаах кыайыытын Владимир Федоров атахха киирэн сулбутардан кыайыыны ситиһэн үһүс эргииргэ кыайыыгынаттаах таҕыста. Владимир Федоров оттон бары спорду сэҥээрээччилэр эмиэ бары да көрөн билэр буолуохтааххыт. Билигин оонньуута буоллун, хаптаҕай, улахан араас таһымнаах күрэхтэһиилэрэ буоллун, атахха киирэн оттон олох кими да барастыы гыммат хара күүһэ бутай быһылаах. Ол курдук оттон Оттон ытыктабыллаах күөх экранынан көрөөччүлэр А уонна Б көбүөр хапсыһыылара икки чааска диэри тохтобул биллэрилиннэ. Көбүөр оттон хомойуох иһин оттон өссө биирдэтэн аһарабын. Кэккэ биричиинэнэн, техническэй биричиинэнэн кыайан көрдөрүллүбэт. Ол курдук оттон икки чаастан ытыктабыллаах күөх экранынан көрөөччүлэр көрсүөхпүт. Махтал. Икки чааска кэлии тохтобул биллэриллэр. Безусловно, основополагающей в жизни любого человека является духовная жизнь. Бесспорно. Потому что дух определяет весь ритм и всю полноту жизни человека. И вот компания «Железные дороги Якутии», конечно, в духовно-нравственном воспитании, совершенствовании и благополучии жителей Якутии придает особое значение. Возможно, во многом благодаря вере и духовному единству коллективу удается даже то, во что никто не верит. Сколько было скептиков, доказывающих, что Аян – это дорога в никуда. Сегодня, словно опровергая их мнение, растет загрузка в обратную сторону. С Марсаголоха на юг призыв смерти. С Кангаласа обратно крупная партия каменного угля. Налажен экспорт сжиженного газа в адрес зарубежных партнеров. Железные дороги Якутии, безусловно, наш самый надежный партнер. Хотя бы с той точки зрения, что мы все-таки вместе находимся в холдинге Российской железной дороги, это единый стандарт качества, единый стандарт безопасности. Поэтому в той мере, которая сегодня является надежным партнером для сети нашей российской железной дороги, компании ЖД, в той же самой мере мы считаем, что для наших клиентов железные дороги Якутии также являются качественным партнером. Никогда еще Центральная Якутия не имела такой надежной транспортной связи со всей Россией. Особенно этому рады пассажиры. Теперь из Якутска быстросадочными вагонами можно уехать в крупные города Дальнего Востока. Уютные купе и плацкарты пользуются большим спросом у путешественников между городами республики. Молодая магистраль строилась больше 30 лет и пережила трудную историю. Но сегодня она стала опорой экономики самого крупного субъекта страны. Компания «Железные дороги Якутии» сегодня отмечает 25 лет. Символично, но длина каждого рельса составляет тоже 25 метров. Одинаковые стальные и временные отрезки, из которых складывается протяженная магистраль. И таких впереди будет еще много. Ведь железная дорога навсегда пришла в Якутию и непременно продолжит свой путь по северо-востоку страны. Саха сирин дьоно-сэргэтэ биири өйдүөх тустаах. Кини тыллаах буолан олоҕу саҕар. Тылбыт барахсан айылҕаҕа тэҥнээх, син биир ойуу бүтүк кэриэтэ. Ийэ тылбыт баарын тухары сайдыы салалла туруоҕа. Онон сурукпут, бичикпит, кинигэбит тула түмсүүлээх буолуҥ. Саха Республикатыгар куттал суох буолуутун хааччыйар федерациятын комитет, Өрөспүүбүлүкэтээҕи үһүс турнира бастакы күнүн иккис чааһын саҕаланара аҕыйах мүнүүтэ хаалла. Аал көбүөргэ бүппэт аҕыс тоҕустаах эр дьоннорго иккис эргиир аҕаланар. Бу көбүөргэ эр дьоннор 95 киилэ ыйааһыннарыгар Судаарыстыбаннай комитет эйгэтигэр үлэлиир бөҕөстөр хапсыһыахтара, кинилэр сүүрбэлэр. Оттон үс көбүөргэ эр дьоннор ыарахан ыйааһыннарыгар 16-лар. Үс эргиирдэн иккис эргиир. Үс көбүөрүнэн иккис эргиир саҕаланыа. Балаһыанньа быһыытынан иккитэ кыайтарбыт бөҕөс күрэхтэһииттэн туоллун. Бөлөҕөр бастаан бөҕөс атын бөлөх кыайыылааҕын кытта кыһыл көмүс мэдээли былдьаһыа. Бөлөҕөр иккис миэстэни ылбыт бөҕөс тута боруонса мэдээли хаһаайына буолуоҕа. Инньэ гынан ыйааһын аайы биир чөмпүйүөн, биир үрүҥ көмүс призер, икки боруонса призер баар буолуоҕа. Сарсын эмиэ алта ыйааһыҥҥа киирсии буолуоҕа. Онно Монголия бөҕөстөрө кытталлара былааннанар. Бүгүн 85 киһи аһыннаахтарга Сосо Тараян диэн Хабаровскай бөҕөһө кэлэн кытта сылдьар. Бу маннык тыллыбыт Дальний Восток федеральный округка омук тустууга күрэхтэһиитэ кэлэн баран хапсаҕай күрэхтэһиитэ буоларын истэн онно кыттар. Кини Россия спордун маастара кандидат Хабаровскайга Сибиири арыйбыт Эрбиэх Хабаров Бүтүн Россиятааҕы турнирын боруонса призера уонна тренерэ Алексей Ковлев бирииһигэр бүтүн Союзтааҕы турнир, бүтүн Россиятааҕы турнир үрүҥ көмүс призера Сосуоктарайа бастакы эргигэ кыайыыта, иккис эргииргэ хотторбута. Күрэхтэһии судьуйалара миэстэтигэр кэллибит. Өссө даҕаны иккилии талаан. Аал-Тэбэргэ ыҥырыллаллар 28 бөҕөс саҕалаабыт 85 килэлээх эр дьоннорго Ариан Ноев, Дьокуускайдааҕы промышленнай техникум, Анатолий Сивцев, Чурапчы, бэлэмнэнэллэр Афанасий Собакин, Петр Сивцев. Үс көбүөргэ 20 бөҕөс саҕалаабыт Художественнай комитет бөҕөстөрүн эр дьонноругар 20 уолан аҕалаабыттарыгар на ковер приглашается Александр Пашинский, Саханефтегаз, Юрий Винокуров, Мегаглазский ОГПС. Ол аата баһаары умуруорааччылары олуспалара. Бэлэмнэнэллэр Евгений Мосов, Александр Алексеев. Үс көбүөргэ ылыллаллар Саха Республикатын хапсаҕайга уонна мас тардыһыытыгар спордун маастара Дьулустаан Андреев Ньурба, Дмитрий Гаврильев Уус Алдан, Степан Тоболов, Евгений Алексеев бэлэмнэнэллэр. Үс көбүөргэ таҕыстылар Дьулустан Андреев 96 сыллаах төрүөх, республика 19 сыллаах 37, 101 сыллаах 19 киһитэн икки төгүллээх боруонса призера, Ис дьыала министрин 18 сыллаах 30 киһиттэн чөмпүйүөнэ, 17 сыллаах 37 киһиттэн боруонса призера, Бу түһүлгэ былырыыҥҥы 26 диэттэн боруонса призера, АЛРОСА компания 19 сыллаах бастакы кубогын чөмпүйүөнэ уонна абсолютнайга иккис миэстэлээҕэ. Хаҥалас хапсаҕайын боруонса призера. Утарсааччыта Уус Алдантан Дмитрий Гаврильев. Ааппелергэ барыллаллар Ариан Ноев Дьокуускайдааҕы промышленнай техникум уонна Чурапчыттан Геннадий Попов бирииһин призера, Аммаҕа Николай Гаврилов бирииһин чөмпүйүөнэ, Уус Алдаҥҥа Халбыйа бирииһин кыайыылааҕа, Чурапчыга Чакыр таас хапсаҕайын Күүкэбил киһитэ Күүкэбил сыллаах үрүҥ көмүс призера Анатолий Сивцев таххан турар. Өссө биирдэ Ариан Ноев ыҥырыллар. Утарсааччыта кэлбэтэҕинэн Чурапчы бөҕөһө Анатолий Сивцев быһа кыайары ситиһэр. Миша, микрофоном барама. Үс көбүөргэ икки көрүҥ маастара Дьулустаан Андреев кыайыыны истэ. Акадий, манна ким кыайбытай? Так, Бастабыллаах күөх экранынан көрөөччүлэр турнирбыт кэннэ тааһа тиийэн кэллэ. Тах түргэнник ааста, тохтобулбут. Ол курдук оттон уонна бу көбүөрүнэн эмиэ билигин архай хамсаныылары сатыы көрөбүтүн. Ил Дархан управлениетыгар управлениетын бөҕөһө уонна Александр Алексеев Оттон А көбүөргэ хапсыга сылдьаллар. 15 килэлээх эр дьоннор иккис эргиирдэрэ. Ол курдук Собакин Афанасий Таатта, Петр Сивцев Уус Алдан хапсыга сылдьаллар. Санатан аһарар эбит буоллахха бу ыйааһыҥҥа А көбүөргэ гражданскайдар хапсыга сылдьаллар. Михаил Савин, Михаил Гоголев. Евгений Алексеев Хаҥалас хапсаҕайын 21 сылларга абсолютнай чемпиона. Ол кэмҥэ Евгений Бу көбүөргөттөн 95 киилэлээх эр дьоннор силовой структура үлэһиттэрэ хапсыһыыны алгыыллар. Кыһыл муннуктан Евгений Мосов уонна кинини утары Алексеев Александр Бүлүүтээҕи баһаарынай охрана байыаһа хапсыһа дьаллар. Ол курдук А уонна Б көбүөрүнэн сытыы хапсыһыыларбыт киэҥ даҕаны күргүөмнээхтик салҕанан баран иһэллэр. Санатан аһарар эбит буоллаххыттан бу турнир үһүс төгүлүн ыытыллар. Турнир госкомобеспечение диэн. Ол көрбүккэ курдук А көбүөргэ Афанасий Собакин Таатта кырыһыбай бырыгын оҥорон кылбар кыайын иһиристэ. Саха Республикатын нэһилиэнньэтин олоҕун-дьаһаҕын куттала суох буолуутун хааччыйар Государственнай комитет турнира А категориялаах турнир госкомобеспечение диэн үһүс төгүлүн ыытыллар. Кыратык остуоруйаны кэпсии түһэр эбит буоллаххыттан баан бастакытын бу турнир 19 сыллаахха тэриллибитэ. Онно буоллаҕына внутри комитетовский диэби курдук турнир буолбута. Первенство госком обеспечение диэн Модуҥҥа ыытыллан турардаах. Онно Государственный комитет иһинэн баар подведомственнай учреждениелар, курируемай обществолар кыттыыны ыланнар отто бэйэ-бэйэлэрин иккардыларынан эмиэ сүрдээх сылбырхай хамсаныылардаах хапсыһыылар буолан ааспыттара. Ол кэнниттэн кэлэр сылларга иккиһин, үһүс төгүлүн ыытыллалларыгар бу турнир Министерство по физической культуре и спорту единый календарный план испииһигэр киирэн А категориялаах турнир аатын түгэн Билигин оттон уже үһүс төгүлүн ытылла турар. Кыттааччыларбыт сылтан сыл ахсын элбээн иһэллэр диэн үөрэбит. А көбүөргөттөн күөх мунуктан тустубут Томпоттон Заболоцкай Юрий хапсыһыыны кыайан салҕыы кыайыы кынаттанан оттон үһүс эргииргэ таҕыста. Дьэ эрэ, А көбүөргөттөн эмиэ сэргэхсийиэ диэххэ наада. А көбүөргөттөн ыҥырылыннылар Николаев Тимур, Үөһээ Бүлүү, Российскай Федерация спордун маастара уонна кинини утары Уйбаан Барыыһап, Мэҥэ Хаҥалас. Бу күөх муннуктан тустар уолу көрөн кэбиһин, Тимур Николаев, Үөһээ Бүлүү, бэйэтэ оттон Саха Республикатын сборнайыгар көҥүл тустууга баар уол. Ааспыт турнирга бу буквально кулун тутар ый хаҕаланыытыгар Хаҥалас хапсаҕайын улахан түһүлгэтигэр 75 киилэ дылы чөмпүйүөн үрдүк аатын 85 киилэ диэри бырастыы гынан күнүгүрөөччүлэр 85 киилэҕэ диэри чөмпүйүөн үрдүк аатын сүгэн оттон саха норуотун барыларын үөрдүбүтэ. Финалга оттон Монголияттан тустар бөҕөһү атахха киирэн охторон Бу көбүөргөттөн толору тустаннар кыайыыны иһитистэ кыһыл муннуттан тустубут Евгений Мосов. ини. Суд пристава. Так, оттон А көбүөргэ Сивцев Денис свободнайдаан үөһэ испиэһэккэ тахсан биэрэр. Ол курдук оттон салгыы 95 киилэлээх эр дьоннор, гражданскайдар хапсыһыылара саҕаланар А көбүөргэ өссө төгүл санатабын 95 киилэлээх эр дьоннор хапсыһа таҕыстылар гражданскайдар маҥнайгы эргииргэ Артем Сивцев уонна Попов Дьулустаан Үөһээ Дьааҥы. Маҥнайгы эргиирдиэн эмиэ сыыһа ыҥырдым, алы гыныҥ. Иккис эргиирбит уже номнуо хаҕаланан бара турар. Санатан аһардахха, оттон бу манна А кыайтарбыттар Б кыайбыттар А бөлөхтөрө диэн араарбакка эрэ уопсай испииһэгинэн баран иһэр, иккитэ хотторбут бөҕөс күрэхтэһииттэн туоруур. Инньэ гынан оттон бэйэтин подгруппатыгар бастаабыт финалга тахсыа. Оо, дьэ өр гыммакка оттон Попов Дьулустаан Саха Республикатын спордун маастара Үөһээ Дьааҥы атахха киирэн сулбутардан ото киһитин кыайан үһүс эргииргэ эмиэ кыайыы гынаттаах таҕыста диэн этиэххэ наада. Бу көбүөргэ хапсаһыы дьаллар 95 киилэҕэ диэри иккис эргииргэ силовой структура үлэһиттэрэ. Ол курдук Матвеев Андриан Хаҥаластааҕы баһаарынай служба байыаһа уонна Жуалов Иван Управление Федеральной службы судебных приставов. А көбүөргэ ыҥырылыннылар Кыһыл муннуктан Станислав Степанов Горнай, кинини утары Күөх муннуктан Прохоров Игнатий Мэҥэ Хаҥалас. Күрэхтэһиибит оттон иккис эргиирэ саҕаланан орохтор орох ыйааһыҥҥа 15 киилэлэргэ иккис эргиир уже ыытыллан үһүс эргиирдэрин кэтэһэллэр. Бу кэнниттэн оттон 85 15 үһүс эргиирэ саҕаланыаҕа. Ол кэнниттэн оттон ытыктабыллаах бэтэрээннэрбит салгыы күрэхтэһиэхтэрэ. О, манна эмиэ спорнай бырахсыы буолла. Ото санатан аһара буолахха баарын турнир саҕаланыыта оттон күрэхтэһиибит сүрүн судьуйа судьуйата Захаров Григорий Антонович хапсаҕайдьыттарга бэйэтин быраабылатын бэйэтин быраабылатын буолбакка хапсаҕай действующай быраабылаларын кэпсээн аһарбыта онно буоллаҕына өйдөөн истибиттэр иһиттэхтэрэ буолуо бросогу оҥорон бырахсыыга спорный момент үөскүүр түгэнэ баар буоллаҕына видеоннан көрөннөр захватын ыыппатах буоллаҕына кыайыыны иһитиһэр захватын ыытан баран бастакы тайаммыт буоллаҕына оттон кыайтарыы буолар диэн быһааран эппиттэрэ. Ол курдук оттон бу көбүөргэ бүтэһик хамсаныыларын экраҥҥа көрөллөр судьуйалары кытары уччитинэн отто. Так, А бөлөх оттон хапсыһыыбыт халҕанар Станислав Степанов Горнай уонна Игнатий Прохоров Мэҥэ Хаҥалас. Толору тустубакка оруобуна хватка аҥарын тустаннар кыайыылааҕы быһаардылар. Күөх муннуктан тустубут Игнатий Прохоров Мэҥэ Хаҥалас кыайыыны ситистэ. Уонна тобу билигин бу көбүөргэ көрөҕүт Андриан Матвеев уонна Иван Жуалов хапсыһыыларыгар видеоны көрөн бүттүлэр уонна кыһыл муннуктан тустубут Андриан Матвеев кыайыыны иһитистэ диэн судьуйалар быһаардылар. Бу көбүөргэ туста таҕыстылар. Кыһыл муннуктан Александр Аринкин, Дьокуускай, МЧС уонна кинини утары Владимир Солдатов, Хаҥалас. Баһаарынай улууспа байыаһа. А көбүөргөттөн хапсыһа таҕыста. Кириллин Алексей, Хунтаар кыһыл муннуктан уонна күөх муннуктан Никита Валеев, Аграрно-технологическай университет. Бу көбүөргөттөн сүннүттэн ылан умса тардан кыайыны ситистэ Александр Аринкин, Дьокуускай, МЧС. А көбүөргөттөн хапсыһыы халҕанан бара турар. Никита Валеев ото киһитин санныттан төбөтүттэн үтүөлээн бастакы баалын сурунна. Ака үөргөттөн хапсыһыыны кыайан Никита Валеев салгыы өттүн эмиэ кыайыы гынаттаах үс эргииргэ таҕыста диэххэ наада. Бу көбүөргэ туса таҕыстылар кыһыл муннуктан Тимур Васильев, Ньурба, Баһаарнай сулууспа байыаһа уонна Дьулустаан Сыроватскай, Уус Алданнааҕы баһаарнай сулууспа байыаһа. 95 килэлээх эр дьоннор, сотрудники силовых структур киисэ дьаллар. А көбүөргэ туста таҕыста Ариан Гоголев, Нам Республикатын спордун маастара уонна кинини утары Байбал Николаев, Кэбээйи. Отуба эмиэ центральнай хапсыһыы буолла диэтэхпинэ сыыспатым буолуо. Ариан Гоголев, Нам өр, өр оттон бу спорт маастарын нуорматын толорон до конца үлэлээн тиһэҕэр диэри хамсанан олох кыра тиийбэккэ сылдьыбыта хойуккааҥҥа дылы маастар нуорматын толороругар онтон дьэ хата ити эккирэтиһэн толорон билигин спорт маастарын нуорматын чиэһин көмүскүү сылдьарыттан киһи эмиэ астына астынар диэххэ наада. Бу көбүргү ити хамсыны абытай хамсыныны көрөн ыллыбыт. Уолаттар иккиэн бырахса сыһаннар иккиэн көтө сыстылар. Хапсыһыыбыт оттон салҕанан бара турар. Уолаттар үтүөлэһэн баран сылдьаллар. Ким да активнай действиены пока оҥоро илик. Аны иһин худьуйа бэйэтэ көрөн ким активнайын, ким пассивнайын быһааран баал биэрэр. Бу курдук өссө төгүл санатан аһарар эбит буоллаххына А бөлө А көбүөргэ 95 киилэлэри эр дьоннор гражданскайдар хапсыһа дьаллар Ариан Гоголев Нам Саха Республикатын спордун маастара уонна кини утары Байбал Ньукулаев Кэбээйи. Бу Байбал Ньукулаев эмиэ бэйэтэ спорт маастарын нуорматын толорорго баал хомуйан баран сылдьар буолуохтаах. Ол эрэн эмиэ оттон кыра тиийбэккэ сылдьар хапсаҕа дьип буолар. Ол иһин билин эмиэ эрийсиилээх, абысыылаах киирсиилэр түмүгүнэн айалара кыайарын быһаарыллыахтара. Көбүөр таһыгар үтэн оттон Байбал Ньукулаев иккис баалын бэйэтин аатыгар сурунна. Ахсаан 2 нулга, бириэмэ 2 мүнүүтэ хаалла. Эр дьоннор 4 мүнүүтэ толору тусталлар, бэтэрээннэр ытыктабыллаах бэтэрээннэр 3 мүнүүтэ тусталлар. Бу көбүөргэ оттон 95 килэлээх силовой структура сотрудниктарыттан Васильев Тимур, Ньурба, баһаарынай сулууспа байыаһа уонна кинини утары Уус Алдантан Дьулустаан Сыроватскай 95 килэ бүтэһик пааранан хапсыһа дьаллар иккис эргииргэ. Ок-ок ака бөргөттөн Байбал Ньукулаев Ариан Гоголевы сэрэхтээх балаһыанньа тута сылдьар атаҕыттан тардан Рискуйдаабакка оттон үһүс баалын сурунан быһа кыайыыны сурунан кэбистэ Байбал Ньукулаев Ариан Гоголев отто хотторуу хомолтотун биллэ. Онто Байбал Ньукулаев салгыы кыайыынан кынаттанан үһүс эргииргэ таҕыста. Бу көбүөргэ оттон эмиэ манна Атыһыылаах хапсыһыы буола турар. Тиһэҕэр дылы үлэлээһин 10 сөкүүндэ хаалла. 2-0 ахсаанынан Тимур Васильев хапсыһыыны кыайан иһэр. Оттон Дьулустаан Сыроватскай Уус Алданнааҕы баһаарынай сулууспа байыаһа тиһэҕэр дылы үлэлии сатаан оттон кыаллыбата. Тимур Васильев Ньурба баһаарынай охрана байыаһа хапсыһыыны кыайда. Дьэр оттон б бу көбүөргэ Абырастыы гынан А көбүөргэ буоллаҕына бу кыратык сыыһа суруйбуттар таблоҕа. Бу көбүөрү көрүөххэйин күн доҕоттор 85 киилэ диэри тустар силовой структура хапсаҕадьыттара хапсыһа таҕыстылар. Яков Татаринов Кыһыл муннуктан Бүлүүтээҕи баһаарынай сулууспа байыаһа уонна кинини утары Алексей Николаев Амматааҕы баһаарынай сулууспа байыаһа. Бу ыйааһыҥҥа оттон 30 буолан саҕалаабыттара. Билигин даҕаны оттон элбэхтэр диэххэ наада. 30 ол 30 киһи быыһыгар ахсааныгар алта Саха Республикатын хапсаҕайдаһан тустууга спорт маастара баар. Ол курдук отто билигин бу көбүөргэ оттон сылбырхай хамсаныылардаах хапсыһыылары көрүөхпүт диэн эрэннэрэбин. Бу көбүөргэ Татаринов Яков уонна Алексей Николаев хапсыспыттара балтараа мүнүүтэ буолла. Бу курдук Алексей Николаев хапсыһыыны 1-0 ахсаанынан тутан иһэр. Сэрэнэн киирсэллэр. Хас биирдии хамсаныыттан сыыһа туттуу бырастыы гыныллыбат. Охтон түһэҥҥин оттон кыайтарыы, кыайтарыы, кыайтарыы очкуотун ылынаҕын. Ол курдук отто ити А көбүөргэ көннөрдүлэр протоколларын. Кирилл Яковлев Өлүөхүмэ Кыһыл Муннуктан уонна Максим Охлопков Нам күөх муннуктан ыҥырыллар. 95 киилэлээх эр дьоннор. Иккис эргиирдэрэ билигин да халҕана турар. Курдук хапсаҕай диэн оттон үҥкүү буолбатах. Төбөлөрүнэн харсыһыылар да баар буолуохтарын сөп. Быраас көмөтө да наада буолуон сөп. Ол курдук оттон ол иһин олус сэрэхтээхтик хапсыһыахха наада. Бэйэ-бэйэни эчэппэт сыалтан. Салгыы даҕаны бүгүн 85 киилэлэргэ кырдьык даҕаны өссө даҕаны элбэх хапсыһыы кэтэһэр. Ыйааһын аайы иккилии группаннан хапсыһыылар бара туралларын өссө төгүл күндү көрөөччүлэргэ санатабын. Ол курдук маҥнайгы бөлөххө сотрудники, работники госкомобеспечения, Саханефтегазсбыта, госпротивопожарной службы, службы спасения Якутии. Федеральной службы судебных приставов, Министерства внутренних дел, Росгвардии. Ну, обобщим это понятие как сотрудники силовых структур. Ол курдук тобу көбүөргэ хапсыһыны Николаев Алексей Амматааҕы баһаарынай служба байыаһа итистэ, кыайыны итистэ. А көбүөргөттөн Максим Охлопков уонна Кирилл Яковлев хапсыһыылара салҕанан бара турар. Ол курдук оттон икки өттүттэн атаха киириилэр да бааллар, умса тардыылар, шунгалар да бааллар. Бу көбүөргөттөн хапсыһа таҕыста. Федор Данилов, Үөһээ Бүлүүтээҕи баһаарынай сулууспа байыаһа, Саха Республикатын спордун маастара, кинини утары Ыстапаан Васильев, Мэҥэ Хаҥалас баһаарынай сулууспатын байыаһа. Эр дьоннор 85 киилэҕэ диэри. Сотрудники силовых структур. Оо, дьэ, дьэ кылбар хамса хапсаҕай кылбар хамсаныытын этигэр хааныгар иҥэринэ сылдьар Федор Данилов Үөһээ Бүлүүтээҕи баһаарынай сулууспа байыаһа атахха киирбитин тэбэн түһэрэн ити кырыһыбай кыайыыны ситиспитинэн эҕэрдэлээн кэбиһиэхэй. Салгыы 95 киилэҕэ Данилтан Николаев, МЧС Дьокуускай уонна Александр Румянцев Таататааҕы баһаарынай сулууспа байыаһа ыҥырыллаллар. А көбүөргэ хапсыһыыны кыайда Кирилл Яковлев, Өлүөхүмэ. Тобу 85 киилэҕэ дылы туста сылдьар кыһыл муннуттан тустар Данилтан Николаев бэйэтэ эмиэ спордунан утумнаахтык күүскэ дьарыктанар этэ. Кини буоллаҕына многоборьеннан даҕаны дьарыктана сылдьыбыта, ыстаныынан да дьарыктана сылдьыбыта эмиэ эргиччи сайдыылаах уол диэххэ наада. Бу билигин тахсан хапсаҕайга күрэс былдьаһа сылдьар. Ол курдук ото кини бэйэтэ МЧС таах үлэһитэ буолар. Ити курдук оттон бэйэтэ тустуутун көрдөөн, ол бу араас приемнары оҥорон, кыһыл муннуктан Данилтан Николаев уочараттаах кыайыытын ситиһэн, салгыы үһүс эргииргэ кыайыы гынаттаах таҕыста. А көбүөргэ 95 килэлээх эр дьоннорго бүтэһик иннинээҕи паара Дягилев Прокопий уонна Дягилев Прокопий спорт клуб Түргэн уонна кинини утары Сергей Семенов Нам Российскай Федерация уонна Саха Республикатын спордун маастара хапсыһа сылдьаллар. Бу көбүөргэ тахсан турунан кэбистилэр уолаттар олох Петухов Дмитрий Уус Алданнааҕы баһаарынай сулууспа байыаһа уонна эмиэ коллегата диэххэ наада Егор Нафанаилов Уус Алданнааҕы баһаарынай сулууспа байыаһа. Бу Дмитрий Петухов бэйэтэ эмиэ табыллан тустубут ыйааһына 75 киилэ буолар. Саха арена диэн оттон хапсаҕайга эмиэ тэриллэ сылдьыбыт улахан турнирга бэйэтин эмиэ элбэхтэ аатын ааттаппыт Саха Республикатын иһинэн баар турнирдарга эмиэ оттон элбэхтэ аатын ааттаппыт Саха Республикатын спордун маастара буолар. Бэйэтэ Уус Алдан Тумулуттан төрүттээх. Бу уолуттан билигин 15 киилэ тахсан эмиэ оттон бэйэтин эмиэ кылбар хамсаныыларын көрдөрө сылдьар диэххэ наада. Бу Егор Нафанаилов эмиэ бэйэтэ күннээн тустубут ыйааһын 62 киилэ. Уус Алдантан төрүттээх уол эмиэ Билигин онтон эмиэ бу ыйааһын тахсан, 85 киилэ тахсан хапсаҕайдыы сылдьар. А көбүөргөттөн Сергей Семенов уонна Прокопий Дягилев хапсыһыылара салҕанар. Бу Сергей Семенов буоллаҕына быйылгы Кубок Федерации по борьбе хапсагай кыайыылааҕа буолбута. Ол курдук Нам хамаандатыгар сүрдээх наадалаах очкону аҕалан Нам хамаанданы кыайыыга таһааран эмиэ үөрдэн Нам хамаандатыттан өр кэмнэргэ куруут иккис миэстэ, үһүс миэстэ буолар эбит буоллаҕына быйыл оттон Федерация Кубогын хаһаайына буолбуттарыгар Сергей Семенов улахан оруолу оонньообута. Бу көбүөргэ оттон. уочараттаах кыайыытын ситиһэн таҕыста. Дмитрий Петухов, Саха Республикатын спордун маастара, Уус Алданнааҕы баһаарынай сулууспа байыаһа. Бу көбүөргэ ыҥырылыннылар Борис Романов, Мэҥэ Хаҥаластааҕы баһаарынай сулууспа байыаһа уонна Михаил Эртюков, Тааттатааҕы баһаарынай сулууспа байыаһа. Ол курдук оттон силовой структура өттүттэн этэр эбит буоллаххына, 30 30 хапсаайдаан тустааччылартан алтата Саха Республикатын спордун маастара, олор быстарыттан Федор Данилов, Дмитрий Петухов, Александр Семейщиков, Игорь Сафронеев, Аял Анисимов уонна Давыд Колесов эмиэ төбээлэрин мастерстволарын тахсан көрдөрө сылдьаллар. А көбүөргэ 95 киилэлээх эр дьоннор бүтэһик пааралара хапсыһааччар Сергей Николаев Үөһээ Бүлүү, Петр Соловьев АГАТУ. Бу Сергей Николаев бэйэтэ базата буоллаҕына көҥүл тустуугар Республикатын сүүмэрдиир хамаандалара тэҥҥэ Илэҕэ тааччы мин өйдүүрбүнэн сыыспат буоллахпына. Бу көбүөргэ 85 киилэлээх эр дьоннор силовой структура үлэһиттэрэ хапсыһа дьаллар. Борис Романов Кыһыл муннуктан уонна Михаил Эртюков Күөх муннуктан. Мэҥэ Хаҥалас уонна Таатта баһаарынай сулууспа байыастара. Хапсыһыы түмүктэнэр оттон мүнүүтэ аҥара эрэ хаалла. Хапсыһыыны ото Борис Романов 1-0 ахсаанынан баһыйа тутан иһэр. Бу курдук оттон эмиэ уолаттар сэрэнэн билигин оттон бүтэһик сүгүннэдэргэ быһаарсыы буолар буолла быһалаах бука Кыһыл муннуктан тустар Романов Борис тулуйуон наада. Күөх муннуктан тустар Михаил Эртюков түһэтэлээтэҕинэ табыллар. Бириэмэ түмүктэннэ, бириэмэни кытары тэҥҥэ Борис Романов умса тарта. Онно хапсыһыыны 1-0 ахсаанынан кыайан салгыы кыайыы гынаттанан үһүс эргииргэ таҕыста Михаил Борис Романов. Мэҥэ Хаҥаластааҕы баһаарынай сулууспа хайыһа. Так оттон убаастабыллаах күндү көрөөччүлэр, манна кыракый иһин биир техническай неполадкалар буолан ылаллар, ону баһаалыста өйдүүргүтүгэр көрдөһөбүт. Төһө кыалларынан барытын көннөрөн эһиэхэ үчүгэйдик иһилиннин, эһиэхэ үчүгэйдик көһүннүн диэн үлэлиибит. Ону эмиэ өйдүөх тустааххыт күндү көрөөччүлэр. Бу көбүөргэ тобу Дьулустаан Ноговицын киһитин атаҕыттан ылан үөһээ садьыйан таһааран охторон кыайыыны ситистэ. Бэт түргэн кыайыы буолла диэххэ наада. А көбүөргөттө ытыктабыллаах бэтэрээннэр уһун киһилэр хапсыһа дьаллар. Миэхэ то билиҥҥи туругунан сетка кэлэ илик, ол иһин оттон бу көбүөргэ сыа сылдьар 85 килэлээх силовой структура бөҕөстөрүн көрөбүт. Алексей Парников, Горнайдааҕы баһаарынай сулууспа байыаһа уонна кинини утары Айсен Кириллин, быыһыыр сулууспа. А көбүөргэ Айаал Иванов хапсыһыыны кыайда Саха Республикатын спордун маастара. Алексей Парников кыайыыта көбүөргэ Дохсун Аишев Усалтан Борис Иванов Ленин Усалдан Баһааратын бөҕөсүнэ көбүөргэ тахталлар. Александр Сергеевич Так, тобу көбүөргэ тапсыһа таҕыстылар Дохсун Баишев, Уус Алданнааҕы баһаарынай сулууспа байыаһа уонна кинини утары Борис Иванов, Уус Алданнааҕы баһаарынай. Так, оту бу сетканы туттум. А көбүөргэ туста сылдьар ытыктабыллаах бэтэрээннэр 80 киилэ дылы хапсыһыыларын көрөбүт. Ол курдук бу билигин Егор Пермяков Мэҥэ Хаҥаластааҕы баһаарынай служба быйыһа кыайан таҕыста. Ыҥырыллаллар Эдуард Павлов, Ис дьыала министерствота уонна Мичил Петров, Горнайдааҕы баһаарынай сулууспа байыаһа. Бу көбүөргэ Дохсун Баишев уонна кинини утары Иванов Борис хапсыһыылара салҕанар. Ахсаан биир-бииргэ балтараа мүнүүтэ тусталлара хаалла. Эдуард Павлов ис дьыала министиэристибэтэ Мичили Петров Горнайдааҕы баһаарынай охрана байыһын киирдилэр. Прокопий Петров, Павел Аммосов бэлэмнэнэллэр. Үс көбүөргэ республика чөмпүйүөнэ Манчаары сүрбүгү Сатыйааны көмүлүн көмүс призера Михаил Ильюхин Бу көбүөргөттөн уолаттар тустубуттарын номнуо үс мүнүүтэ ааһа оҕуста. Ол курдук Дохсун Баишев уонна Иванов Борис иккиэн Уус Алданнааҕы баһаарынай сулууспа байыастара буолаллар. Эмиэ кэллиэгэлэр бэйэ-бэйэлэрин үчүгэйдик билсэллэр. Ол курдук эмиэ араа-бараа биир-бииргэ, ахсаан биир-бииргэ. Ол курдук да түһэринэн Борис Иванов оргууй аайдык атаҕыттан ылан кууһан атааран көбүөрдэһэр тиийэн ууран кэбистэ уонна кыайыыны ситиһэн салгыы үһүс эргииргэ кыайыы гынаттаах таҕыста. Салгыы оттон 85 килэлээҕэр дьоҥҥо диэри силовой структура үлэһиттэригэр көрөн кэбиһин Александр Семейщиков кыһыл муннуктан Өймөкөөн МЧС уонна кинини утары Антон Яковлев Бүлүүтээҕи баһаарынай сулууспа байыаһа. Аакап үөргөттө хапсыһыыны кыайда. Табыллаах бэтэрээннэр хапсыһыыларыгар Мичил Петров, Горнайдааҕы баһаарынай сулууспа. Ака Бөргөттөн билигин хапсаҕайдыы тахсаары бэлэмнэнэ турар Кыһыл муннуктан Петров Прокопий Российскай Федерация уонна Саха Республикатын спордун маастара, кинини утары Байбал Аммосов, Уус Алданнааҕы баһаарынай сулууспа. Ака Үөргэ табылаах бэтэрээн 80 киилэлээхтэр. Силовой структура үлэлии сылдьар бэтэрээннэрбит. Ол курдук бу Прокопий Петров уонна Аммосов Павел хапсыһыыларын кэнниттэн атын ыйааһын күүс эргиирэ саҕаланыаҕа. Бу көбүөргэ Александр Семейщиков Өймөкөөн уонна Антон Яковлев хапсыһыылара салҕанан бара турар. Бу Александр Семейщиков эмиэ бэйэтэ туспа хамсаныылардаах хапсаҕа буолар, ол курдук ити ныроктаан иһэн түргэннээн охторон хапсыһыыны мүнүүтэни кыайбат бириэмэ иһигэр кыайда Александр Семейщиков МЧС Өймөкөөн. Тобо убайбыт Прокопий Петров эмиэ илиитинэн холбу сапсыйан эрэр, дьоннорун харахтарын баайар, иҥинниир публиканы үөрдэр диэххэ наада. Көрөөччүлэр кинини кини хапсыһыытын көрөннөр аҥардас күлэн-үөрэн ханыыллар. Бу курдук оттон Прокопий Петров бэйэтэ 2002 сыллаах Россия чемпионатыгар бастаан турардаах. Онно эмиэ саха норуотун күүскэ үөрдүбүтэ. Бэйэтэ хапсаҕайдаһан тустууга араас таһымнаах күрэхтэһии Аар Дархана буолар. Бэйэтэ Хаҥалас улууһуттан төрүттээх Хаҥалас Хахайа диэн эмиэ хос ааттыыллар. Урут Саха сирин сүүмэрдиир хамаандатыгар көҥүл тустууга баар эрдэҕинэ убайдар кэпсээн аһарбыттар, оттон Прокопий Петров саҕата тардынар киһи, турникка тардынар киһи суох дииллэрэ, сүүстэ аадьу тардынар эбит дииллэр этэ. Билигин даҕаны оттон убай формата үрдээх үчүгэй. Ити курдук оттон ити умса тардан баран аһаран кэбиспитин киһитэ охтон хаалла. Ол курдук хапсыһыыны түргэн үлүгэрдик кыайда Прокопий Петров, УФСИН. Российскай Федерация уонна Саха Республикатын спордун маастара. Бу көбүөргэ хапсыһа дьаллар Александр Пинигин, МЧС Дьокуускай уонна Валентин Ноев, МВД. хапсыыны кыайда Россия ХН спордун маастара Прокопий Петров Туксин. Бу эргииргэ Николай Попов Мэҥэ Хаҥаластан мунньанна. Аах көбөлгө киирэллэр үүт баҕас бөҕөс саҕалаабыт 85 киилэлээх эр дьонноругар үс эсэбиһи хаҕыланар. Россия ХН спордун маастара Денис Сивцев Хаҥалас, Көстөкүүн Уоһукап Өлүөхүмэ, Сокурон Сокуронов Александр Винокуров бэлэмнэнэллэр. Дьэрэ, аҕа көбүөргөттөн аптыһа таҕыстылар. Үрбэ сэттэ буолан исини халҕыллар. Ол курдук маҥнай үһүс эргиир саҕаланара 15 киилэлээх эр дьоннорго. Денис Сивцев, Хаҥалас спорт маастара уонна кини утары Константин Уһуков, Өлүөхүмэ улууһа. Денис Сивцев Хаҥаластарга дэһэн турар. Көстөкүүн Уһуков киирдэ. Сокурон Сокуронов, Александр Винокуров бэлэмнэнэллэр. Дьэ, таа көбүөргэ билигин Денис Сивцев уонна Константин Осипов Өлүөхүмэ хапсыһыылара салҕанар. Манчаары Баһылай сүүрбэ биирис спартакиадатыгар Алексей Некрасов, Тимофей Дьяконов кэнниттэн үһүс миэстэни ылан пьедесталга кэккэлэһэн туран Манчаары Баһылай сүүрбэ биирис спартакиадатын боруонса мэдээлин кэлбиттэрэ. Дьэ билигин бэйэ-бэйэлэрин кытта утарыта көрсөллөр. Бу көйүөргөттөн хапсыйа дьаллар кыһыл муннуктан Александр Пинигин, Дьокуускай, МЧС уонна Валентин Ноев ис дьыала министиэристибэтэ. Биллэрээппин кыттаттан хапсыһыыны кыайда Валентин Ноев ис дьыала министиэристибэтэ. Бу көбүөргөттөн хапсыһа тахсаллар Егор Петров, Дьокуускай, МЧС уонна кинини утары былырыыҥҥы турнир абсолютнай чемпиона Игорь Сафронеев, Намнааҕы баһаарынай сулууспа байыаһа Игорь Сафронеев оттон аатан аһарар Республика Российскай Федерация уонна Саха Республикатын эмиэ спордун маастара А көбүөргөттөн хапсыһыыны кыайда Денис Сивцев, Хаҥалас улууһа. А көбүөргөттөн туста тахсаллар. Софрон Софронов, Мэҥэ Хаҥалас улууһа, спорт маастара, кинини утары Александр Винокуров, Мэҥэ Хаҥалас. Александр Винокуров, Мэҥэ Хаҥалас. Айсен Копырин, Никита Никитин бэлэмнэнэллэр. Дьэ эрэ, сүүстугу кытары оттон тэбис-тэҥҥэ атахха көтөн киирдэ. Софрон Софронов уоннаттан икки сатаҕын садьыйан 12 сөкүүндэ иһигэр хапсыһыыны кыайда. Софрон Софронов Мэҥэ Хаҥалас улууһа. Айсен Копырин Общество России спордун маастара Уус-Алдан Никита Никитин Верхоянскай ыҥырыллаллар. Бу көбүөргэ өттө хапсыһа дьаллар. Игорь Сафронеев, Нам, баһаарынай улууспа байыаһа, спорт маастара уонна кинини утары Егор Петров, Дьокуускай МЧС-тан. Дьөгүөр Бөтүрүөп Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет Саха государственнай университета диэн хапсаҕайга түһүлгэтин призера, Таатта төрдүккэ Владимир Аммосов Кытаат турнирын призера Игорь Сафронеев бу түһүлгэ сүүрбэ сүүрбэ биир сыллардаах хобуруччу абсолютнай чемпиона, Арассыыйа аҕай спордун маастара. Алты ыйааһыҥҥа кыайыылаахтары быһааран баран, бүгүн ыарахан ыйааһыннарга ыйааһыҥҥа аат дахынаатын былдьаһыы буолуоҕа. Антон 85 килэттэн үөһэ ыйааһыннаахтарга. Аат дарханаатын бөҕөскө 5 кубайдаах сертификат туттарыллар. Икки төгүллээх 121 сыллардаах абсолютнай чемпион Игорь Сафронеев бу көбүөргэ күөх муннуктан тустаһыйар. Хапсыһыыны спорт маастара Иван Григорьев үөһэ бүрүкөйдө. Үскэбэргэ ылырыллаллар Петр Пахомов Горнай уонна Россия спортун маастара Дмитрий Шадерин орто кылыма. Иван Сильвестров Кирилл Болот бэлэмнэнэллэр. Дмитрий Шадерин аҕыһын кыһыллаах төрүөх, инньэ гынан быйыл эрэ ветераннарга көстө. Бастакы түһүлгэдэ Хаҥалас хапсаҕайыгар чемпион үрдүк аатын кытта тоҕуһуох үлэлээх ветераннарга, онтон эр дьоннору кытта эрийсэн абсолютнайга Евгений Алексеев кэнниттэн бочуоттаах иккис миэстэни ылбыта Дмитрий Шабин. Кэннинэн хаама сылдьар иһин Игорь Сафронеевка өссө биир баалы суруйдулар. Ахсаан икки нолга буола түстэ. Ака Бөргөттөн Копырин Айсен эмиэ Никита Никитины 2-0 ахсаанынан баһыйа сатан иһэр. 3-0 ахсаанынан оттон үстэ көбүөр таһыгар таһааран Игорь Сафронеев спорт маастара Нам баһаарынай сулууспа байыаһа уочараттаах кыайыытын ситистэ. А көбүөргөттөн эмиэ хапсыһыыбыт салҕанан иһэр. Айсен Копырин үсүһүн таһаараары эмиэ оттон ыган бөҕө буолар. Никита Никитин көмүскэнэр эбэ үчүгэй эбэт. Хапсыһыы Бу түмүктэнэрэ көбүөргэ күн да хаалла. Россия спордун маастара Аял Анисимов Чурапчы баһаарына хараната, Аркан Максимов Дьокуускай Көбүөргөттөн баһаарына ыҥырыллаллар. Николай Аял Макаров Анисимов Альберт Чурапчытааҕы Васильев баһаарынай бэлэмнэнэллэр. улууспа байыаһа Российскай Федерация уонна Саха Республикатын спордун маастара Кыһынын көрүү Архан Максимов Дьокуускайдааҕы баһаарынай байыаһа. Аял Анисимов эмиэ спорда кэлээччилэр, таптааччылар бэйэҕит бэлэм буолуохтаах. Ол курдук Аял Анисимов эмиэ эрдэ тустууна эрчиллэр даҕаны Саха Республикатын чиэһин Хапсыһыыны кыайда Россия спордун маастара Бэйэтэ төрөөбүт Айсен дойдута Үөһээ Бүлүү Копырин улууһа Алдан улууһа АКБ-гэ. Чурапчыга олохсуйан билигин Баһаарынай улууспаҕа Наградалар үлэлии Петр Алексеев Горнай Аҕа уонна Бөргөттөн Ньурбаттан республика хапсыһыыны кыайда киинин Айсен Копырин призера Уус Алдан. Геннадий Попов республикатааҕы турнирын сүүрбэ сыллаах призера Аян Петров. Николай Исаков Аҕа Бөргэ ыҥырыллаллар Петр Алексеев Горнай уонна кинини утары Аян Петров Ньурба. Эй, несчастные. А Вадима нет. Манна Ака үөргөттөн 85 килоҕа диэри эр дьоннор үһүс эргиирдэрэ ыытылла турар. Номнуо төрдүс паара тахсан хапсыһа сылдьар. Ол курдук Петр Алексеев Горнайтан кинини утары Аян Петров Ньурба улууһа. Аян Петров былырыыҥҥы республика чемпионатын хапсаҕайдаһан тустууга боруонса призера буолар. 75 килоҕа диэри Бу көбүөргөттөн Айаал Анисимов уонна Архан Максимов хапсыһа сылдьаллар. Архан Максимов Дьокуускайдааҕы баһаарынай улууспа байыаһа буолар. Күөх муннуктан кинини утары Айаал Анисимов Чурапчытааҕы баһаарынай сулууспа. Ааспыт сайын Горнайга тылы Манчаары Баһылай сүүрбэ биирис батареяларын ветераннарга. А көбүөргөттөн эмиэ интириэһинэй хапсыһыы буола турар диэххэ наада. Петр Алексеев Горнайтан, кини утары Аян Петров Ньурбаттан. Бу уолаттарыттан дьиҥинэн 75 киилэҕэ эрдэ тустар эбит буоллахтарына билигин ото ыйааһыннара тахсан 15 киилэҕэ тахсаннар бу күөн көрсө сылдьаллар. Николай Сокуронов Дьокуускайга ылла. Николай Сокуронов тоҕуһун килэлээх Бу санатан аһарар эбит буоллахха, аҕыйах хонуктааҕыта диэххэ, физкультура уонна спорт министерствота проведение спортивных массовых мероприятий зрителлээх, көрөөччүлэрдээх буоларын көҥүл биэрэр. Билигин киирии босхо көҥүл кэлэн онтон хапсыһыылары бэйэҕэ бэйэҕэ көрүөххүтүн эмиэ сөп. Курдук манна билигин эмиэ көрөөччүлэрбит сир мустаннар көрө олороллор. Элбэх киһи билбэтэ буолуоттан көрөөччү киһитэ көҥүл буолбутун. Бу көбүөргөттөн Айаал Анисимов атаҕыттан ылан подсечкалаан түһэрэн кыайыыны ситистэ. Ага Вергаттан тутатына сразу Петр Алексеев Горнайтан эмиэ Аян Петрову атахтаан ылан охторон түһэрдэ. Аакаберга хапсыыры кайда кыһыл муннуктан Петр Алексеев Горнай. Николай Исаков Хаҥаластан уоннуттан ыалдьыппыт Хабаровскай кыраайтан Сосо Тараян. Сосо Тараяны табаарын маҥнайгы эргииргэ сүрдээх үчүгэйдик сахалыы ручка диэн албаһы оҥорон киһитин төкүнүппүтэ иккис эргииргэ өттө ити хебиликээн тустан тахсыбыт Петр Алексеевтан хотторуу хомолтотун билэн билигин үһүс эргииргэ Николай Исаков Хаҥаластан утарыта хапсыһа таҕыста. Бу көбүөргэ хапсыһа сылдьар Николай Матаннаана памятта биир Сахабыт сирин биир тумус туттар уолбут Дыгын оонньууларын хас төгүллээх призера өрүүннотто кини пьедесталтан түспэт курдук көрөбүт. Огудутан Николай Матаннанов бэйэтэ Саха нефтегазбыт тутаах үлэһитэ буолар. Россия үтүөлээх тренерэ Алексей Кобылев Бэйэтэ бу силовой структура үлэһиттэрин ааттарыттан эмиэ хапсыа сылдьар. Кыһыл муннуктан Николай Матаннанов Саха нефтегазбыт кини утары күөх муннуктан Альберт Васильев Горнайдааҕы баһаарынай служба. служба. Миэстэлэһэн бүтүүрдээтэлэр аанньа устатыыраадыы курбар Хабаровскай киэһэн көмүскээн баран аха хапсаҕайыгар кыттаары хаалан киирсэ сылдьар. Утарсааччыта Хаҥаластан Николай Исаков. Иккиэн биирдэ кыайыылаахтар, биирдэ хотторуулаахтар. Бу көбүөргэ Николай Патаннанов, аха нефтегаз уонна Альберт Васильев Горнай баһаана хараҥата Оттон үс көбүөргэ ытыктабыллаах ветераннар Федор Хлопков уонна Александр Урумин киирсэ сылдьаллар. Александр Урумин саамай бүтэһик улахан ситиһиитэ аҕыйах хонуктааҕыта Хаҥалас Хапсаайыгар алтыс төгүлүн чемпионат. 15 киилэлээх эр дьоннорго Исаков Николай кыһыл муннуктан киэни утары Сосо Тараян Хабаровскай крайтан салыы оттон бу паара кэнниттэн эмиэ биир Сахабыт сирин биир улахан хапсаҕадьыта Балатын Хаабынап киэни утары Альберт Николаев хапсаҕа тахсыахтара. Хас эргиир айыттан кыттааччыбыт ахсаана аҕыйаан-аҕыйаан иһэр. Ол курдугуттан А көбүөргэ хапсыһыыны кыайда. Хабаровскай кыраайтан кэлэн хапсаҕайдыы сылдьар Сосо Тараян күөх муннук. Александр Урумин. Бу көбүөргэ көрбүккэ курдук Николай Мадананов олох санныттан үтүөлээн киһитин көбүөртэн үрэн таһаарда диэххэ наада. Иккис баалын сурунан кыайыытын диэки эрэллээх хардыына оҥорон иһэр. Окудотто сүүс кытары Василий Пальбер эмискэ таха кирээтин кытта көмүскэнэн үс төгүл эти садьыйан таһааран үс төгүл көбүөр таһаар таһааран кыайыыны ситистэ Николай Матаннанов Саха нефтегазбыт. О кэмҥэ Бу көбүөргэ хапсыһыы кыайда кыһыл муннуктан Николай Матаннанов Саха Так, бу көбүөргэ ыҥырыллаллар. Егор Корякин Амматааҕы баһаарынай сулууспа байыаһа, кинини утары Любомир Помпадоев ис дьыала министиэристибэтэ. Бу көбүөргэ ыҥырыллаллар Егор Корякин Амма баһаарынай сулууспата, Любомир Помпадоев ис дьыала министиэристибэтэ. А көбүөргэ хапсыһа таҕыста Саха Республикатын отто биир эмиэ улахан хапсаҕайдьыта Былатыан Хаабынап, Үөһээ Бүлүү спорт маастара уонна кинини утары Альберт Николаев, Ньурба. Бэлэмнэнэллэр үс көбүөргэ ыарахан ыйааһыннаах эр дьоннору Уйбаан Алексеев, приготовиться Иван Алексееву, Андрею Аронову, ковер ыс. Иван Алексеев, Андрей Аронов, приготовиться ковер ыс. Аха атырбах хапсаҕа Балаган Саабынап кыһыл муннуктан Ньурба уола Альберт Николаевы кытта хапсыһар. Аак эбэргэ тонномну үс эргиир буола турар. Былатын Хаабына уонна Альберт Николаев хапсыһыылара аҕаламмыта балтараа мүнүүтэ түргэн үлүгэрдик ааһа оҕуста. Ытыктабыллаах маастардар Александр Устинов, Василий Винокуров Аатырбыт хапсаҕайдьыт буолар республикабыт Аар Дархана, Хаҥас хапсаҕайын Аар Дархана, онуттан бэйэтэ эмиэ араас таһымнаах республика турнирдарын Аар Дарханын аатын элбэхтэ кыайбыт-хоппут бөҕөспүт буолар. Бу көбүөргэ ити тэппитин ровно хабан ылан Любомир Хомпудоев Тилэҕиттэн тустан турар. Күөх муннуктан Любомир Хомподоев ис дьыала министерствота кыайыытын ситистэ. Аҕыйах хонуктааҕыта Василий Винокуров Хаҥалас хапсаҕайыгар бочуоттаах Бу көбүөргөттөн 85 киилэлээх силовой структура үлэһиттэрин бүтэһик пааралара ыҥырыллар. Давыд Колесов, Мэҥэ Хаҥаластааҕы баһаарынай служба байыаһа, спорт маастара, кинини утары Хусаин Музафаров, Уус Алданнааҕы баһаарынай сулууспа байыаһа. А көбүөргөттө Былатыан Хаабынап киирэн кыайан учараттаах кыайыытын сурунан салгыы төрдүс эргииргэ таҕыста. Василий Щепкин Бүлүү университет, Анатолий Сивцев Чурапчы ыҥырыллаллар. Алексей Уваровскай, Афанасий Собакин бэлэмнэнэллэр. А көбүөргөттөн Ол кэмҥэ үс көбүөргэ хапсыһыыны кыайда күөх А көбүөргэ ыҥырыллаллар оттон Василий Сергин Бүлүү СВПУ уонна кини утары Анатолий Сивцев Чурапчы. Василий Винокуров Дьокуускай. Бу уолаттар эмиэ билигин сытыы хапсыһыыны көрдөрүөхтэрэ диэхинигин тоҕо этэргэ буоларыттан Василий Сергин бүгүҥҥү хапсыһыыларын этэҥҥэ соргулаахтык илиитин атаҕын уһунунан туһанан түргэннээн атахтаан кыайталаан иһэр Анатолий Сивцев бэйэтэ бөҕөс тренерэ этэ билигин оттон Виктор Рассадин физподготовкатыгар эппиэттиир тренерэ буолар. На ковер приглашается борцы мужчины тяжеловесы Иван Алексеев Плюс и мастер спорта Российской Федерации Андрей Аронов АГАТУ, Аграрно-технологический университет. Эрчим Максимов, Иван Тимофеев, Бу көбүөргэ очередтаах кыйытын Давыд Колесов туһунан таҕыста уонна үһүс эргииргэ кыайыы кынатынан таҕыста. Акадий! Өссө төгүл Гаврил Александров, Амма. Быковерге. Гаврил Александров, Амма. Анатолий Сивцев онуттан Сергин Василий хапсыһыылара алҕанан бара турар. Уолаттар хапсыспыттара номнуо 2 мүнүүтэ оҕуста. Сергин Василий Бүлүү Тыымпыта университет чэһин көмүскүүр. Кинини туруттан Анатолий Сивцев Чурапчы. Хапсыһа дьаллар билиҥҥи туругунан оттон 1-0 ахсаанынан Анатолий Сивцев хапсыһыыны баһыйа тутан иһэр. Василий Сивцев, Василий Сергин оттон атаха киирэн Анатолий Сивцев оттон сэрэхтээх быһыыга турар. Онон эмиэ илиитин уһунунан туһанан Василий Сергин хапсыһыыны кыайда. Приглашается Алексей Уваровский, Каменский район, Афанасий Собянин, Тата. Ака үөргөттө хапсыһа таҕыстылар Алексей Уваровскай Кэбээйи, киэн утары Афанасий Собакин Таатта. Бу уолаттар эдээлэрэ Эмиэ бэйэлэрэ специфическэй соҕус хамсаныылаах ол курдугуттан Алексей Уваровскай бэйэтэ Мукучуттан сылдьар. Киниттэн доҕотторо атастара Владислав Левчика, Уйбаан Хименев курдук доҕоттордоох киһи куруук кинилэри кэлэриттэн өрүү-тараа тэҥҥэ дьарыктансан, хапсыһан, эбиллэн, күнтэн күн сайдан бу кэлэн билигин результативнайдык хапсыһааччар кини тураттан Афанасий Собакин менеджер бөлөтө кини учуутал идэлээх этэ бииргэ төрөөбүт бырааттаах Уйбаан Собакин диэн Саха Республикатын спордун маастара Тааттаттан төрүттээх эмиэ бырахсыы буолан ити бэйэтин сөптөөхтүк тардан биир өттүгэр садьыйан хапсыһыыны Алексей Уваровскай кыайда. Тимур Николаев үөһэ Бүлүү. Талыаттан ыҥырыллаллар Тимур Николаев Үөһээ Бүлүү уонна Күннү Торы Петр Сивцев Уус Алдан. Аах көбүөргэ Петр Сивцев Уус Алдан уонна Үөһээ Бүлүүттэн Россия спордун маастара аҕыйах хонуктааҕыта Хаҥалас хапсаҕайа республикатааҕы турниры 85 килэҕэ 38 киһиттэн чемпиона буолан саарынан уонна убаһаннан наҕарааламмыт Тимур Николаев киирдэ. Хапсыһыыбыт саҕаламмыта 5 секунда буолла. Онуттан Тимур Николаев киирэн утарсааччытын умса тардан түһэрэн удьурдаах кыайыытын сурунан тахсан барда. Тимур Николаев күөх муннук. Аҕа көбүөргөттөн эр дьоннор 15 киилэнэрин үһүс эргиирин түмүктүүр хапсыһыы Юрий Заболоцкай Томпо уонна Уйбаан Барыһар Мэҥэ Хаҥалас хапсыһа тахсаллар. Бу көбүөргэ А көбүөргэ Юрий Заболоцкай Томпо уонна Иван Борисов Мэҥэ Хаҥалас хапсыһааччылар бу көбүөргөттөн ытыктабыллаах бэтэрээннэр тоҕуон киирэлэр дылы Данилов Альберт Ньурбатааҕы баһаарынай служба спорт маастара уонна кэйэн утары Егор Винокуров Росгвардия спорт маастара хапсыһааччылар. Давыд Иванов Егор Кучуров бэлэмнэнэллэр. Ол кэмҥэ эрчимнээх эдэр саас Эрчим Максимов Уус-Алдан аҕаатырбыт бөҕөһө Россия атын маастара Иван Тимофеев кытта киирсэр Дмитрий Михруков, Никита Хабаров бэлэмнэнэллэр. Хапсыһыыга ыйда Россия уонна Саха спордун маастара Умар Тимофеев үөһэ Бүлүү. Аҥырыллаллар Дмитрий Якуруков, Ньурба, Никита Хабаров, Ньурба, Көбүөргэ Антон Кэлэкин, Эдуард Юрий Максимов Заволоцкай, Томпо бэлэмнэнэллэр. уонна кини утары Иван Борисов хапсыһыылара балтараа Бу мүнүүтэ көбүөргэ оҕуста. күөх муннуктан тустар Биир нула сааннартан Юрий Заболоцкай хапсыһыыны баһыйа тутан иһэр. Дьыала министрин түһүлгэтин үс төгүллээх боруонса призера Сергей Липубриһин Дьэ көрдүгүт хапсаҕай. Кылбар хамсаныытын оҥорон Юрий Заболоцкай Юрий Заболоцкайга адаха киирбиттэрин тэбэн түһэрэн хапсыһыыны бэрт кыраһыабайдык кыайда. Бу көбүөрүгэ тоол кэмҥэ ытыктабыллаах бэтэрээннэр тоҕон киһилэри диэри хапсыһыыны Альберт Данилов Ньурбатааҕы баһаарынай служба байыаһа спорт маастара кыайан таҕыста. Степан. Кыһыл муннуктан Альберт Данилов кыайдылар. Юрий Заболоцкай Томпо, Уйбаан Барыһап, Меган Палас АТБ ыҥырыллаллар. Бу көбүөргэ киирэн үлэни Талыт Уйгуру Халбас, Егор Кучуров Таатта баһаана араҥатын байыастара. Бу көбүөргэ бэлэмнэнэллэр Федор Самсонов, Хаҥалас, Василий Афанасьев Ньурба ыарахан ыйааһыннаах ытыктабыла ветераннара. Бу көбүөргөттөн хапсыһа таҕыстылар. Ытыктабыллаах бэтэрээннэр тоҕон киирэн диэри Давыд Иванов Хаҥаластааҕы баһаарынай служба кинини утары Егор Кучуров Тааттаттан баһаарынай служба. Ытыктабыллаах бэтэрээннэр тоҕон киирэлэр диэри хапсыһыы үһүс паара. Юрий Заболоцкай Томпо, Иван Барыһов Михайлов таҕыстылар. Бэлэмнэринэн А көбүөргэттэн 95 киилэҕэ диэри ыйааһыннаах эр дьоннор үһүс эргиирдэрэ саҕаланна. Маҥнайгы куруук Систев Артем Уус Алдан, кинини утары Игнатий Прохоров Мэҥэ Хаҥалас хапсыга таҕыстылар. Күндүл оҕоттор таһырдьа массыыналар быыстарыгар ньуул биэһэн сиэттэ Лада массыына атын массыына таххарын мэһэйдээн турар үһү. Инньэ гынан баһаалыста көрдөһөллөр ньуул биэһэн сэттэ нүөмэрдээх Лада массыына хуоппара таххан массыынаҕын саҕырытан биэрэргэр. Опоня! Кини Ытыктабыллаах бэтэрээннэр үс мүнүүтэ тусталлар. Эр дьоннор 4 мүнүүтэ толору хапсыһаллар. Ол курдук тобономну бэтэрээннэр билэр икки сэргиир алта булан саҕалаабыттара. Круговой систиэмэннэн ыытыллар диэнтэн бэйэм сабаҕалаан этэбин. Быраас баһаалыста үс каберга, доктор үс каберга. Көбүөргэ Игнатий Прохоров, Мэҥэ Хаҥалас муннуктан Артем Сивцев Уус Алдантан тахсыһыылара табаламмытын эмиэ икки мүнүүтэ буолан кэллэ. Бу көбүөргөттөн бүтэһик секүндэлэргэ бырахсыы түгэнэ буолан эрэр диэххэ наада. Егор Кучуров уонна Давыд Иванов кытталлаах бэтэрээннэриттэн баал, баал биэрдилэр күөх муннуктан тустар Егор Кучуровка. Ол курдук мүнүүтэттэн кыра бириэмэ хаалла ол иһин Давыд Иванов Хаҥаластааҕы баһаарынай служба байыаһата кытаатыан наада диэххэ наада. Бу кэлэргэ Давыд Иванов Хаҥалас уонна Бүт баһыллааҕы бастакы Сорох аттыгар туста сылдьааччылар бэйэлэрэ да билбэккэ хаалаллар ким кыайан иһэрин, ким хотторон иһэрин. Билиҥҥи көрдөххөттөн Егор Кучуров ыга турар курдук мин көрдөхпүнэ Давыд Иванов мин кыайан иһэбин диэбит курдук турар. Бэлэмнэнэллэр Федор Самсонов, Василий Афанасьев. Туттулар билигин хапсыһынаттан Егор Кучуров баалана кыайыны ситистэ. Хапсыһыны кыайда күөх муннуктан бу түһүлгэҕэ боруонса медали кэтэһиллибит Ака Игнатий Прохоров атака киирэн икки сатаҕын тэбэн Артем Сивцеви суулларан хапсыһыны кыайда. Аал көбүөргэ хапсыһыны кыайда күөх муннуктан тустубут атах оонньуутугар Сахаһын спордун маастара Игнат Прохоров Мэҥэ Хаҥалас. Аал көбүөргэ ыҥырылланнар Саха сирин хапсаҕайдыы спордун маастардара Дьулустан Попов Дьааҥы, Ариан Гоголев Нам. Приготовиться Никита Валееву, Кирилл Яковлеву Ковера. А көбүөргөттөн туста таҕыстылар Дьулустаан Попов Верхоянскай Саха Республикатын спордун маастара, кинини утары Ариан Гоголев Нам Саха Республикатын спордун маастара. Дьэ вот эмиэ биир центральнай хапсыһыы диэтэхпинэ сыспатым буолуо. Икки маастар билигин ким мастерствота быдан үчүгэйин быһаарсар хапсыһыылара диэххэ наада. Федор Самсонов бочуоттаах үһүс миэстэ боруонса мэдээлин кэппитэ. Инньэ гынан былырыыҥҥы боруонса призер Федор Самсонынан кыһыл муннук, үрүҥ көмүс призер Василий Афанасьев күөх муннук хапсыһа дьыллар. Бу көбүөргэ. Оттон үс көбүөргэ Буучурас билиһин үрүҥ көмүс призера Ньурбаҕа Владимир Кириэлэп, Үөһээ Бүлүүгэ Буучурас Кычаттаан, Сунтаарга Василий Федотов республикатааҕы турнирдарын призера Дмитрий Яхруков, Өрөспүүбүлүкэ 2021 сыллаах хапсаҕайга икки тыһыынча тустууга чемпиона Никита Хабаровы кытта киирсэрин. А көбүөргэ бырахсыы кэмигэр тайанан кэбистэ диэххэ наада ол курдук Ол кэмҥэ Ариан Гоголев ааҕа кыайыыны ситиһэн спорт маастара Ариан Гоголев салгыы айаната турда. Кылыра абсолютно чемпиона Нам улууһа. На ковер А приглашается Никита Валеев, мастер спорта АГАТУ. АГАТУ бу көбүөргэ кыһыл муннуктан Егор Новиков, Мэҥэ Хаҥаластааҕы баһаарынай служба кинини утары Валерий Савинов, Үөһээ Бүлүүтээҕи баһаарынай служба хапсыһа таҕыстылар. Валерий Савинов Үөһээ Бүлүү баһаарынай ханаатын байыаһа Валерий Тихонов Сунтаар Бэргиргэ сынньанна. А көбүөргэ хапсыһа таҕыстылар Никита Валеев, АГАТУ, Никита Саха Республикатын кыайда. спордун маастара уонна кини утары Кирилл Яковлев, Өлүөхүмэ улууһа. Бу көбүөргэ таҕыстылар Егор Новиков, Мегафонлас, Валерий Савинов, А көбүөргэ Никита Валеев Телеветтэн садьыйан ылан илиитинэн таһааран түргэнниэҕин киһилэргиэн биэрбитигэр поворот вперед оҥорор гына условия оҥорон биэрэн үтэн кэбистэ диэххэ наада. Никита Валеев уочараттаах кыайыытын ситиһэн таҕыста. Билигин көбүөргэ тахсыахтара Байбал Николаев Кэбээйи уонна Кэйэни утары Петр Соловьев АГАТУ. Бу көбүөргөттөн ытыктабыллаах ветераннар тоҕо киилэттэн үөһэ Егор Новиков, Мэҥэ Хаҥаластааҕы пожарнай служба уонна Кэйэни утары Валерий Савинов Үөһээ Бүлүүтээҕи баһаарынай служба. Сергей Семенов бэлэмнэнэллэр. Хапсыылара салҕанан бара турар. Номнуо биир мүнүүтэ ааһа оҕуста. Хапсыыны кыайда Манчаары Баһылайын сүүрбэһис татыйаантын ыччаттарга чөмпүйүөнэ Эдуард Максимов Горнай улууһа. Аҕырыллаллар Онтон өссө төгүл күндү көрөөччүлэр санатан кэпсээн аһарар эбит буоллахпыт бу бу турнирбыт үһүс төгүлүн ыытыллар Саха Республикатын нэһилиэнньэтин олоҕор-дьаһаҕар куттал суох буолуутун хааччыйар государственнай кэмитиэт тэрийэр. Ол курдук отто бу бэйэлэрин үлэһиттэрин, сотрудниктарын спортивнай мастерстволарын үрдэтэргэ сыаллаах-соруктаах. Онуттан чөл олох пропагандата буолар диэххэ наада. Быйыл отто бу үс көбүөрүнэн ытылла турар. Ол курдук оттон Сака үөрбүт, хомойуох иһин кэккэ техническэй биричиинэнэн кыайан бу эфиргэ тахсыбата. А көбүөргөттөн Байбал Николаев Кэбээйи уонна Петр Соловьев АГАТУ хапсыйа дьаллар. Байбал Николаев атахха киирэн иккис атаҕар көһөн, киһитин охторон кыайыытын ситистэ. Бу көбүөргүттэн хапсыһа таҕыстылар. 95 киилэ ааттай эр дьоннор Силовая структура сотрудниктара Дмитрий Долгунов, Хаҥаластааҕы баһаарынай служба уонна кинини утары Альберт Нестеров, Дьокуускай МЧС. Сергей Николаев үөһээ уонна аҕыйах хонуктааҕыта Хаҥалас хапсаҕай республикатааҕы турнир 22 киһиттэн чемпионун үрдүк аатын ылбыт өрөспүүбүлүкэ көтөҕөлөөх призера, кубок медалларын толору кавалера, Эҥсиэли хапсаҕайын абсолютнай чемпиона Сергей Семенов кыыла түһэр күөх муннуктан. Быйыл Хаҥалас хапсаҕайын чемпиона буолан 22 киһиттэн бастаан саа уонна убаһа хаһаайына. А көбүөргөттөн 95 киилэлээх эр дьоннорго дылы бүтэһик паараннан Сергей Николаев Үөһээ Бүлүү уонна кеннедары Сергей Семенов Российскай Федерация уонна Саха Республикатын спордун маастара Нам улууһа. Бу көбүөргөттөн бөҕөстөрбүт хасыспыттара номнуо мүнүүтэ ааһа оҕуста. Альберт Нестерович хонноҕунан Шибатин былдьыыр, охсон көрөр. Ол эрэн оттон Дмитрий Долгунов этэҥҥэ соргулаахтык көмүскэнэр. Дмитрий Долгунов Хаҥалас, Альберт Нестеров Дьокуускай 95 килэлээх кэмитиэт эр дьонноругар көбүөргэ туста сылдьаллар. А көбүөргөттөн өссө төгүл санатан аһарабыт 95 килэлээх эр дьоннор Евгений Алексеев икки күүстээх түмүктүүр бөҕөс пааралара буола турар. Үс көбүөргэ кытаанах хапсыһыылара. Сулустаан Андреев Алыбыата бастакы кубогын чөмпүйүөнэ. Иккис миэстэлээҕэ өрөспүүбүлүкэ икки төгүллээх призера. Бу көбүөргөттөн Дмитрий Долгунов киһитин сүрдээх сэрэхтээх балаһыанньа тулаһар умсатардаары Тоҕолохторун кыбынан баран туора хааман киһитин нөҥүө быраҕаары гыммытын Дмитрий Долгунов бэйэтэ сэрэйэн киһитин ылан кэбиспитигэр бэйэтэ оҕутта Альберт Нестеров ол курдук Дмитрий Долгунов кыайыыны ситиһэн салгыы тустар быраабылла. Бүөтүр Кураковскай Дьокуускайдааҕы баһаарынай хараҥа байыаһа. Арсен Тимофеев, Михаил Саввинов бэлэмнэнэллэр. Аковергаттан Сергей Николаев уонна Сергей Семенов хапсыһыылара салҕанан бара турар. Бу көбүөргэ тахсан турар күөх муннуктан Петр Кулаковскай, Дьокуускайдааҕы баһаарынай служба байыаһа уонна кинини утары ыҥырыллар Дьулустаан Петров быһыыр служба. Дьулустаан Петров бу көбүөргэ кыһыл муннуктан ыҥырыллаҕын. 95 киилэҕэ Дьулустаан Петров бу көбүөргэ кыһыл муннуктан ыҥырыллар. Күөх муннуктан Петр Кулаковскай Дьокуускайдаах баһаана охрана байыһатахха турар. Бэлэмнэнэллэр Арсен Тимофеев, Михаил Савинов. Дьулустаан Петров быыһыыр сулууспа. Кодотову аага өргө тустаһа уолаттары көрөн кэбиһин Сергей Николаев уонна Сергей Семенов Үөһээ Бүлүү уонна Нам бөҕөстөрө Сергей Семенов эрдэ утумнаахтык эмэ көрөн туспутунан дьарыктанан Саха сирин сүүмэрдэммит хамаандата киирэ сылдьар бөҕөс буолар. Оттон Сергей Николаев эдэр кэскиллээх бүгүн тустуук диэххэ наада. Хапсыһыы саҕаламмыта номнуо үс мүнүүтэ ааһа оҕуста. Ахсаан Бейнурга Нам чиэһин көмүскүүр Сергей Семенов туһатыгар. Утарсааччыга кэлбэтэҕинэн Петр Кулаковскай кыайан этистэ. Үс көбүөргэ хапсыһыыны кыайда күөх муннуктан Россия көмүс хотун маастара Көбүөргэ киһитэ кэлбэтэҕинэн кыайыыны Петр Кулаковскай сурунна. Бу көбүөргэ ылыныллан Арсен Тимофеев. Бу көбүөргэ тобу киһитин тахсар кэтэһэ турар Михаил Савинов Үөһээ Бүлүү Баһаарнай служба үлэһитэ уонна кэлин утары Арсен Тимофеев Уус Алданнааҕы баһаарнай служба үлэһитэ. Бу Михаил Савинов оттон көрөн билэр Курдук эҥэрээччилэр эмиэ билэргит буолуо. Ол курдук кини Гиреннен анньыыга Российскай Федерация, Европа, Азия уонна аан дойду чөмпүйүөнүн үрдүк аатын сүкпүтэ. Саха сирин, Үөһээ Бүлүү уонна Российскай Федерация чиэһин доргулаахтык көмүскээбит спортсмен буолар. Бу билигин хапсаҕай көрүҥүгэр кэлэн этэҥҥэ хапсыһа сылдьар. Ол кэмҥэ А көбүөргэ хапсыһыыны тэрэтиинэн баалынан кыайда Сергей Семенов Нам. Хапсыһыыны кыайда Россия уонна Саха Республикатын спордун маастара, аҕыйах хонуктааҕыта Хаҥалас хапсаҕайын чемпиона буолбут Сергей Семенов Нам улууһа. Аҕа көбүөргэ ылыллаллары 80 килэлээх ытыктабылаах ветераннар 11 буолан саҕалаабыттарыгар аҕыс сомон хааллылар иккэргии кэнниттэн Николай Попов, Мегаһаҥалас, Михаил Афанасьев Амма Паһаадыах улуустарын байыастарыгар ылаллар, Айаал Уйгунов, Петр Барашков бэлэмнэнэллэр. Дьэ оттон туох баар болҕомто барыта бу көбүөргэ буолан турар билиҥҥи туругунан Михаил Савинов киһитин саннытынан үтүөлээн биир нул ахсаанынан баһыйа тутан иһэр. Николай Попов, Мегаһаалас, Михаил Афанасьев, Амма баһаамы улуусталара аата бэргэ таҕысылар. Ол курдук А көбүөргэ ытыктабыллаах бэтэрээннэр 80 киилэ аарлы силовой структура үлэһиттэрэ тахсар тапсаһа сылдьаллар. Үһүс эргиир Николай Попов, Мэҥэ Хаҥалас пожарнай службата, кинини утары Афанасьев Михаил Амматааҕы баһаарынай служба. Михаил Гоголев, мас такыытыгар Сахайбас спордун маастара Уус Алдан Эргиир аайыттан бу хапсаҕайдьыттар батаҕайаан иһэллэр. Ол курдук А көбүөргэ хапсыһыыны кыайда Николай Попов, Мэҥэ Хаҥаластааҕы баһаарынай служба. Бу көбүөргэ оттон хапсыһыы сытырхайан олох уолаттар ким да кэнниэр хаампакка үтүөрэ хебеҕэ ол курдук отто де үһүс баалын ылан киһитин саннытын үтүөлээн таһааран Михаил Савинов учараттаах кыайыытын ситистэ. Петр Парашков, Михаил Баханов А көбүөргэ хапсыһа таҕыстылар. Айаал Иванов ис дьыала министерствота спорт маастара уонна киин утары Петр Барашков Мэҥэ Хаҥаластааҕы баһаарынай службата. Бу көбүөргэ Бу көбүөргэ хапсыһа таҕыстылар Пашинский Александр, Саха нефтегазбыт уонна кинини утары Владимир Федоров, МЧС Дьокуускай Саха Республикатын спордун маастара. Уонна Александр Аверикин бу көбүөргэ. Евгений Мосов Ил Дархан дьаһалтатыттан сылдьар уонна Александр Пашинский Александр Бырааһынан уһуллубут дииллэр дуу, сыа иһиттим дуу. Ол курдук оттон бу биир паара көтөн Евгений Мосов Дьокуускайдааҕы судебнай приставтар үлэһиттэрэ уонна кинини утары Александр Аринкин. Дьокуускай МЧС. Евгений Мосов Ака Өргөттөн уонна Аял бастакы Иванов маастара уонна Барашков Петр хапсыһыылара сытыытык бара турар. Ол курдук тобу Иванов Аял уонна Барашков Петр бэйэ-бэйэлэрин тэми билсэллэрэ үчүгэй. Турнир аайыттан күөн көрсөллөр диэххэ наада. Александр Аринкин. Ол курдук эмиэ билигин сытыы хапсыһыы биһигини күүтэр диэн эрэнэбит. Ол кэмҥэ былырыыҥҥы түһүлгэ 90 киилэҕэ 15 киитэллэрин көмүстүрүйүөҕэ Алайаал Уйгуну уонна былырыыҥҥы түһүлгэ 80 киилэҕэ 16 киһиттэн үрүҥ көмүстүрүйүөҕэ Петр Парашков А көбөргө туста сылдьаллар. Петр Парашков Халдеев бирииһигэр үкөбүү сылга үһүс миэстэлээх. Бу көбүөргэ туста сылдьар күөх муннуктан Александр Ильинкин эмиэ көрөн кэбиһин. Финаллар Кини манна эмиэ буолаллар. бэйэтин кэмигэр национальнай многоборье көрүҥүгэр, мас тардыһыытын көрүҥүгэр эмиэ үрдээх таһаарыылаахтык киирсибит бөҕөс буолар. Ол курдук оттон билигин Дьокуускай куоракка МЧС главное управление үлэлии сылдьар. А көбүөргөттөн ауан кирилээн бэтэрээннэрбитигэр хапсыһыыбыт сөкүндэ аастаҕына сытырхайан иһэр. Ол курдук Петр Барашков биир нол ахсаанынан спорт маастарын Айаал Иванову баһыйа тутан иһэр диэххэ наада. Удьуйа Барашков Петр кэннинэн куотарын иһин куотума диэн сэрэтии биэрэр. Вячеслав Константинов Ол курдук Айаал Иванов хонугунан Барашков Петры баһан барыһырдьар. Атахха киирэн абыйдааһын приема оҥороору гыммытын обхват диэн албаһы туттан Петр Барашков Мэҥэ Хаҥаластааҕы баһаарынай служба кыайыыны ситистэ. Бу көбүөргөттөн Носов Евгений, судебный пристав уонна кеннетер Александр Аринкин, Дьокуускай МЧС хапсыһыылара номнуо үс мүнүүтэ буолан эрэр. Ахсаан биир-бииргэ буола түстэ. Үс кэмэргэ хапсыыны кыайда Хапсаҕайга Саха Республикатын спордун маастара, Саха Республикатын призера, Владимир Андросов республика турнирын абсолютнай чемпиона, Юрий Васильев республика А турнирын көбүөргэ абсолютнай хапсыга чемпиона, таҕыстылар кыһыл Леонид муннуктан Попов, Мэҥэ Хаҥалас Таатта баһаарынай службатыттан Егор Пермяков уонна кинини утары Горнай баһаарынай службатыттан Петров Мичил Степан Мондоев, Мэҥэ Хаҥалас баһаарынай күөх муннук. Дмитрий Арахлеев, Филипп Антонов бэлэмнэнэллэр. Аакөмөлгө кыһыл муннуктан Егор Пермяков былырыыҥҥы иккис турнир Аакөмөлгө тати утарсааччытын умса тардан түһэрэн Егор Пермяков Мэҥэ Хаҥаластааҕы баһаарынай служба кыайыыны ситистэ. Кыайыыны ситистэ. Былырыыҥҥы болуонса призер Дьөгүөр Пермяков Мэҥэ Хаҥалас. А көбүөргөттөн талаан киирэлээх ытыктабыллаах бэтэрээннэргэ бүтэһик паараннан хапсыһа тахсыаҕа Эдуард Павлов кыһыл муннуктан Ис дьыала министиэристибэтэ уонна кинини утары күөх муннуктан Прокопий Петров УФСИН Российскай Федерация Саха Республикатын спордун маастара. Ол кэмҥэ бу көбүөргэ хапсыһыыны кыайда Евгений Мосов, судебнай приставтар управлениелара. Акади, Кирилл. Хапсыыны кайда кыһыл муннуктан Ил Дархан управлениетыттан Евгений Мосов. Ыҥырыллаллар Андриан Матвеев Хаҥалас, Тимур Васильев Ньурба Баһааны Хулусун байыастара Александр Алексеев Дулустан Сыроватскай бэлэмнэнэллэр. көбүөргэ оттон хапсыһа сылдьаллар 95 килэлэргэ диэри эр дьоннор силовой структура үлэһиттэрэ. Ол курдук Андриан Матвеев Хаҥаластааҕы баһаарынай служба, кинини утары Тимур Васильев Ньурбатааҕы баһаарынай служба. Ол кэмҥэ оттон А көбүөргэ Эдуард Павлов Ис дьыала министерствота уонна кинини утары Прокопий Петров хапсыһыылара салҕанан бара турар. Номнуоттан мүнүүтэ арааһа уста. Бу көбүөргэ Андриан Матвеев Хаҥалас Огодоттобу Прокопий Петров билэрги курдук спорду сэҥээрээччилэр билэргит буолуо. Бэтэрээннэр кэккэлэригэр саҥа тахсан киирсэ сылдьар. Ол тутатынан тот көстөр да диэххэ наада. Валентин Слепцов Ис дьыала министерствота. Аҥырыллаллар Дмитрий Арахалеев уонна Филипп Антонов Таатта Амма баһаарынай улууспутун байыастара иккиэн Саха сирин спордун маастардара. Бэлэмнэнэллэр үс көбүөргэ Маат Барашка, Михаил Дедюкин. Өр кэмнэргэ үһүннээн өттүк көстүбүт хапсаҕай маастардара Дмитрий Арахлеев Таатта, Филипп Антонов Амма хапсыһыылара үс көбүөргэ барыллар. Ол кэмҥэ бу Бу көбүөргэ көбүөргэ хапсыһыы оттон кыайда күөх уочараттаах муннуктан кыайыытын Тимур ситистэ күөх муннуктан Васильев. тустубут Тимур Васильев Ньурбатааҕы Аҕырыллаллар баһаарынай Александр служба. Алексеев Бүлүү, Дьулустаан Сыллааскай Урусалтан Баҕанах Аанатын Бу байыастара көбүөргэ 95 килэлээх бэлэмнэнэллэр ыарахан эргэ диэри ыйааһыннаах эр дьоннор кэмитиэт бэтэрээннэрэ Валерий Тихонов Сунтаар, Василий Афанасьев Ньурба бу үһүс көбүөргэ. эргиирдэригэр бүтэһик пааранан ыҥырыллар. Алексеев Александр Бүлүү баһаарынай службата уонна кинини утары Дьулустаан Сыроватский Уус Алданнааҕы баһаарынай служба. А көбүөргөттөн уочараттаах кыайыытын ситистэ. Саха Республикатын таһаатырбыт бөҕөһө диэтэхпинэ сыспатым буолуо Прокопий Петров. Уксин. А көбүөргэ хапсыыны кыайда Россия спортун маастара Прокопий Петров Уксин. А көбүөргэ ыҥырыллаллар сүүрбэҕис тоҕус санаабыт 85 киилэлээх эр дьоннорго төрдүс эргиир хаҥалатар. Денис Сивцев Хаҥалас, Сокурон Сокуронов Мэҥэ Хаҥалас, иккиэн Россия Бу спортун көбүөргөттөн маастардара Айсен Копырин, Александр Александр Алексеев киһитин бэлэмнэнэллэр. атахтаан көтөҕөн таһааран охторон кыайыыны ситистэ. Үс көбүөргэ Кыһыл мүөктэн тахсаллар тустубут Алексеев аҕа Александр уһукталлар Бүлүү ветераннар. баһаарынай службата. Марк Барашков, Михаил Пеликин, Максим Давловскай биир кыайбыты кытта тустаары кэтэһэн олорор Мегаполис. Бу кэлиэҥҥэ хапсыыры сайдар кыһыл муннуктан Бүлүү баһаана хараалтын байыһа Александр Аата Өргөнтөн Алексеев. 15 килэлээх эр дьоннор хапсыһа дьаллар. Бу кэлиэҥҥэ ылыллаллар Төрдүс эргииргэ бастакы баарынан Денис Сивцев Хаҥалас спорт маастара уонна кинини утары Сафрон Сафронов, Мэҥэ Хаҥалас спорт маастара. Федор Самсонов, Егор Новиков бэлэмнэнэллэр. Марк Барашков, Михаил Дедюкин. Биир кыайбыт кырата боруонса бэдээн кавалера буолуоҕа. Аҕа көбүөргэ улахан маастардар Бу ытыктабыллаах бэтэрээннэр тахсан хапсыһа дьаллар силовой структура үлэһиттэрэ тоҕолоону аһарык түүр киинэлээх бэтэрээннэр. Ол курдук кыһыл муннуктан Василий Валерий Тихонов Сунтаардааҕы баһаарынай служба кинини утары Василий Афанасьев Ньурба баһаарынай службата. Спорт маастара. Ол курдугуттан А көбүөргэ сытыы тапсыһыы бара турар диэххэ наада. Ол курдугуттан Денис Сивцев Хаҥалас спорт маастара уонна кинини утары Сафрон Сафронов Мэҥэ Хаҥалас спорт маастара хапсыһан дьаллар. Софрон Софронов онтон кэнники кэмҥэ күүскэ хапсаҕайдыы сылдьар диэххэ наада. Ол курдук оттон күрэхтэспит, күөн көрсүбүт күрэхтэһиилэри барытыгар оттон үс иһиттэн түспэт диэтэххэ сыспатым да буолуо. Аркадий Никифоров призера, Никита Халдеев икки төгүллээх үрүҥ көмүс призера. Кыайыыны тикстэ Саха Республикатын чемпиона Манчаары үрүҥ көмүс призера спорт маастара Михаил Бедюкин Таатта улууһа. Күөх муннуктан тустар оттон бу бу көбүөргэ ытыктабыллаах бэтэрээннэргэ 90 киилэ аһарык түүр бэтэрээннэргэ Василий Афанасьев оттон туох баар хапсаҕай тустуу эйгэтигэр баар спортсменнар дядя Вася диэн билэллэр. Бу курдук оттон бу Василий Афанасьев Ньурбатааҕы баһаарынай службаҕа үлэлиир. Ол курдук оттон номнуо үһүс эргиирдэрэ буола турар диэххэ наада. Хапсыһыы түмүктэнэрэ биир мүнүүтэ хаалла. Василий Афанасьев хапсыһыыны 1-0 ахсаанынан баһыйа тутан иһэр. Валерий Тихонов Сунтаар, Василий Афанасьев Ака Бөргөттөн хапсыспыттара номнуо үс мүнүүтэни аһара үктээтэ. Денис Сивцев уонна Сафрон Сафронов сытыы хапсыһыылара салҕанар. 1-0 ахсаанынан Сафрон Сафронов хапсыһыыны баһыйа тутан иһэр. Бастакы турнир чемпионэ, Бүлбэби сыллаах иккис турнир үрүҥ көмүс призера, Хахайдын икки төгүллээх 2 3 2 9 сыллардаах абсолютнай чемпионэ, ыйааһыныгар икки төгүллээх чемпионэ, Быгыыргаттан көрөлөрөөччүлэр баабаларга убайдарыттан көрсө-көрсөн хапсаҕайдыыллар. Ака Бөргөттөн 4 мүнүүтэ кэриҥэ хапсыһыы түмүгэр хапсыһыыны кыайда Сафрон Сафронов, Мэҥэ Хаҥалас спорт маастара. Бу көбүөргүтэ хапсыһыы түмүктэнэрэ 5 секунда хаалла. Ол курдук хапсыһыыны 1-0 ахсаанынан кыайыылаах түмүктээтэ Василий Афанасьев, Ньурба. Уйбаан Хапсыһыны күөх муннуктан Василий Афанасьев Ньурба кыайда. Аҕырыллаллар Федор Самсонов Хаҥалас, Егор Новиков Мэҥэ Хаҥалас улуустарын тоҕустарар Валерий Савинов Үөһэ Бүлүү Кэлбит Кыһыннатан А көбүөргэ туста таҕыстылар. Кыһыл муннуктан Айсен Копырин Уус Алдан көҥүл тустууга Российскай Федерация спордун маастара уонна кинини утары Александр Винокуров Мэҥэ Хаҥалас түөрт муннук. Бу көбүөргэ хапсыйа тахсыахтара тоҕуһуна киилэни аһара үктүүр ытыктабыллаах бэтэрээннэрбит Федор Самсонов Хаҥаластааҕы баһаарынай служба уонна кинини утары Егор Новиков Мэҥэ Хаҥаластааҕы баһаарынай служба. Аал көбүөргэ кыһыл муннуктан таҕыста Федор Самсонов Хаҥалас аҕуһун биһуннаах төрүөх былырыыҥҥы турнир 12 киһиттэн боруонса призера Александр Румин Василий Афанасьев кэмнэриттэн уонна Мегахаластан Егор Новиков ыҥырыллар. Егор Новиков Мегахалас ытыктабыллаах ветеран Көбүөргүттэн номнуо Федор Самсонов Хаҥаластан баһаарынай службата тахсан утарсааччытын кэтэһэ турар. Күөх муннуктан Егор Новиков Мэҥэ Хаҥаластааҕы баһаарынай служба тахсарын кэтэһэбит. Акевичтан сытыы хапсыы салҕанар Айсен Копырин кыһыл муннуктан уонна күөх муннуктан Александр Бүгүн Винокуров. манна алты ыйааһынна 162 оҥостуһунна. Ол кэннэ үс көбүөргэ хапсыыны кыайда. Ытыктабыллаах бэтэрээннэрбит ахсааннара аҕыйах. Ол курдук оттон Христофоров Таатта Баайаҕата. Аҕырылларга Саха спортун маастара Иван Сильвестров Бэрт кылбар кыайыыны ситистэ А көбүөргэ күөх муннуктан тустубут Александр Винокуров, Мэҥэ Хаҥалас, Российскай Федерация спордун маастарын Айсен Копырины охторон түһэрдэ. Александр Винокуров, Мэҥэ Хаҥалас улууһа. Никита Никитин, Дьааҥы, Петр Алексеев, Горнай ыҥырыллаллар. Приготовиться Сосо Тараян Хабаровск, Платон Савинов. А көбүөргөттөн хапсыһа таҕыстылар. Никитин Никита Верхоянскай уонна кинини утары Петр Алексеев, Горнай. Бу көбүөргэ Федор Самсонов уонна Егор Новиков хапсыһыылара салҕанар. Хапсыһыыны кэйдэ күөх Россия аэрофлотун маастара аҕыйах хонуктааҕы Хаҥалас хапсаҕай чемпиона Дмитрий Шадрин ортоҕолума. Аҥарылаллар спорт маастардара Ньургун Иванов Хаҥалас, Килип Уйгунов Бүлүү. Тускабергэ бэлэмнэнэллэр. Ыарахан ыйааһыннар ветераннар Владимир Кисляхов, Александр Урумин тускабергэ бэлэмнэнэр. Владимир Кисляхов, Александр Урумин. Федор Самсонов былырыыҥҥы түһүлгэ 12 бөҕөстөн боруонса призера 81 Өссө төгүл күндү көрөөччүлэр билэр санатан аһарабын. А уонна бу көбүөргэ бу эфир трансляцията буола турар. Көс көбүөрү хомуйан оҥосто. Кэккэ биричиинэлэринэн, техническэй биричиинэлэринэн кыайан көрдөрбөппүт. Ол курдук оттон Саха Республикатын нэһилиэнньэтин олоҕор-дьаһаҕар куттал суох буолуутун хааччыйар Государственнай комитет турнира үһүс төгүлүн соргулаахтык ыытылла турар диэххэ наада. Сылтан сыл кыттааччыбыт ахсаана элбээн иһэр. Ол курдук оттон иккис төгүлүн А категориялаах буолан Физическай культура уонна спорт министерствотын халандаарынай былааныгар киирэн иккис төгүлүн А категориялаах буолан ыытылла турар диэххэ наада. Ол курдук бу көбүөргэ ытыктабыллаах бэтэрээннэргэ Самсонов Федор уонна Новиков Егор хапсыһыыларын түмүктэнэрэ мүнүүтэ аҥара хаалла. Биир нул ахсаанынан Федор Самсонов Хаҥаластааҕы баһаарынай служба хапсыһыыны баһыйа тутан иһэр. Хаҥалас хапсаҕайын чөмпүйүөнэ, Бычыктаан бирииһин үрүҥ көмүс призера, Эпыл Тайман улахан тэрилтэ алмааһы кырыылыыр аграр Ытыы харахтаах, уран тарбахтаах ууга. Эпыл Тайман диэн Саха аан дойдуга аатыттар улахан фирма аграр Саха үөргөттөн туох хамсаныы барыта свисток кэннэ буолла диэххэ наада. Хапсыһыыны кыайда Федор Самсонов Хаҥаластааҕы баһаарынай служба. Федор Самсонов Хаҥалас Валерий Савинов Тоҕуон киирэн аһара күүр бэтэрээннэргэ хапсыһыы түмүктэннэ. Валерий Савинов Үөһээ Бүлүү баһаарынай службата сынньана олорор. Аркадий Потапов, Идеала министерствота Давыд Куйбонов Хаҥалас баһаара хараҥата. Альберт Данилов, Егор Кучуров бэлэмнэнэллэр. Тоҕуон киилэлээхтэргэ бэтэрээннэргэ силовой структура сотрудниктарыгар икки пара хапсыһыаҕа ол курдук кыһыл муннуктан Аркадий Потапов ис дьыала министерствота уонна киэҥ утары Давыд Иванов Хаҥаластааҕы баһаарынай служба. Алка Петр Алексеев уонна Никита Никитин хапсыһыылара түмүктэнэрэ номнуо биир мүнүүтэ хаалла. Ол курдук оттон ити атахха тэбиитин кытта атахха киирэн баран умса тардыллан хаалла Петр Алексеев. Оттон Никита Никитин Верхоянскайтан кэлбит Верхоян бэрдэ кыайыыны ситиһэн салгыы кыайыы кынаттаах айана тутурда. Үс көбүөргэ күөх муннуктан спорт маастара Кирилл Кулов Бүлүү кыайда. Лаага үөргөттө хапсыһа таҕыстылар. Хабаровскай кыраайтан кыһыл муннуктан Сосо Тороян уонна кинини утаратон Сахабыт сирин аатырбыт бөҕөһө күөх муннуктан Былатыан Саабынов үөһээ Бүлүү. Үс көбүөргэ киирэллэри ыарахан ыйааһыннаах ытыкталлаах ветераннар Владимир Кисляхов Үөһээ Бүлүү, Александр Курумин Нам, Федор Хлопков, Александр Устинов бэлэмнэнэллэр. Бу көбүөргэ диэриттэн тоҕуһун киирэлэригэр диэри ыйааһыннаах бэтэрээннэргэ Аркадий Потапов, Ис дьыала министерствотунна Давыд Иванов Хаҥалас. Хаҥаластааҕы баһаарынай служба хапсыһыылара буолбута номнуо мүнүүтэ аҕыста. Ол курдук оттон санатан аһарар эбит буоллахха сөтөгүл. Ытыктабыллаах бэтэрээннэр үстүү мүнүүтэ хапсыһаллар, эр дьон түөртүү мүнүүтэ хапсыһаллар. Ол курдук балтараа мүнүүтэ иһигэр атахха киирэн Аркадий Потапов Ис дьыала министерствота хапсыһыыны кыайда. Оннуттан салгыы өссө биир очкону бэйэтигэр сурунан салгыы төрдүс курукка тахсар быраабы ылла. Бэлэмнэнэллэри бу көбүөргэ 85 силэлээх комитет эрдэллэрэ. Маастар Федор Данилов Үөһээ Бүлүү, Алексей Николаев Амма. Ол курдук отто бу көбүөргэ хапсыһа таҕыстылар. Альберт Данилов, Ньурбатааҕы баһаарынай служба спорт маастара уонна кинини утары Егор Кучуров, Тааттатааҕы баһаарынай служба. А көбүөргөттөн балтараа мүнүүтэ ааста. Сосуо Тороя, Хабаровскай кыраай, Кыһыл муннук уонна кинини утары Былатыан Саабынов Үөһээ Бүлүү хапсыспыттара. Ахсаан билиҥҥи туругунан 1-0-га ыалдьыппыт Сосуо Тороя 1-0 ахсаанынан баһыйа тутан иһэр. Курдугаттан билигин бу көбүөргэ 90 киилэлээх кыттабылаах бэтэрээннэр кэллэриттэн 95 киилэҕэ диэри тыловой структура сотрудниктара хапсыһа тахсыахтара. Бу түһүлгэ призердара. Ол курдугаттан туох баар болҕомто билигин мин санаабар аах көбүөргэ сытар буолуохтаах. Тоҕо Биргантонно биир Сахабыт сирин бастыҥ хапсаҕайдьыта Олотон Сааланов хапсыһааччы сылдьар ыалдьыт Сосо Тараяны кытары Хабаровскай край. Манна дьэ трибунаҕа Балатын Хаабыновка ыалдьыы бөҕөтө буола турар. Иккис буоларыгар Максим Бу Максим Ларигинна быһылаах күөх муннуктан тустар Егор Кучуров баалын биэримээри куотар. Альберт Данилов эккирэтэр. Манна судья пассивная, пассивная көрүөн наада, упор головой. Оттон А көбүөргэ Ахсаан би-бииргэ буола түстэ. Бириэмэбит номнуо мүнүүтэттэн кыра хаалла. Мүнүүтэ көрбүккү курдуктан Балатыан Саабына хапсаҕай кылбар хамсаныытынан тэбэн илиитинэн тайаннаран хапсыһыыны кыайда. Үс сөбөргө таптыыры кыайда Саха Республикатын спордун маастара Александр Урунин анабылга. Көбүөргөттөн Тылла бэтэрээннэрбит хапсыһыылара салҕанар. Мүнүүтэттэн кыра бириэмэ хаалла. Альберт Данилов, Егор Кучуров хапсыһыыларыттан эмиэ туохтаанатон уратыта суох сытырхайдык халҕанан бара турар диэххэ наада. На ковер пусть приготовится Андрею Аронову, Егор Кучуров Тааттатааҕы баһаарынай служба уонна кини утары Альберт Данилов Ньурбатааҕы баһаарынай служба спорт маастара хапсыһа сылдьаллар. Ол курдук этэ Дьэ, эмиэ билигин судейскай коллегия баһаарыта буолар буолла бу көбүөргэ. Тэбэн охтордум диэбитэ киһитэ уунан тиһэҕэр диэри тардыалаһан хапсыһыыны кыайда диир көбүөр судьуйата. Ол курдук билигин хатылааһыны көрүөхтэрэ судьуйалар ол кэннэ баһаарыыны ыланнар этиэхтэрэ. А көбүөргөттөн хапсыһа сылдьаллар Альберт Николаев, Ньурба уонна Сергин Василий, Бүлүү университет. Василий Сергин үрдээх үчүгэй туруктаах хапсыһан иһэр диэххэ наада. Илиитин атаҕын уһунунан туттан бэркэ кылбар хапсыһыылары оҥоро сылдьар. Ол курдук оттоҕуна ол диэбэккэ Альберт Николаев Ньурбаттан билиҥҥи туругунан оттон хапсыһыыны 1-0 ахсаанынан баһыйа тутан иһэр. Альберт Николаев Ньурба, Василий Сергин Бүлүү университет АТВ выпускнига Алексей Уваровскай, Юрий Заболоцкай Бу бэлэмнэнэллэр. көбүөргөттөн хатылааһыны көрүү буола турар. Ол курдугаттан көрбүккүн курдук Егор Кучуров тиһэҕэр диэри үлэлээн, бүтэһик сөкүүндэҕэ диэри тардыһан, охтон хатан биэрбэккэ хапсыһыыны кыайда. Егор Кучурову итиитик истиҥник эҕэрдэлээн биэрэхтээбит. Аҕалҕам биэс кэмитиэт эр дьонноро үһү аҕалаабыттарыгар үһү саҕаланара. Федор Данилов Бакайын спордун маастара Үөһэ Бүлүү, Алексей Николаев Амма иккиэн баһаарына талаан байыастарын ылаллар, Ыстапаан Баһылайап, Даниловтаан Николаев бэлэмнэнэллэр. Бу көбүөргөттөн хапсыһа таҕыстылар. 85 киилэҕэ диэри үһүс эргииргэ силовой структура сотрудниктара ол курдугуттан Холмоннуктан киирбит маастар Федор Данилов Бүлүү баһылаах бастакы турнир Тоҕус паара холаата уонаҕас буолан хаалбыттар диэххэ маҥнайгы пааранан ыҥырылыннылар Федор Данилов Үөһээ Бүлүүтээҕи баһаарынай служба кинини утары Алексей Николаев Амматааҕы баһаарынай служба Ото бу кыһыл муннуктан тустар бөҕөһү көрөн кэбиһин Федор Данилов Саха Республикатын спордун маастара эмиэ элбэх республикатааҕы таһымнаах турнирдар кыайыылааҕа хотуулааҕа ол курдук эмиэ 10 секунд иһигэр ыраас кыайыыны ситистэ Федор Данилов Үөһээ Бүлүү спорт маастара. Истаппан Баһылайа Мэҥэ Хаҥалас, Баһаанньа Хараанапайыһа, Данилтан Николаев, Дьокуускай, Ака Верготтон Альберт Николаев уонна Сергин Василий хапсыспыттара номнуо үс аҥаар мүнүүтэ буолан эрэр. Ахсаан биир нулга Альберт Николаев билиҥҥи туругунан баһыйан иһэр диэххэ наада. Өссө сэрэхтээх балаһыанньаҕа сүнньүн былдьаан турар эбит диэххэ наада. Сергин Василий билигин илиитин уһунунан туһанан оттон албастаан кыайдаҕын оттон табыллар. Ол курдук А көбүөргэ Василий Сергиҥҥа баал биэрдилэр. Ол курдук бүтэһик действиянан билигин кини баһыйа тутан иһэр Альберт Николаев Ньурбаттан хапсаҕайдыыр спортсментон кыһаллар. Эккирэтиэн наада билигин 10 секунда хаалла номнуо. Ол курдук биир-бииргэ бүтэһик диэн ахсаанынан биир-биир ахсаанынан кыайыыны ситистэ Василий Сергин Бүлүү университет. Бу көбүөргөттөн 15 килэлээх эр дьоннор силовой структура сотрудниктара хапсайа сылдьаллар. Ол курдук көмө муннуктан Степан Васильев Мэхэ баһаарынай служба уонна киэҥ утары Данилтан Николаев Дьокуускай МЧС Степан Васильев анаҕыттан тута сылдьар, сэрэхтээх балаһыанньа тута сылдьар диэххэ наада. Ол эрэн оттон растяжка баар буолан кэлэр таһыгар куотан таҕыста уонна биир баалыттан Степан Баһылаевка суруйдулар. Алексей Уваровскай атах оонньуутугар Үөһээ Бүлүү Манчаары Баһылай сүүрбэһис патриархын призера, Тыгын оонньуутугар 25 сантиметрдаах маска тутум эргииргэ эрэ уонна Тыгын оонньууларыгар бу бэҕэһээ түмүктэммит улахан күрэхтэһиигэ Тыгын оонньууларыгар уочараттаах путевкатын ылла Алексей Уваровскай Кэбээйи мастааҕа. А көбүөргөттө хапсыһан аастылар Уваровский Алексей Кэбээйи уонна Юрий Заболоцкай. Бу көбүөргэ Степан Баһылаев, Леонид Павел Николаев Дьокуускай хапсыһыылара кыайан күөх хоннуктан дьоллоох Дьокуускай тоҕоһо Ауан 5 килэ тобу көрөгү курдук Данилтан Николаев эллэһэн эттэһэн кыайыыны ситистэ диэххэ наада. Ака Вергеттон Алексей Уваровский уонна Юрий Заболоцкий хапсыһа дьаллар. Алексей Уваровский эмиэ токураҕын оһохтук иһэр диэххэ наада. Хапсаҕай кулбар хапсырыларын оттон этигэр хааныгар эмиэгэрэ сылдьар хапсаҕайдьыт буолар. Итиннэ эмиэ оттон челлендж быраҕыллар буолла диэххэ наада. Баарын оттон күрэхтэһии аҕатыгар сүрүн судьуйа баһаарай биэрэ Билигин АГАТУ бөҕөһө Россия спордун маастара икки тыһыынча сүүрбэ Москваҕа ыытыллыбыт кумахха тустууга Россия судьуйалар хайдах сыаналыыллар эбитэ буоллар. Захват ыытан илииҥ бастакы түстүүр буоллаҕына кыайтарыы суруллар диэн этэ. Ол курдук билигин эмиэ хатылааһыны көрөн баран судейскай коллегия быһаарыаҕа. Ол кэмҥэ топпо көбүөргэ хапсыһа таҕыстылар Дмитрий Петухов, Саха Республикатын спордун маастара Уус Алданнааҕы баһаарынай служба уонна киин утары Александр Румянцев, Тааттатааҕы баһаарынай служба. Хаҥалас хапсаҕайын үс төгүллээх абсолютнай чөмпүйүөнэ, ыйааһыныгар түөрт төгүллээх чөмпүйүөнэ. Атахха киирэн охторон оттон Петр Петухов Дмитрий Уус Алдан хапсыһыны кыайда. Икки төгүллээх Лукович, биир боруонса призера. Ахайрын бес төгүллээх перевин нүөмэрдээх хапсаҕайдьыта. Манчаары Баһылай икки төгүллээх чөмпүйүөнэ, сүүрбэһис Манчаары абсолютнай чөмпүйүөнэ Увар Тимофеев. Бу көбүөргөттө билигин хапсыһа тахсыахтара Борис Романов, Мэҥэ Хаҥалас баһаарынай службата уонна кинини утары Дьулустаан Ноговицын, Дьокуускай МЧС. Борис Романов, Мэҥэ Хаҥалас, Дьулустаан Ноговицын, Дьокуускай ыҥырыллаллар. Алексей Парников, Борис Уйгунов Ол курдугуттан А көбүөргэ судьуйалар быһаарыыларынан хапсыһыыны кыайда. Түөрт уонтан тустубут бөҕөс Юрий Заболоцкай. Томпо. Анатолий Сивцев Чурапчы, Тимур Николаев Үөһэ Бүлүү ыҥырыллаллар. А көбүөргөттөн бүтэһик пааранан ыҥырыллаллар Анатолий Сивцев Чурапчы, Тимур Николаев Үөһэ Бүлүү. Никита Валеев Приготовиться А. Тимур Николаев кытта Российская Федерация көҥүл тустууга спордун маастара буолар. Бэйэтэ Үөһээ Бүлүүттэн төрүттээх. Үөһээ Бүлүү чиэһин оттон дохсуннаахтык көмүскүү сылдьар диэххэ наада. Хаҥалас хапсаҕайын бу ааспыт турнирыгар буоллаҕына 85 килоҕа диэри финалга тахсан чөмпүйүөн үрдүк аатын ылбыта. Барыларын эрэллээхтик суллартаан оттон хапсаҕай сэҥээрээччилэр, тустуук таптааччылар көрбүт буолуохтааххыт. Хайдах курдук бүтэһик секундаҕа Монголия бөҕөҕө киирэн атахха киирэн охторбутун бары эмиэ көрбүт буолуохтааххыт. Тимур Николаев кытта бэйэтэ харса суоҕунан биллэр, киир да киир. Ону-маны көрдүүр, хайыыр, турбат, биир сиргэ туран хаалбат. Атахха киирэн тахсар, умса тардар. Арсенала улахан киэҥ диэххэ наада. Ол курдук оттон Б көбүөргэ Борис Романов Мэҥэ Хаҥаластааҕы баһаарынай служба уонна уонна МЧС-тан Дьокуускай Дьулустаан Ноговицын. Дьулустаан Ноговицын эмиэ оттон этэн аһарыллыбытын курдук Горнайтан төрүттээх мас тардыһыыга Российскай Федерация аан дойду уонна республика чемпиона буолар. Дыгын оонньууларын кыттыылааҕа таас көтөҕүүгэ Саха Республикатын рекордсмена буолар. Хапсыгыныкайда тобул тустууга уонна хапсаҕайга спорт маастара республика өттүнэн абсолютнай чемпиона буолаһыйдыбыт Антон Корякин. Дьулустаан Ноговицын атахха киирэн киһитин үөһэ икки сээскэлэҕин таһааран сэрэнэн уурда уонна хапсыһыыны кыайда Дьулустаан Ноговицын Дьокуускай МЧС. А көбүөргөттө хапсыһыы салҕанан бара турар Тимур Николаев Үөһээ Бүлүү уонна Сивцев Анатолий Чурапчы. Сивцев Анатолий өттө бэйэтэ физическэй подготовканан дьарыктыыр тренер буолар. Алексей Панников Горнай Ол курдук ити эрисиилээх хапсыһыы буола турар диэххэ наада. Биирэ киирэр, иккиһэ тахсар диэбит курдук. Бу көбүөргэ хапсыһан таҕыстылар Алексей Парников, Горнай баһаарынай службата уонна кинини утары Борис Иванов, Уус Алдан баһаарынай службата. Хапсыһыны кыайда Чурапчы чулуута Анатолий А көбүөргөттөн эмиэ биир сенсация буолла диэххэ наада. Сивцев Анатолий Чурапчы Николаев Тимур баһыйа тутан кыайыыны ситистэ. Үөтэргииринэн күрэхтэһиитэ туоран хаалла. Аҕырыллаллар 95 киилэҕэ эр дьоннорго түөрт балаһалаабыттарыгар икки медальга сэттэ буолан халаһыйаллар. Наталья приглашается мастера спорта Республики Саха-Якутия Дьулустан Попов Хаянус, Никита Малеев АГАТУ. Игнат Прохоров, Ариан Гоголев бэлэмнэнэллэр. Өрөгөнү көрөөччүлэр А көбүөргэ 95 киилэлээх эр дьоннор хапсыга таҕыстылар. Көһө муннуктан Дьулустаан Попов Үөһээ Дьааҥы Саха Республикатын спордун маастара уонна кинини өтөрү Никита Валеев АГАТУ эмиэ Саха Республикатын спордун маастара 95 киилэлээх эр дьоннор. Бу көбүөргөттөн хапсыһыыбыт салҕанар. Ол курдук Алексей Парников Горнай баһаарынай службата уонна кинини утары Борис Иванов Уус Алданнааҕы баһаарынай служба хапсыспыттара мүнүүтэни ааста. 2-0 ахсаанынан Алексей Парников хапсыһыны баһыйа тутан иһэр. Ол курдук оттон А-көбүөргэ икки спорт маастара Никита Валеев уонна Дьулустан Попов тахсыһыылара салҕанар. Бу көбүөргэ оттон көбүөр таһыгар таҕыста киһитэ туора хаампыта киһитэ тахсыбатах эбит. Ол курдук хапсыһыы салҕанар. Хапсыһыы кыайда кыһыл муннуктан Манчаары Баһылай сүүрбэһис кытыйаатын чөмпүйүөнэ Эдуард Максимов Горнай улууһа. Спорт маастардарын хапсыһыыларыгар оттон хапсыһыыны Никита Валеев билиҥҥи туругунан 1-0 ахсаанынан кыайан иһэр. Үс кэбэргэ ылыллаллар 95 киилэни аһылык үөрэхин ыйааһыннаах кэмитиэт кэргэннэрэ. Хатайын спортун маастара Леонид Попов Таатта, Спартак Григорьев Уус-Алдан иккиэн баһаарга хараҥа байыастара Михаил Гоголев, Валентин Слепцов бэлэмнэнэллэр. Бу көбүөргэ оттон этэ утары хамсыгын оҥорон Алексей Парников Горнайдааҕы баһаарынай служба хапсыһыыны кыайда. Алексей Парников 85 килограмм. Амырыкаата Сахайын спортун маастара Бу көбүөргэ А көбүөргөттөн уочараттаах кыайыытын күөх муннуктан тустубут Саха Республикатын спордун маастара Никита Валеев кыайыыны ситистэ. Бу көбүөргөттөн хапсыһа таҕыстылар. Алма 5 киилэлээх силовой структура сотрудниктара ол курдук Александр Семейщиков, Өймөкөөн МЧС спорт маастара уонна Валентин Ноев Ис дьыала министерствода. А көбүөргэ хапсыһаастылар Кыһыл муннуктан Прохоров Игнатий Мяхагалас уонна кинини утары Ариан Гоголев Нам Саха Республикатын спордун маастара. Бырааттын аҕалыһыыларга 37 киһиттэн иккистээх, 16 сылга 39, 19 сылга 36 киһиттэн икки төгүллээх боруонса призер, Владимир Андросов, Иликеттик Халбеев бириистэрин призера, Эҥсиэли хапсаҕайын Лөбөк көмүс призера, Савелий Оконешников бирииһин чөмпүйүөнэ, Роман Саханин бирииһин икки төгүллээх призера, Александр Селещиков спорт маастара бу көбүөргэ кыһыл муннуктан тустар. Утарсааччыта ис дьыала министерствотын сотруднига Валентин Ноев. Номнуо оттон төрдүс куруук А көбүөргэ ыытылла турар диэххэ наада. Сотору кэминэн оттон бу эр дьоннор 95 киилэлэригэр диэри полуфиналистар баһаарыллыахтара. Бу көбүөргэ билигин даҕаны хапсыһааччы элбэх. Ол курдук оттон бу көбүөргэ хапсыһыыны кыайда Саха Республикатын спордун маастара Александр Семейщиков, Өймөкөөн, МЧС. Дьэ, бу көбүөргэ оттон биир эмиэ центральнай хапсыһыы саҕаланан эрэр диэххэ наада. Кыһыл муннуктан хапсыһа тахсан эрэр Айаал Анисимов Чурапчытааҕы баһаарынай служба уонна кэнни утары былырыыҥҥы түһүлгэ. Аар Дархана Игорь Сафронеев, Нам баһаарынай служба. Иккиэн оттон Российскай Федерация уонна Саха Республикатын спордун маастардара. Билигин оттон хайалара урут толкуйдаан оҥорон Леонид Попов сөпкө киһитин ыйааһынын хамсатан прием оҥорбутуттан кыайа диэххэ ол курдук оттон эрдэ даҕаны бэйэлэрин икки ардылар элбэхтэ көрсө сылдьыбыт хапсаҕайдьытар буолаллар. Спартак Григорий сыллаах бу түһүлгэ Михов Текейтен боруонса призера. Сунтаар хамаандаттан кубок хаһаайына, Халдеев бирииһин чөмпүйүөнэ уонна призера, Хаҥалас хапсаҕайын А көбүөргөттөн Игнатий Прохоров, Мэҥэ Хаҥалас уонна Ариан Гоголев Нам спорт маастара хапсыһыылара салҕанан бара турар. Леонид Попов Икки аҥаар мүнүүтэ хапсыстылар. Призера. Дьол кэмҥэ кытаанах хапсыһыы бу көбүөргэ барар. Икки тустуу маастардара Айаал Анисимов Чурапчы, Игорь Сафронеев Нам киирсиилэрэ. Ол кэмҥэ ата оонньуу маастара Игнат Прохоров, хапсаҕай маастара Ариан Гоголевы кытта киирсэр үс А көбүөргэ 95 километр. Хапсыыны кыайда кыһыл муннуктан хапсаҕайга республика призера спорт маастара Леонид Попов таахтылыга. Михаил Гоголев Уус Алдан Ол курдук оттон А көбүөргэ хапсаҕай түмүктэнэрэ мүнүүтэ аҥара хаалла. Игнатий Прохоров, Мэҥэ Хаҥалас уонна Ариан Гоголев Нам хапсыһыыларын билиҥҥи туругунан Ариан Гоголев Намтан Саха Республикатын спордун маастара хапсыһыыны баһыйа тутан биир нөл ахсаанынан кыайан иһэр. Ариан Гоголев отто киһитин аҕыс сөкүүндэ хаалбытын кэннэ иккис төгүлүн көбүөр таһыгар таһааран билигин көмүскэнэр аакка барда уонна ити атахха киирбитин умса тардан кыайыыны ситистэ Ариан Гоголев Нам Саха Республикатын спордун маастара. Спордун маастара, быыбар тутаһына республика турнирын абсолютнай чемпиона Ариан Гоголев намылуга. Аҕырылланнар атах оонньуутугар Саха спордун маастара Павел Дьароттон бу Николаев көбүөргэ билиҥҥи туругунан Айаал Анисимов, Чурапчытааҕы баһаарынай служба уонна Игорь Сафронеев Нам баһаарынай службата хапсыһыы дьаллаабыта иккиэн бэйэлэрин төрөөбүт улуустара Бүлүү эркин улуус бөлөхтөн сылдьаллар. Айаал Анисимов төрдө Үөһээ Бүлүү, Игорь Сафронеев Бүлүү. Билигин оттон ити олохсуйбут дойдулара Чурапчы уонна Нам буоланнар баһаарынай службаҕа үлэлии сылдьар тэрилтэлэрин чиэстэрин көмүскүү сылдьаллар. А көбүөргөттөн хапсыһа таҕыстылар Байбал Николаев Кэбээйи уонна кинини утары Кирилл Яковлев Өлүөхүмэ улууһа. Бу көбүөргөттөн хапсыһыыны бааланан Игорь Сафронеев Намтан Бу кыайан көбүөргэ иһэр Айаал Анисимов бириэмэбит ис дьыала мүнүүтэ аҥара хаалла диэххэ. Ыйааһыга 118 киһиттэн үс, 15 сылга 104 киһиттэн чемпион Бэйэ-бэйэлэрин олох буолбут үчүгэйдик билсэр буоланнар уолаттарыттан Чакыртаас хапсаҕайын чөмпүйүөнэ туох баар ким тугу оҥорорун, ким хайдах тардарын, ким хайдах киирэрин билсэр буоланнар. Ол да буоллар отону ол диэбэккэ Игорь Сафронеев сүрбэ сүгүннэ хаалбытын кэнниттэн атахха киирэн охторон хапсыһыыны кыайда. Игорь Сафронеев Нам баһаарынай службата Российскай Федерация уонна Саха Республикатын спордун маастара. Николай Матаннанов Аха нефтегаз Хусаин Музафаров Уус Алдан баһаарынай хараҥата. Бу көбүөргөттөн ыҥырыллар кыһыл муннуктан Николай Матаннанов Саха нефтегаз быт тутаах үлэһитэ уонна кинини утары Музафаров Хусаин Уус Алданнааҕы баһаарынай служба. Николай Матаннанов. Николай Матаннанов. Ажаха эмиэ бэйэтэ специфическэй хамсаныы оҥорон иһэн ити көрөгө курдугуттан Хусейн Музафаров Усалданнааҕы баһаарынай служба үлэһитэ утары хамсаныыны оҥорон төҥнөрү көтөн кэбистэ диэххэ наада. Уоннаттан кыайыыны ситиһэн салгыы сэргииргэ кыайыы гынаттаах инники кэрэллээх хардыылаан биэрдэ диэххэ наада. Ис дьыала министиэристибэтэ бэлэмнэнэллэр 95 килэлээх эр дьоннор кэмитиэт Бакавергөттө Сибиир талах курдаах Таатта уола кыһыл муннуктан Давыд Колесов Мэҥэ Хаҥаластааҕы баһаарынай служба спорт маастара уонна кинини утары Любомир Хомподоев Ис дьыала министерствета. Табу Давыд Колесовы бары билэр буолуохтааххыт. Бэйэтэ эмиэ оттон Дыгын оонньууларынан буорочнайыгар элбэхтэ хас төгүлүн кыттан миэстэлэспит уол. Национальнай многоборьеҕа эмиэ оттон эмиэ биир биллэр бөҕөсү буолар. Ол курдук отто дьи ону өр диэбэккэ көтөҕөн таһааран ти бачааттаан кэбистэ диэххэ наада. Давыд Колесов очердаах кыайыытын ситиһэн төрдүс эргииргэ эмиэ эрэллээхтик хардыылаата. Давыд Колесов Мегаполос баһаарына ханаабытын байыаһа. Бу кэмиэккэ ыҥырыллаллар 95 килэлээх кэмитиэт эр дьонноро Дмитрий Долгунов Хаҥалас, Петр Кулаковскай Дьокуускай баһаарына ханаабытын байыастара Арсен Тимофеев, Владимир Федоров бэлэмнэнэллэр. А көбүөргөттөн Байбал Николаев кыһыл муннуктан уонна Кирилл Яковлев күөх муннуктан сыһыылараттан билигин даҕаны салҕанан баран иһэр Байбал Николаев бүтэһик действиены ылбыт баалынан хапсыһыны билиҥҥи туругунан кыайан иһэр. Хапсыһыы түмүктэнэрэ номнуо 10 секунда хаалла. Бу көбүөргэ оттон хапсыһа таҕыстылар 95 киилэ эр дьоннор силовой структура үлэһиттэрэ ол курдук Дмитрий Долгунов Хаҥаластааҕы баһаарынай служба уонна кинини утары Петр Кулаковскай Дьокуускайдааҕы баһаарынай служба. Спортун маастара Павел Николаев Хаҥалас хапсаҕайын икки төгүллээх үөрүүн көмүс призера. Аат дьарыгыраллар 80 килэлээх кэмитиэт биллээннэрэ Николай Попов Мэҥэ-Хаҥалас, Петр Парашков Аата Өргөттөн уочараттаах кыайыытын ситиһэн таҕыста Байбал Николаев Кэбээйи. Бу ыйааһыҥҥыттан Сергей Семенов Ханньанна. Үс көбөргө хапсаҕай маастара Иван Григорьев, Тоҕус уонна хапсаҕай маастара Дмитрий Шагинын кытта киирсэр. Үөһээ Бүлүү уонна Орто Халыма бөҕөстөрө Христофор Христофоров, Кирилл Уйбанов бэлэмнэнэллэр. Дьарыкта А көбөргө тымырыйын ытыктабыллаах бэтэрээннэр, сыловой структура үлэһиттэрэ 80 киилэлэргэ дылы төрдүс эргиирдэри хапсыһа таҕыстылар ол курдук маҥнайгы курукка маҥнайгы паараннан Попов Николай Мэҥэ Хаҥалас баһаарынай службата уонна Барашков Петр Мэҥэ Хаҥалас баһаарынай службата эмиэ иккиэн кэллиэгэлэр диэтэххэ сыспаппыт оо ити хапсаҕай халбас харата диэн итини этэллэр киирэн иһэн алхас тобугунан таарыйан ити Кыайыыны бэлэхтээн кэбистэ диэтэхпинэ сыспатым буолуо. Тапсыһыны кыайда Николай Попов, Мэҥэ Хаҥаластааҕы баһаарынай служба. АКВР-гыттан ытыктабыллаах бэтэрээннэрбитигэр Иванов, Айаал, спорт маастара, Ис дьыала министерствота уонна кинини утары Пермяков Егор Мэҥэ Хаҥаластааҕы баһаарынай служба 80 киилэлээх ытыктабыллаах ветераннар, силовой структура үлэһиттэрэ. Бэлэмнэнэллэри Сокурон Сокуронов, Никита Никитин. Айаал Уйбанов ис министиэристибэтэ кыһыл аатыгар киирдэ. Былырыыҥҥы түһүлгэ 90 киилэҕэ 15 киилэ көмүс призера Утарсааччы күрэхтэһииттэн Иван Егор Бу көбүөргөттөн Былырыыҥҥы түһүлгэ 60 киилэҕэ 16 киһиттэн боруонса 95 киилэҕэ дылы силовой структура. сотрудниктара утарсыспыттара тономно үс мүнүүтэ буолара кэллэ. Дмитрий Долгунов Хаҥаластааҕы баһаарынай служба уонна кинини утары Петр Кулаковскай Дьокуускай куорат баһаарынай службата. А көбүөргэ ол кэмҥэ Айаал Иванов Кыһыл муннуктан Ис дьыала министерствота спорт маастара уонна кинини утары Егор Пермяков Мэҥэ Хаҥаластааҕы баһаарынай служба хапсыйа сылдьаллар. Өссө төгүл санатан аһарабын, эр дьоннору толору 4 мүнүүтэ хапсыһаллар, ытыктабыллаах бэтэрээннэр үстүү мүнүүтэ хапсыһаллар. Кулун тутар 15 күнүгэр, ол эбэтэр бүгүн алта ыйааһынынан күрэхтэһии ыытылла турар. Ол курдук эр дьоннорго 85, 95, 95-и аһары түүр ыйааһыҥҥа уонна ытыктабыллаах бэтэрээннэргэ 80, 90 уонна 90 аһары түүр ыйааһыҥҥа. Ол курдук оттон хас ыйааһын аайы иккилии группа баарын сатанан санатан аһардахпына табыллар. Ол курдук бастакы группаҕа силовой структура сотрудниктара хапсыһаллар. Иккис бөлөххө гражданскай пиэйдэр хапсыһаллар диэххэ наада. Ол быыстарыгар студеннар, атын тэрилтэ үлэһиттэрэ эмиэ киирэ сылдьаллар. Бөтөлөргөттөн хапсыһыы түмүктэнэрин номнуо сүүрбэ сөкүүндэ хаалла. Биир Александровтан Дмитрий Долгунов Хаҥалас баһаарынай службатын үлэһитэ кыайан иһэр. Массыына тахтарын мэһэйдээн турар МК 999 нүөмэрдээх массыынаны тахтан ыҥыратаргытыгар көрдөһөллөр. МК 999 нүөмэрдээх массыына атын массыына тахтарын мэһэйдээн турар. Хапсыйаны биир ахсаанынан Дмитрий Долгунов Хаҥаластааҕы баһаарынай служба кыайыыны бэйэтигэр сурунна биир ахсаанынан уонна салгыы кыайыыга кынаттанан инин диэки хардыылаата. Хаттыыны кыайда Бүлүү бөтөлүктэн Сахалин спортун маастара Кирилл Муйгунов көрөн кэллэ. Кирилл Муйгунов кыайыыны тистэ. Аҥырылланар тоҕуһун кэлэнни аһылык түгэрэхэн ыйааһыннаах ытыктабыла ветераннары. Успуорт маастардара Василий Винокуров, Дьокуускай, Александр Рубин Нам ыҥырыллаллар. Владимир Кисиняков, Федор Холодков бэлэмнэнэллэр. А көбүөргэ, бэһис эргииргэ номнуо хапсыһа таҕыстылар. 85 киилэлээх эр дьоннор иккис бөлөх хапсаҕайдьыттара Сафрон Сафронов, Мэҥэ Хаҥалас спорт маастара уонна кинини тору Никитин Никита Үөһээ Дьааҥы. Бу көбүөргэ оттон манна күөх муннуктан тустубут бөҕөс челлендж бырахтарда. Туохха бырахтарбытын судьуйалар өйдөөбөтүлэр. Ол курдугуттан кыайыыны сөптөөхтүк биэрдибит диэтилэр Дмитрий Долгуновка. Верхоянский көмөһө Никита Никитинниин киирсэр. Александр Винокуров Былатын Саамынап бэлэмнэнэллэр. Оттон маннык диэн эттэхпинэ оттон эмиэ санатан аһардахпына табыллар күндү көрөөччүлэр биир даҕаны хотторуулаах буоллаххына эн холобур финалга тахсан хаалыаххын сөп манна А уонна Б бөлөх диэн суох кыайбыттар А кыайтарбыттар бу бөлөхтөрө диэн ол эбэтэр оттон икки бөлөҕүнэн тутатына ыытылла турар бастакы бөлөххө силовой структура сотрудниктара иккис бөлөххө оттон санатан аһарбытым курдук физические лица гражданские лица уонна онно бөлөхтөрүгэр бастаабыттар финалга тахсаннар күөн көрсүөхтэрэ онтон бөлөхтөрүгэр иккис буолбуттара тутатына боруонса медалларга чиэскэ тиксиэхтэрэ А көбүөргөттөн уочараттаах кыайыытын ситистэ Софрон Софронов Мэҥэ Хаҥалас Саха Республикатын спордун маастара. Владимир Федоров Саха Республикатын спорт национальнай көрүҥнэригэр үс көрүҥҥэ маастар, маастар быһыыта хапсаҕай уонна сахаммыт буойата Владимир Федоров, Дьокуускай ыксаллаах быһыылаах кэмитиэт Михаил Саввинов, Евгений Мосов бэлэмнэнэллэр. Бу көбүөргөттөн хапсыһа сылдьаллар Арсен Тимофеев, Уус Алданнааҕы баһаарынай служба уонна кинини утары Владимир Федоров. МЧС Дьокуускай, Саха Республикатын мас тардыһыыга уонна хапсаҕайга спордун маастара. Манчаары чөмпүйүөнэ Александр Урубин күөх муннуктан, Манчаары боруонса призера Василий Винокуров кыһыл Владимир Федоровыттан эмиэ спорду сэҥээрээччилэр бары көрөн, истэн билэр буолуохтааххыт. Дыгын оонньууларыгар орто хайдахтаах курдук чаҕылхай киирсиилэри көрдөрөн, олох тиһэҕэр дылы ким кыайыылаах тахсарын биллибэт буолуор дылы киирсэр уолаттартан биирдэстэрэ буолар Владимир Федоров. Ньурба Ньургуна бэйэтэ уонна билигин Дьокуускайга МЧС үлэлиир буолан үлэлиир тэрилтэтин чиэһин көмүскүүр. Ол курдук отто ити уочараттаах атахха киириитин оҥорон посадка диэн албаһы туһанан оттон Владимир Федоров кыайыыны ситистэ. Тагаты бу көбүөргэ Хапсыһа тахсан эрэллэр. Кыһыл муннуктан Михаил Савинов, Үөһээ Бүлүүтээҕи баһаарынай служба уонна Евгений Мосов, Ил Дархан управлениетын сотруднига. Бу көбүөргэ хапсыһыыны кыайда күөх муннуктан үс төрүт маастара Владимир Федоров Дьокуускай куорат. А көбүөргэ оттон номнуо иккис паара тахсан хапсыһа сылдьар эбит. Үөһээ Бүлүү баһаарына харамата Евгений Мосов Ил Дархан управлениета Александр Алексеев Александр Винокуров Мэҥэ Хаҥалас уонна Былатыан Саабынов Үөһээ Бүлүү хапсыспыттара номнуо балтараа мүнүүтэ ааспыт эбит. Ол курдук оттон биир нуу ахсаанынан Александр Винокуров Мэҥэ Хаҥаластан хапсыһыыны баһыйа тутан иһэр. Евгений Алексеев, Андрей Аронов приготовиться ковер ыс. Бу көбүөргүттэн кыһыл муннуктан хапсыһа сылдьар уолу көрөн кэбиһиҥ. Курдуһуҥ эрээччилэр оттон билэргит да буолуо Михаил Савинов Саха Республикатын, Российскай Федерация, Европа, Азия уонна аан дойду киирэнэн анньыыга чөмпүйүөнэ буолар. Ол кэнниттэн армияҕа сулууспалаан кэлэн баран билигин хапсаҕайдыы сылдьар диэххэ наада. Хапсаҕайга оттон эмиэ спорт маастарын нуорматын толорорго дьулуһан баран сылдьар буолуохтаах. Ол курдук оттон билигин бэйэтэ тосоргулаахтык хапсаҕайдаан бэһис төрдүс эргииргэ тахсан хапсыйа сылдьар диэххэ наада. А көбүөргүттэн Саха Республикатын биир аатырбыт хапсаҕайдьыта күөх муннуктан тустар Балатыан Саабынап, Саха Республикатын Аар Дархана, араас республика таһымнаах хапсаҕайга турнирдарын чөмпүйүөнэ, призера Аар Дархана, Саха сирин оттон биир аатырбыт хапсаҕайдьыта Паппыт Балатыан Саабынап оттон билигин оттон эр дьоннорго 15 килэ киирсэ сылдьар буоллаҕына сотору кэминэн ытыктабыллаах бэтэрээннэр кэккэлэригэр киирэр. Онтон кинини уже номнуо бэтэрээннэр кэккэлэригэр көрөр буолук. Үс көбөр тобула диэн кисияҕа түһэрби, Федор Кулаковтар Хаҥалас хапсыһаллар. Икки көбүөрүнэн оттон Үөһээ Бүлүү хапсаҕай уйатаҕынан аатырар Үөһээ Бүлүү хапсаҕайдьыттара хапсыһаллар. Ол курдук отто ити Ака Былатыан Саабынап Россия уонна Саха Республикатын спордун маастара, Саха Республикатын биир бастыҥ хапсаҕайдьыта Былатыан Саабынап Абый диэн приему туһанан киһитин охторон хапсыһыыны кыайда. Ол кэмҥэ бу көбүөргэ Михаил Савинов эмиэ киһитин сэрэхтээх балаһыанньаҕа тута сылдьар. Көбүөр таһыгар таһаар ахсаана 2-0 оҥордо. Ол кэмҥэ тутатына А көбүөргэ көһөбүт, онно кыһыл муннуктан Василий Сергин, Бүлүү университет уонна кэлин утары Российскай Федерация көҥүл тустууга спордун маастара Тимур Николаев хапсыһан аастылар. Абарыллаллар бу көбүөргэ Александр Алексеев Бүлүү, Тимур Васильев Ньурба баһаарынай хамаандатын байыастара. Бэлэмнэнэллэр тоҕомор килэлээх кэмитиэт бэтэрээннэрэ бу көбүөргэ Аркадий Потапов, Егор Кучуров бу көбүөргэ бэлэмнэнэр. Аркадий Потапов, Егор Кучуров бу көбүөргэ бэлэмнэнэр. Бу көбүөргөттөн хапсыһа таҕыстылар Алексеев Александр Бүлүү баһаарынай службата уонна киэҥ утары Тимур Васильев Ньурбатааҕы Тимур Николаев Үөһээ Бүлүү баһаарынай служба. Табылу эмиэ сыыһа көрөн турар диэххэ наада А бөлөххөттөн А көбүөргэ Тимур Николаев биир нуул ахсаанынан хапсыһыыны баһыйа тутан иһэр. Үөһээ Бүлүү үөрэхэр ыйааһыннаах ытыктабыллаах ветераннар. Үс көбөтөн ылларбар эр дьоннор 95 килин аһыттыр ыарахан ыйааһыннаахтарыгар 16 буолаһаллаабыттарыгар 5 буолан хааллылар. На ковер приглашается Евгений Алексеев Усалтан, Андрей Аронов Агату. Ковер үс. Оттон күндү күөх экранынан көрөөччүлэр сы көбүөрү кыайан көрдөрөр кыахпыт баар эбитэ буоллар оттон эһэмиэ чаҕылхай хапсаҕайлары көрүө этигиттэн этиэм этэ тоҕо диэтэргэ манна 95-тэн аһары үөһэ үктүүр уолаттарга чаҕылхай состав мунньустубут диэххэ наада Евгений Алексеев, Андрей Аронов, Никита Хабаров, Леонид Попов курдук өттүтэ ааттаах-суоллаах хапсаҕайдьыттар тахсаннар манна күөн көрсө сылдьалларын көрөргө ото киһи олох улахан ыйааһыннаах тэспэккэлэр барахсыы бөҕөтүн барахсан көрдөөн көрөөччүлэри сэргэхситии бөҕө оҥороллор. Күүппэ биир сүүрбэ кыһыллардаах икки төгүллээх абсолютная буолла. Аҕыйах хонуктаах уолаттар бу саалаҕа тоҕус тустууга Дальний Восток федеральнай округар Саха сирин спортивнай чиэһин көмүскээн иккиэн призер буолбуттара Евгений Алексеев уонна Андрей Аронов. Инньэ гынан көмүс күрэһинэн топпут түһүлгэлэригэр таххан салгыы туста сылдьаллар. Андрей Аронов Россия кумахха тустуутун аан бастакы биир сыллаах чемпиона. Россия кумах тустууга абсолютныйгар боруонса мэтээллээх Россия студеннар чемпиона. Кыайыыны истэн кыһыл муннуктан республика сүүрдүстэригэр бэрэкэтэрдэрин абсолютнай чемпиона А көбүөргөттөн эмиэ сенсация буолан Тимур Николаевы ааспыт Хаҥалас хапсаҕайын 15 килоҕа диэри чөмпүйүөнүн күрэхтэһииттэн туоратан кэбистилэр. Ити хапсыһыыгыттан Сергин Василий Бүлүү университет хапсыһыыныттан кыайда уонна салгыы кыайыы диэки хардыыны турда. Сергей Семенов, Павел Николаев. Бүтэһик пааранан 15 килэлээх эр дьоннорго ыҥырылынна. Тиисэп Анатолий Чурапчы уонна Юрий Заболоцкий Томпо. Бу көбүөргөттө хапсыһыыны кыайда Александр Алексеев. Бүлүүтээҕи баһаарынай служба. Бу көбүөргө тоҕус килэлээх ытыктабыллаах ветераннары кэмитиэт бөҕөстөрө Аркадий Потапов ис дьыала министиэристибэтэ Егор Кучеров Таатта баһаарына хамаандатын байыаһа Альберт Данилов Ньурба бэрдиргэһиннэнэ. Бэлэмнэниллэр ветераннары кэмитиэт ветераннарын ыарахан ыйааһыннаахтара Валерий Савинов, Василий Афанасьев көбүөргэ бэлэмнэнэр. Оттон домно күрэхтэһиибит хаамыыта ырааппыт эбит. Полуфинальнай хапсыһыылар буолаллара чугаһаатар чугаһаан иһэр. Ол курдук А көбүөргэ 85 килэлээх эр дьоннорго Сивцев Анатолий Чурапчы уонна Заболоцкий Юрий Томпо хапсыһыыларыгар кыайыыны ситистэ Анатолий Сивцев Чурапчы. Хапсыһыыны кыайда Чурапчы чулуута Анатолий Сивцев. Геннадий Попов бирииһин призера Николай Павлов Иннокентий Халдеев бириистэрин чөмпүйүөнэ. Аҥырыллаллар аат көбүөргэ 95 килэлээх эр дьоннор 14 балаһалаабыттарыгар түөрт Бу көбүөргэ Россия Үөһээ Бүлүү баһаарынай службатыттан Валерий Хабунов кыһыл муннук кинини утары спорт маастара Ариан приготовился Ариану Гоголеву, Никита Малеев, Барыстыгынан күндү көрөөччүлэр оттон манна эмиэ кыра сыыһа тахсыбыт быһылаах. Ол кэмҥэ Аркадий Потапов ис дьыала министиэристибэтэ уонна бу түһүлгэ боруонса призердарын чемпионатын оһолдубут Егор Кучуров Таатта баһана Аркадий Потапов Ис дьыала министерствотын Егор Кучуров Тааттатааҕы баһаарынай служба хапсыһа сылдьаллар диэххэ наада. Манна кыайбыттар отто тутатына финаллыыра буолуо диэн табаҕалыыбын. Аата Верготтан полуфинальнай хапсыһыы номнуо саҕаламмыт эбит. Ол курдук кыһыл муннуктан Сергей Семенов Нам уонна Кэйни утары Байбал Николаев Кэбээйи хапсыһа тахсыбыттар. Хаҥалас хапсаҕайын биир бүппүт кыһыллардаах абсолютнай чемпиона Евгений Алексеев Уус Алдан улууһа. Аҥырыллылар Умар Тимофеев Үөһээ Бүлүү, Антон Кэлээкин Хаҥалас, иккиэн Россия көмүс спортун маастардара, Бэрдииргэ Эдуард Максимов Горнай Ханньалар. Тоҕо киилэлээх ытыктабыллаах бэтэрээннэр, силовой структура сотрудниктара тобо тахсан полуфинальнай хапсыһыыларын хапсыһа дьаллар ол курдук Аркадий Потапов, Ис дьыала министерствота кыһыл муннук уонна кинини утары күөх муннуктан Егор Кучуров Тааттатааҕы баһаарынай служба. Биир кыайбыттартан финалга Альберт Данилов, Ньурбатааҕы баһаарынай служба спорт маастара кэтэһэн олорор. Егор Кучуров тобунинээҕи сылааккатын бары өйдөөн көрбүт буолуохтааххыт. Подсечка диэн албаска көтөн иһэн уунан тиһэҕэр диэри үлэлээн хапсыһыыны кыайбыта. Ол курдук билигин даҕаны ахсаан икки нуурга баһыйа тутан иһэр. Көбүөргөттөн кэтэсиһии манасыһыы баҕана буола турар ол курдук эппиэтинэстээх Клавка диэххэ наада Сергей Семенов Нам уонна Байбал Николаев Кэбээйи хапсыһааччылар биир кыайбыттара финалга тахсыаҕа. Бу хапсыһыыга тутатына Ариан Гоголев, Нам спорт маастара уонна Никита Валеев спорт маастара АГАТУ хапсыһа тахсыахтара эмиэ биир кыайбыттара финалга тахсыаҕа. Дьэ, тобу көбүөргэ көрөргө курдук хапсыһыыны кыайда Егор Кучуров, Тааттатааҕы баһаарынай служба. Финалга таҕыста дьонтон мин эмиэ даҕаны сыыһа, эмиэ да сөпкө этэр курдукпун тоҕо диэтэргэ онто бу бөлөхтөрүнэн ыытыллар. Билигин финалга тахсар бэйэлэрин группаларыгын иһигэр финальнай хапсыһыылар буолаллар. Онно кыайбыттара бастакы бөлөх спортсменын кытары финал бастакы миэстэни былдьаһыы буолар. Билигин тахсан кыайтарбыттара үһүс бочуоттаах миэстэни тиксиэҕэ. Антон Кэлээкининэн аһаҕастах сыһаллар Эдуард Максимов олорор. Филипп Антонов, Леонид Попов. Ол курдук А көбүөргэ Кыайыыны ситистэ Сергей Семенов Нам улууһа Российскай Федерация уонна Саха Республикатын спордун маастара. Сергей Семенов Нам улууһа. Уоннаттан финалга тахсар иһин, финалга тахсар иһин Гоголев Ариан уонна Никита Валеев кыайыылаах кытта быһаарсыаҕа. Никита Валеев АГАТУ. Бэлэмнэнэллэр бу көбүөргэ 80 килэлээх кэмитиэт ытыктабыла ветераннара Айаал Уйбанов, Николай Попов. Валерий Савинов Үөһээ Бүлүү баһаардаах хараҥатын байыһа бу көбүөргэ кыһыл муннуктарын ырыллаҕын Валерий Савинов Үөһээ Бүлүү Василий Афанасьев Тахтардылар Өссө биирдэ Валерий Савинов ырыллар кыһыл муннуктан Күөх муннуктан Саха Республикатын 2-3 Бу көбүөргөттөн тахсан кэтэһэн турар Василий Афанасьев Ньурбатааҕы баһаарынай служба спорт маастара норуокка биллэр аатыттан этэн аһарбытын курдук дядя Вася диэн кини буоллаҕына Валерий Саабынов Үөһээ Бүлүүтээҕи баһаарынай служба представителин кэтэһэн турар. Бу тоҕо ону аһара үктүүр ыйааһыннаах силовой структура сотрудниктарын бэтэрээннэрэ. Ариан Гоголев, Нам, спорт маастара уонна кинини утары Никита Валеев, АГАТУ спорт маастара. Биир кыайбыттар оттон Сергей Семеновтыын финалга тахсан иһин хапсыйахтара. Үөһээ Бүлүү Василий Афанасьев ылаллар. Билиҥҥи туругунан хапсыһыыны Сергей Семенов, Ариан Гоголев Намтан кыайан иһэр 1-0 ахсаанынан Бу көбүөргөттөн Россия спортун маастара Увар Тимофеев үөһэ Бүлүү. Василий Афанасьев утастааччыта кэлимээри гынна. Бириэмэ аахпыттара дуһугуну А көбүөргөттөн уочараттаах кыайыытын ситиһэн финалга тахсан иһин Сергей Семеновтыын хапсыһыаҕа Никита Валеев, АГАТУ спорт маастара. Регион мира популярный борьбе Никита Валеев, АГАТУ. Бу көбүөргөттөн киһитэ кэлбэтэҕинэн быһа кыайыыны ситиһэр Василий Афанасьев Ньурбатааҕы баһаарынай служба спорт маастара. Василий Афанасьев баһаарынай хараҥата. Аата бердалар аҕуон килэлээх комитет бэтэрээннэрэ Айаал Уйбанов ис дьыала министиэристибэтин Николай Попов Аата бөргө билигин хараҥата Петр Палашчак, Прокопий Петров Эмиэ за выход в полуфинал диэн ааттыыллар. Спортсменнэр бэйэлэрин истэригэр ол курдук Иванов Айаал ис дьыала министерствота спорт маастара уонна кинини утары Николай Попов күөх муннуктан Мэҥэ Хаҥалас баһаарынай службата. спорт маастардара Филипп Антонов Амма, Леонид Попов Таатта, Михаил Гоголев олорон бэлэмнэнэллэр. Аҕа кинилэр ветераннары көбөргө Михаил Петюкин Таатта, Максим Запорожскай Хаҥалас. Бу көбүөргөттөн ытыктабыллаах тоҕуон килэни аһарык түр бэтэрээннэрбит тахсан хапсыһа дьаллар. Силовой структура сотрудниктара ол курдук Валерий Тихонов Сунтаардааҕы баһаарынай служба уонна Самсонов Федор Хаҥалас баһаарынай службата. Ол курдук ытыктабыллаах бэтэрээннэр хапсыһыыларыгар кыһыл муннуктан тустубут Валерий Тихонов Сунтаардааҕы баһаарынай служба кыайыыны иһитистэ. Егор Новиков Мэҥэ Хаҥаластааҕы баһаарынай служба квартирге сынньанна. Агрокаллары Федор Данилов Үөһээ Бүлүү, Данилтан Николаев Дьокуускай 85 кинилээх эр дьоннор бу көбүөргэ. Бэлэмнэнэллэр Дмитрий Петухов, Борис Романов. Юра! А көбүөргөттөн ытыктабыллаах 80 киилэлээх бэтэрээннэр хапсыһыылара салҕанан бара турар. Ол курдук Айаал Иванов ис дьыала министерствота Саха Республикатын спордун маастара уонна Николай Попов Мэҥэ Хаҥаластааҕы баһаарынай служба. Үс көбүөргэ таҕыстылар Аҕа спордун маастара, республика чемпиона Манчаары Статуятын көмүс призера Михаил Дедюкин Таатта уонна Максим Заболоцкай Мэҥэ Марк Парашков олорор. Бу көбүөргэ олороллор Федор Данилов Үөһээ Бүлүү баһаарынай аппараата спорт маастара Данилтан Николаев Дьокуускай ыксаллаах быһыыга-майгыга кэмитиэт. Ол курдук оттон бу көбүөргэ хапсыһа таҕыстылар 85 киилэлээх эр дьоннор силовой структура сотрудниктара бастакы паараннан Данилов Федор Үөһээ Бүлүүтээҕи баһаарынай служба Саха Республикатын спордун маастара уонна Николаев Данилтан Дьокуускай МЧС. Саамай элбэх оттон Николай Попов күрэс быдьааччылаах 85 киилэ диэххэ наада. Манна билигин даҕаны оттон син. Балай даҕаны аҕыс сэттэ паара баар. Уоннааҕы ыйааһыннарга оттон уже полуфиналистары быһаарар кэм сотору тигинээн тиийэн кэлиэ. Бу, бу көбүөргэ кыһыл муннуктан туста сылдьар Федор Данилов өйдөөн көрөн кэбиһин. Хапсаҕай, хапсаҕайдаһан тустуу федерациятын кубогын биэс төгүллээх кубогын хаһаайына буолар. Бэйэтэ эмиэ оттон Үөһээ Бүлүүтээҕи баһаарынай служба сотруднига. Сотору кэминэн ото бэйэтэ эмиэ ытыктабыллаах бэтэрээннэр кэккэлэригэр тахсаары бэлэмнэнэ сылдьар буолуохтаах. Бэйэтэ эмиэ оттон Федор Данилов уруккаттан хапсаҕайдыыр туох баар отто эмиэ республика таһымнаах турнирдарга миэстэлэһэн эллэһэн эттэһэн кэлбит хапсаҕайдьыт буолар. Эмиэ оттон опыта улахан диэххэ наада. Онтон бу күөх муннуктан тустар Николаев Данилтан эргиччи эмиэ сайдыылаах спортсмен буолар. Николаев Данилтан Дьокуускай МЧС представителэ уонна Данила Федоров Үөһээ Бүлүүтээҕи баһаарынай служба. Федор Данилов ити Уонна Россия спортун маастара Дмитрий Шагин орто халыма киирсэллэр. Маастар Филипп Уйгунов мунньана олорор. Хапсыһыыны спорт маастара Айаал Уйгунов кыайда, Илья Алексеевич Петр Барашков Мемориал Астаһаана хараҥата, Прокопий Петров Уксин киирдилэр Россия спортун маастара. Сопрун Сопрунов Василий Сергин бэлэмнэнэллэр. А көбүөргөттөн ытыктабыллаах аҕа уон киилэлээх силовой структура бэтэрээннэрэ хапсыһа сылдьаллар, бүтэһик пааранан таҕыстылар. Кыһыл муннуктан Петр Барашков, Мэҥэ Хаҥаластааҕы баһаарынай служба уонна киин утары Петров Прокопий, Российскай Федерация уонна Саха Республикатын спордун маастара Күөх муннук УФСИН. Онто хапсаҕай этэргэ дылы халбас тарата диэн ааттыыллар, ол курдугуттан баарын көрбүтү курдук кубок ыйда диэбит дьоннорбут охтон түспүттэрэ эмиэ баар этэ. Ол курдуктан Прокопий Петрову кэпсииргэ эмиэ манна бириэмэ тиийбэт. Олох бүппэппит да буолуо диэн ханаада. Иккитинчи сыллаах Россия чемпионатын кыайыылааҕа элбэх эмиэ международнай турнирга туста сылдьыбыт биир тумус туттар уолбут буолар. Хаҥалас хапсаҕайын Аар Дархана араас таһымнаах республика турнирын Аар Дархана чемпиона призера буолааччыбыт Петров Прокопий бэтэрээннэргэ тахсан оттопу убайбыт этэҥҥэ хапсыһа дьарыктан эмиэ көрөргө киһи үөрэр. Россия спортун маастара Дмитрий Шаверин. Бакывергөттөн эмиэ биир тыҥааһыннаах хапсыы биир нуул ахсаанынан Федор Данилов Үөһээ Бүлүүтээҕи баһаарынай служба баһыйа тутан иһэр. Спорт маастара Александр Устинов Таатта, Владимир Кисиев Үөһээ Бүлүү, Василий Винокуров, Федор Куловков бэлэмнэнэллэр. Бу көбүөргөттөн бириэмэбит номнуо мүнүүтэ кэриҥэ хаалла. Билиҥҥи туругунан Федор Данилов биир нуул ахсаанынан баһыйа тутан иһэр. Ол курдук оттон эмиэ манна баар дэтэн аһарбыппыт курдук баай уоппут кыһыл муннук өттүгэр баар. Эрчимнээх эдэр саас күөх муннук өттүтүгэр Инньэ гынан билигин хайата баһыйа тутарын элэ харахпытынан көрүөхпүт. Ой, дьэ баар, хапсаҕай халбас таратыйан өссө төгүл оһоҕолоон эһиэхэ тиэмэтэ атахха киирбитин тиэрэ тэбэн түһэрэн кыһыл муннуктан тустубут Саха Республикатын спордун маастара Федор Данилов Үөһээ Бүлүүтээҕи баһаарынай служба кыайыыны ситистэ. Федор Данилов. Аҕыралланна Дмитрий Петров, Уус Алдан спорт маастара Борис Романов Бу көбүөргөттөн салгыы ыҥырыллаллар Петухов Дмитрий, Уус Алданнааҕы баһаарынай служба уонна Борис Романов, Мэҥэ Хаҥаластааҕы баһаарынай служба. Дмитрий Петухов кыһыл мунньуктан тустар бөҕөс бэйэтэ Уус Алдан Тумулуттан төрүттээх. Бэйэтэ эмиэ күннээн тустубут ыйаан 75 киилэ буолар Саха Республикатын спордун маастара, элбэх араас турнир кыайыылааҕа, хотуулааҕа. Уонна кинини утары Борис Романов, Мэҥэ Хаҥаластааҕы баһаарынай служба тутаах үлэһитэ. Россия Саха спордун маастара Прокопий Петров Уксин. Аах көмөр 85 килэм сүүрпаҕыс киһи аҕалаабытыгар Софрон Софронов Мэхахалас Василий Сергин Бүлүү университет Анатолий Сивцев Балатын Саадынов бэлэмнэнэллэр. Так, оттон А көбүөргэ 85 килэлээх эр дьон номнуо хапсыга тахсыбыт. Ол курдук Софрон Софронов, Мэҥэ Хаҥалас Саха Республикатын спордун маастара уонна кеҥтэрэ Василий Сергин Бүлүү университет тахсыга сылдьаллар. Мантан биир кэлбиттэрэ полуфиналга тахсан хапсыһыаҕа. Үс кэлэргэ хапсыһыы кайда Саха Республикатын спордун маастара, республика призера Бакалавргаттан биир эмиэ тыҥааһыннаах хапсыһыы салҕанан бара турар. Дмитрий Петухов Уус-Алдан, Борис Романов Мэҥэ Хаҥаластааҕы баһаарынай сулууспа үлэһиттэрэ. Бэрдииргэ маастар Александр Уромин мантан Софрон Софронов номнуо бастакы баалын суруна охсубут. Хапсыһыы саҕаламмыта балтараа мүнүүтэ буолбут. Эдуарду Максимову, Андрею Аронову ковер ыс шестой круг. Эдуард Максимов, Андрей Аронов приготовился ковер ыс. А көбүөргөттөн эмиэ биир центральнай хапсыһыы без права на ошибку диэн ааттыыллар оттон хапсыһыылары тоҕо диэтэргөттөн на кону уже медаль турар билигин кыайдахтарына медальга тиксэллэр кыайтардылар эрэ оттон күрэхтэһииттэн туорууллар А көбүөргөттөн бу хапсыһыы кэнниттэн Анатолий Сивцев Чурапчы уонна Былатыан Хаабынап Үөһээ Бүлүү хапсыһа тахсыахтара. Эмиэ биир финалга тахсар иһин центральнай хапсыһыы буолуоҕа. Эй, полуфиналга тахсар иһин бырастыы гына. Сокуруон Сокуруонап буолаттар иккиэн Сокуруон Сокуруонап уонна Василий Сергин Саха Республикатын эдэрдэрин Алексей Никифоров аатынан Отобу көбүөргэ уже номнуо. Оо, ити көрдүүт. Абый Баһылай приемунан эмиэ. Лапсанета Абый Баһылай Стручков Баһылай приемун манна хапсаайыттар сөбүлээн тутталлар. Халбарыйыны диэххэ илиигин атаҕынан кыбытан Халбарыйы диэн ааттыахха да норуокка абыйдааһын диэн биллэр икки өттүгэр оҥороллор приему бэккэ туттан оҥорор Дмитрий Петухов кыайыыны иһиристэ. Бу көбүөргэ хапсыһа таҕыста кыһыл муннуктан Дьулустан Ноговицын, Дьокуускай, МЧС уонна киэҥи утары Алексей Парников Горнайдааҕы баһаарынай служба. Василий Винокуров Дьокуускай Дьулустан Ноговицыноттан аан дойду чемпиона буолар мастардыһыга мастардыһыга Саха Республикатын спордун маастара, Российскай Федерация спордун маастара Аата өлөрбүттэн тыҥааһыннаах хапсыһыы эмиэ түмүктэнэн эрэр. Ол курдук оттон хапсыһыыны кыайда Сафрон Сафронов, Мэҥэ Хаҥалас Республикатын спордун маастара. Аа көмөҕө хапсыһыыны кыайда Россия айан спордун маастара Манчаары Спартакиадатын призера Сопрон Соколова Мэҥэ Хаҥалас. Аҥырыллаллар Анатолий Сивцев Чурапчы, Былатыан Саалынан Үөһээ Бүлүү. Бэлэмнэнэллэр 95 килэлээх эр дьоннорго 14 киһи тустубутугар бөлөхтөрүгэр бастыыр иһин хапсыһыыга Сергей Семенов, Никита Валерьев. Аата Өргөттөн иккис паараннаан ыҥырыллылар Кыһыл муннуктан Сивцев Анатолий Чурапчы уонна Күөх муннуктан Былатыан Хаабынов Үөһээ Бүлүү Саха Республикатын спордун маастара, Российскай Федерация спордун маастара. Дьулустаан Ноговицын Дьокуускай кыайда. Аҥырыллаллар Парыс Уйбанов Уус-Алтан Бөкөбүөргөттөн хапсыһыылаахсылар Кыһыл муннуктан Борис Иванов Уус-Алданнааҕы баһаарынай служба уонна Александр Семейщиков Өймөкөөн МЧС спорт маастара. Эдуард Максимов Манчаары Баһылай Үөһээ Бүлүүтээҕи сүүрбэһис чемпионатын ыччаттарга чемпиона. Ол иннинэ Азия оҕолоро норуоттар иккардынааҕы спортивнай оонньууларга Саха сирин чиэһин көмүскээн эмиэ бириистээх миэстэни ыла сылдьыбыта. Андрей Аронов алмаастаах Миирнэй билигин АГАТУ үөрэнэр Арассыыйа спордун маастара. 2 тыһыынча сылга кумахха тустууга Россия аан бастакы чемпионатын кыайыылааҕа. Ол курдук оттон көбүөргэ туста сылдьар уолаттар 15 киилэҕэ билигин даҕаны оттон элбэхтэр. Ол курдук салгыы оттон бу 15 киилэлээх бөҕөстөргө саамай элбэх эргиир ыытыллара буолуо диэн табаалаан көрөбүн. Россия студенттарын чемпиона, Саха Республикатын Сорох бирииһин бэтэрээннэр ыйааһыннарыгар номнуо полуфиналистар быһаарыллан олороллор. Сорох ыйааһыҥҥа Бу көбүөргэ Уус Алдан баһаарынай ханаалыттан хайыһа барыы сылдьар Өймөкөөнтөн Саха Республикатын спордун маастара, республика педагогия призера Александр Семенчиковы кытта киирсэр. Дьэ, эмиэ биир хаптаҕай туппар хамсаныытынан Александр Семенщиков норуоктаан киирэн түргэннээн кыайыыны ситистэ. Александр Семенщиков Саха Республикатын спордун маастара, МЧС Өймөкөөн. Россия спордун маастара Андрей Аронов АГАТУ, Аграрно-технологическай университет. Аҕырыллаллар бу күҥҥэ Аҕа иһин саамай чулуу хапсаҕайдьыттара Евгений Алексеев Уус-Алтан, Улахан Тимофеев Үөһээ Бүлүү үс көбүөргэ. Бэлэмнэнэллэри эр дьоннору ыарахан ыйааһыннарыгар Удаансына Бу көбүөргөттөн хапсыһа таҕыстылар Валентин Ноев, Ис дьыала министерствота уонна Айаал Анисимов Чурапчытааҕы баһаарынай служба. Анатолий Сивцев Чурапчы Былатыан Саабынап Үөһээ Бүлүү Тобул тустууна хапсаҕай маастара, кытаанах хапсыылара ааты көбүөргэ бара турар. Оттон эмиэ манна бу көбүөргэ быһа холоон кэпсиир буоллаххыттан Айаал Анисимов бэйэтэ Үөһээ Бүлүүттэн төрүттээх Чурапчыга баһаарынай службаҕа үлэлиир. Бэйэтэ Российскай Федерация уонна Саха Республикатын спордун маастара. Ол курдук это эмиэ опыта баай. Ноев Валентин Ис дьыала министерствотыттан хапсыһар бөҕөс кыһыл муннуктан туста сылдьар. Евгений Алексеев Саха Республикатын 19 сүүрбэ сыллардаах икки төгүллээх абсолютнай А чемпиона. көбүөргөттөн эмиэ тэҥинэн Үөһээ Бүлүү хапсаҕай уйатынан аатырар Үөһээ Бүлүү биир чулуу хапсаҕайдьыта күөх муннуктан Баладыан Хаабынап уонна киэни утары Анатолий Сивцев Чурапчы хапсаҕай дьыллар биир нул ахсаанынан Сивцев Анатолий кыайан иһэр Тахсыгы түмүктэнэр уон төгүннэ хаалла. Тимофеев Саха Республикатын 2009, 13, 14, 15 уоһаттаһыларга 5 төгүллээх чемпиона. Анатолий Сивцевыттан 1-0 ахсаанынан хапсыһыыны баһыйда. Уонна полуфиналга тахсар иһин Софрон Софронова кытары хапсыһыаҕа. Түһүлгээн ыллаллары ыс-аа көбүөргэ Россия Хатырык спордун маастара Сергей Семенов, Нам, Никита Валеев, Хатырык спордун маастара Аграрно-технологическай университет, Николай Попов, Прокопий Петров аҕыс күнүнэ ветераннар аа көбүөргэ бэлэмнэнэллэр. Евгений Алексеев Иван Тимофеевы атаҕыттан ылла. Былырыыҥҥы абсолютнай түһүлгэҕэ Евгений Алексеев бочуоттаах иккис миэстэни ылбыта. Игорь Сафаралиев кэнниттэн бөҕөстөр. Хапсыырыкайга Россия аҕа спордун маастара Евгений Алексеев Уус Алдан улууһа. Үс кэбэргэлэр Судаарыстыбаннай кэмитиэт эр дьоннорун ыарахан 95 киһи аһымнахтан охтуон буолаһалаабыттарыгар үс буолан хааллылар. Мас тардыһыытыгар Саха Республикатын спордун маастара Ака номно Сергей Семенов. Нам Россия уонна Саха Республикатын спордун маастара уонна киин утары Никита Валеев. Агату Саха Республикатын спордун маастара хапсаһыы дьыллар Мантан биир кыайбыттара финалга тахсыаҕа, кыайтарбыттара боруонса мэдээлэ кэтэр чиэскэ тиксиэҕэ. Килим Туйгунов, Дмитрий Шадрин. Бу көбүөргөттөн кыайыыны ситистэ Россия Сахалин спордун маастара Айаал Анисим, Чурапчытааҕы баһаарынай служба. Түһүлгэҕэ ылаллар бу улахан түһүлгэ күүспэ күүспэ сыллардаах икки төгүллээх абсолютнай чемпиона Игорь Сахванеев Нам баһаарга хараҥата байыһа Россия хайдах спортун маастара Бу көбүөргөттөн хапсыһа тахсаллар былырыыҥҥы түһүлгэ Аар Дархана Игорь Сафронеев Нам баһаарынай служба байыһа уонна кинини утары Хусаин Музафаров Уус Алданнааҕы баһаарынай служба байыһа. Ааты Өргөттөн эрийсиилээх хапсыһыы буола турар. Сергей Семенов уонна Никита Валеев хапсыһыылара. Олох сүрдээх хапсыһыы аата биэрбэҕэ турар. Эр дьоннорго 95 килэҕэ 14 балаһаҕалаабыттарыгар бөлөхтөрүгэр бастыыр иһин киирсии. Россия Хакын спордун маастара Сергей Семенов Нам, Хакын спордун маастара Никита Валеев Агату. Бэлэмнэнэллэр аҕыс килэҕэ Николай Попов, Прокопий Петров. Сергей Семенов былырыыҥҥы түһүлгэ бу ыйааһыҥҥа Бүлүүстэн чемпиона, Кыһыл муннуктан тустар, быйылгы Хаҥалас хапсаҕайын чемпиона, республика түрдэһэттик кэлин Ол курдук оттон уочараттаах кыайыытын бу көбүөргэ Игорь Сафронеев Намнааҕы баһаарынай служба байыаһа кыайыыны сурунна. Утарсааччыта Никита Валеев былырыын Күтүрүөскэйтэн боруонса мэдээлик тэппитэ Сергей Бу көбүөргөттөн икки талах курдаах таатты уолаттара хапсыһа тахсан эрэллэр. Ол курдук кыһыл муннуктан Николай Матаннанов, Саха нефтегазбыт уонна күөх муннуктан Давыд Колесов, Мэҥэ Хаҥаластааҕы баһаарынай служба байыаһа, спорт маастара. Виктория Попов бирииһин чемпиона, Дьокуускай куорат чемпиона, Аркадий Никит, Алексей Никифоров бирииһин чемпиона, Ис дьыала министрин түһүлгэтигэр 34 киһиттэн боруонсалаах уонна былырыын 25 киһиттэн боруонсалаах. Мэҥэтинэн былырыыҥҥы чемпион Сергей Семенов, былырыыҥҥы боруонса призер Никита Валеев Аата Өргөттөн давно Бүтэһик икки өгүн аһаабытыттан умса тардыллан кыайыыны сурунна Сергей Семенов Нам Сергей Семенов Нам спорт маастара. Финалга таҕыста Никита Валеев бөлөҕөр иккис миэстэни ылан түһүлгэ боруонса мэдээлин кэтиэҕэ. Аҕырылаллары ытыктабыллаах ветераннар Судаарыстыбаннай комитеттарын 80 киилэҕэ доҕочторо Николай Попов, Мегафонос. А көбүөргөттөн ауыл киилэлээх ытыктабыллаах бэтэрээннэр тахсаллар. Хапсыыр кайда кыһыл муннуктан Бу көбүөргөттөн утара тахтыһыы түмүгэр күүһүнэн баһыйа тутан Николай Матаннанов кыайыыны ситистэ уонна салгыы тустар быраабылла. Бу көбүөргэ ылаллар 95 миллионнарга Дмитрий Толкунов Хаҥалас А көбүөргэ ытыктабыллаах бэтэрээннэргэ хапсыһа таҕыстылар кыһыл муннуктан Николай Попов, Мэҥэ Хаҥаластааҕы баһаарынай служба уонна Прокопий Петров, УФСИН, Россия Саха Республикатын спордун маастара. Биир кыайбыттара Иванов Айаалы кытары финалга Россияҕа хапсыһаллар. Бу көбүөргэ хапсыһа таҕыста кыһыл муннуктан Долгунов Дмитрий Хаҥалас баһаарынай сулууспа байыаһа уонна Михаил Саввинов Үөһээ Бүлүүтээҕи баһаарынай сулууспа байыаһа. Бу ыйааһыҥҥыттан үс паара буолан хаалбыттар, ол эбэтэр алта буоланнар. Онон эрийсиилээх, хабыһыылаах схваткалар өссө да иннибитигэр диэн эрэннэрэбин көрдөрөөччүлэр. Ага Өргөттөн эмиэ эмискэ кииртэлээн соһуталаан кыайыыны сурунна Прокопий Петров, Россия Саха Республикатын спордун маастара. Владимир Федоров, Александр Алексеев бэлэмнэнэллэр. Геннадий Прокопий Петров Уксин кыайыыны түстэ. Ол кэмҥэ бу көбүөргэ хапсыыны кыайда. Күөх муннуктан Михаил Савинов. Бу көбүөргэ уочараттаах кыайыытын ситиһэн таҕыста Михаил Савинов Үөһээ Бүлүүтээҕи баһаарынай служба байыаһа. Аал көбүөргэ 85 киилэҕэ гражданскайдар эр дьоҥҥо сүүрбэ устулаһалаабыттарыгар Сопрун Сопрунов Россия спордун маастарынан Ылас Анатолий Сивцев Чурапчы, Былатыан Саамынап Василий Сергин бэлэмнэнэллэр. Үс көбүөргэ таҕыстылар. Аҕай спордун маастара Барастыы гынан күндү көрөөччүлэр Барин Каракей тыһа информация тарҕаммыт эбит ол курдук круговой системанан барар буолбуттар бөҕөстөр ол иһин 85 киилэҕэ икки паара хаалбыт Сопрон Сапронов Мэҥэ Хаҥалас спорт маастара уонна киин утары Анатолий Сивцев Чурапчы Хардырык таары кыйсы түмүгэр инник бары бэйэ-бэйэлэрин кытта хапсыһалары тиийэллэр ол курдук утары инник бу кэннэ Былатыан Хаабынап уонна Василий Сергин хапсыһа тахсыахтара. Спорт маастара Владимир Федоров Дьокуускай куорат ыксаллаах быһыыга-майгыга үлэлии хамсыыр кэмитиэт уонна Александр Алексеев Бүлүүтээҕи баһаарынай охрана байыаһа Евгений Мосов, Тимур Васильев бэлэмнэнэллэр. Бу көбүөргэ хапсыһа дьаллар кыһыл муннуктан Владимир Федоров, Дьокуускай МЧС уонна Александр Алексеев Бүлүүтээҕи баһаарынай служба байыаһа. Сопрун Сопрунов Манчаары Маһарыстатыйатын сүрдэрии призера, Роман Саханьев билигин абсолютнай чемпиона, республика эрдэрин Алексей Никифоров билигин абсолютнай чемпиона. Ол курдук оттон бу көбүөргэ Владимир Федоров кыайыытын күөх муннуктан Александр Алексеев өттүттэн олорор челлендж кэлэн түстэ. Билигин удьуйалар күрэхтэрэ бу көбүөргэ уолаттар бүтэһик хамсаныыларын ол курдук А көбүөргэ Софрон Софронов Анатолий Сивцеви кутталлаах быһыыга тутан турар. Ол кэмҥэ кыайары тиссэ уонна бэлэҕэ чөмпүйүөн аатын ылан финалга таҕыста Дмитрий Шагин. Филипп Иванов түһүлгэ боруонса мэдээлинэн наҕараадаланар. Анатолий Сивцевыттан кутталаах быһыттан этэҥҥэ соргулаахтык куотта диэн санаада. Ол эрэн оттон билигин даҕаны балаһыанньата уустук 1-0 ахсаанынан Софрон Софронов баһыйа тутан иһэр. Бириэмэ оттон добуочча баар. Номнуо икки мүнүүтэ кэриҥэ почти баар. Чемпионы Эдуард Максимов Горнай уонна республика кытыллаах абсолютнай чемпиона Евгений Алексеев Уус Алдан ыҥырыллар Андрей Аронов сынньана олорор. Ол курдук оттон бу бөлөххө судьуйалар бүтэһик хамнаныыларын көрөллөр. Владимир Федоров дахвааппын ыыппатым диир. Кыһыл тустубут Владимир Федоров судьуйалар баһаарыларынан кыайыыны сурунар уонна салгыы кыайыы кынаттаах аныгыс кэргииргэ тахсар. Ыксаллаах быһыыга кэмитиэт. А бөлөххөттөн тахсыһыы түмүктэнэр мүнүүтүттэн кыра хаалла. Софрон Софронов, Мэҥэ Хаҥалас спорт маастара уонна киинэ кыра Анатолий Сивцев, Чурапчы. Евгений Мосов, Ил Дархан Көбүөргөтө хапсыһа таҕыстылар. Евгений Мосов, Ил Дархан управлениета уонна кинини утары Тимур Васильев Ньурбатааҕы баһаарынай служба байыаһа. Бэлэмнэнэллэри ыарахан ыйааһынна Государственнай комитет бэтэрээннэрэ Валерий Тихонов. Ол курдук А бөлөххө кыайыыны турунна Анатолий Сивцев. Ол эрэн оттон Софрон Софронов муннугуттан челлендж кэлэн түстэ. Ол иһин билигин А көбүөргэ видео просмотр буолар буолла. Сопрун Сопрунов уонна Анатолий Сивцев бүтэһик хамнаныыларын камера нөҥүө көрөллөр. Айата урут көстүбүн диэн Б көбүргөттөр тапсыһыы сытырхайан иһэр. Ол курдук отта А көбүөргэ очередтаах кыайыытын сурунна Анатолий Сивцев Чурапчы. Билигин тахсыһа тахсаллар Былатыан Хабынов, Үөһээ Бүлүү, Россия Хахарин спордун маастара уонна киин Василий Сергин, Бүлүү университет. Кыайыы тисчэ уонна Хыппаҕас киһиттэн финалга тахсар иһин тахсыыга быраабылла. Платон Савинов Үөһээ Бүлүү, Россия спордун маастара Василий Сергин Бүлүү тоҕуһа университет ыҥырылаллар. Айаал Уйбонов, Прокопий Петров бэлэмнэнэллэр. Бу көбүөргэ оттон биир нуул ахсаанынан билиҥҥи туругунан Тимур Васильев Ньурбатааҕы баһаарынай служба баһыйа тутан иһэр. Кыһыл муннуктан хапсыһар Евгений Мусов Ил Дархан управлениетын сотруднига биир нуул ахсаанынан кыайтаран сабалайтаран иһэр. Ол эрэн бириэмэ добуочча баар. Мүнүүтэттэн ордук Судьуйа манна актив, пассив баһаарыан наада уонна баал биэриэн наада. Хапсыһыны кыайда Саха Республикатын икки төгүллээх абсолютнай чемпиона, Россия Саха спордун маастара Евгений Алексеев Ус Алданы буолла. Ол курдук оттон Ага Бөргемиэ баай уопут уонна эрчимнээх эдэр саас хапсыһыылара буола турар. Биир нул ахсаанынан Василий Сергин Бүлүү университет хапсыһыыны биир нул ахсаанынан баһыйа тутан иһэр. Ол эрнэттэн баай опыт диэн баай опыт. Бу көйүөргэ хапсыһыыны кыайда Тимур Васильев, Ньурбатааҕы баһаарынай служба. Тимур Васильев, Владимир Ефремов республика турнирын призера, баһаарынай охрана байыаһа. Түһүлгэҕэ бу көрүөххэ тоҕуһун килэн аһылык түүн ыарахан ыйааһыннаах Судаарыстыбаннай комитет ытыктабыллаах ветераннара. Кинилэр Егор Новиков, Мегафонос, Валерий Тихонов, Сунтаар ыҥырыллаллары. Валерий Савинов, О, кэлэбэлэ. Григорий Антонович, манна Быр көбүөргэ хапсыһа таҕыстылар. 90 киилэни аһарык түүр туттабыллаах бэтэрээннэр, тыловой структура сотрудниктара. Ол курдук Егор Новиков Мэҥэ Хаҥаластааҕы баһаарынай служба уонна кинини утары күөх муннуктан Валерий Тихонов Сунтаардааҕы баһаарынай служба. Ака Бөргөттөн Былатыан Хаабынап уонна Василий Сергин хапсыһыылара салҕанар. Кытаанах хапсыһыы аата бэргэтигэр баратыгар эрчимнээх эдэр саас Саха Республикатын сүүрбэстиллэрдэрэ эдэрдэрин абсолютнай чемпиона Бүлүү тоҕуһуттан төрүттээх Василий Сергин университет студена уонна Саха Республикатын улахан дьонун абсолютнай чемпиона Аата Бөргөттөн хапсыһан бүтэллэрэ номнуо биир мүнүүтэ хаалла. Билиҥҥи туругунан Василий Сергин биир нул ахсаанынан убайын Былатыан Хаабыновы баһыйа тутан иһэр. Ол эрэн, бары билэҕит Былатыан Хаабынап диэн Былатыан Хаабынап Саха сирин аатырбыт хапсаҕайдьыта буолар. Российскай Федерация уонна Саха Республикатын спордун маастара. Ол курдук өттөтэ сүннүн былдьаата. Билигин умса тардыыны оҥорон наада Былатыан Хаабынап биир баалы Былатыан Саабынапка биэрдилэр. Ахсаан биир-бииргэ мүнүүтэ аҥара хаалла. Бүтэһик ылбыт баалынан Былатыан Саабынап хапсыһыыны баһыйа тутан иһэр. Ол курдук ото ити Былатыан Саабынап диэн Былатыан Саабынап оҥоруохтааҕын оҥордо уонна уочараттаах кыайыытын ситиһэн салгыы кыайыы кынаттаах айаната турда. Судаарыстыбаннай комитет ытыктабыллаах ветераннарын аҕыон тирийааһыныгар финалга тахсар тахсыыга Айаал Иванов ис дьыала министиэристибэтэ Прокопий Петров Куксин кыайбыт финалга тахсан Дьаруобастабыллаах күөх экраны көрөөччүлэр А көбүөргэ 80 киилэлээх ытыктабыллаах бэтэрээннэр силовой структура сотрудниктара финалга тахсар иһин хапсыһыылара. Айаал Иванов Ис дьыала министиэристибэтэ Саха Республикатын спордун маастара уонна кинини утары Прокопий Петров Усин Россия Саха сирин спордун маастара. Санатан аһарар эбит буоллахха, билигин кыайбыт финалга тахсан иккис бөлөх финалиһын чемпионун кытары бастакы миэстэни былдьаһыы кыайтарбыт тутатына үһүс боруонса медали кэтэр чиэскэ тиксиэҕэ. Егор Новиков, Валерий Тихонов киисэһэллэр. Егор Новиков Бөкөбөргөттөн тоҕуон киирэн аһарык түүр ытыктабыллаах бэтэрээннэрбит хапсыһыылара түмүктэнэрэ номнуо сүрбэ сөкүүндэ хаалла. Биир нуул ахсаанынан Валерий Тихонов Тутаардааҕы баһаарынай служба байыаһа сотруднига кыайан иһэр. Олох киһи ытыктабыллаах бэтэрээннэр хапсыһыылары көрөн бэйэтэ кынаттанан уйан туран бэйэтэ хапсаҕайдыан баҕарар курдук диэххэ наада. Бу эдэр эрчимнээх спортсменнары бэйэлэрин холобурдарынан салгыы даҕаны маннык көрдөрөн бачча ааспытыгар дылы тэҥҥэ хапсыһа дьабыт диэн көрдөрөллөрө сүрдээх үөрүүлээх диэххэ наада. Хапсыһыыныттан 1-0 ахсаанынан Валерий Тихонов. Сунтаардааҕы баһаарынай служба сотруднига кыайда. Бу көбүөргэ ыҥырыллаллар Кыһыл муннуктан Валерий Савинов, Үөһээ Бүлүүтээҕи баһаарынай служба уонна кинини утары Федор Самсонов, Хаҥаластааҕы баһаарынай служба. А көбүөргэ хапсыһыы буолбутуттан син балайда бириэмэ ааспыт. Кыһыл муннуктан Айаал Иванов, Ис дьыала министиэристибэтэ уонна Прокопий Петров күөх муннуктан УФСИН сотруднига. Айаал Иванов хапсаҕайдаһан тустууга Саха Республикатын спордун маастара, Прокопий Петров Российскай Федерация көҥүл тустууга уонна хапсаҕайга Саха Республикатын спордун маастара эмиэ биир тумус туттар, киэн туттар чаҕылхай тустукпут, хапсаҕайдьыппыт диэн санаана. Биир Александртон Прокопий Петров баһыйа тутан иһэр. Бу көбүөргэ тутарсааччыта кэлбэтэҕинэн быһа кыайыыны Самсонов Федор Хаҥаластааҕы баһаарынай служба байыаһа кыайыыны ситистэ. Бу көбүөргөттөн 65 киилэлээх силовой структура сотрудниктара ыҥырыллаллар. Үп-баҕас буолан хаҕылаабыт буолуохтара билигин номнуо тоҕус буолан хаалан бастакы пааранан ыҥырыллаллар. Федор Данилов, Үөһээ Бүлүүтээҕи баһаарынай служба байыаһа, республикатын спордун маастара уонна кинини утары Дмитрий Петухов, Уус Алданнааҕы баһаарынай служба байыаһа. Аха көбөргөттө тыҥааһыннаах хапсыһыыбыт түмүктэнэрэ бу кэллэ. Ол курдугуттан биир нуул ахсаанынан Прокопий Петров хапсыһыыны баһыйа тутта диэн сыспаппыт. Прокопий Петров бу хапсыһыытынан салгыы иккис бөлөх чемпионун кытары бастакы миэстэ иһин хапсыһыаҕа. Айаал Иванов тутатына үһүс боруонса миэстэни ыларга тигистэ. Республика икки төгүллээх үрүҥ көмүс, икки төгүллээх боруонса призера. Кубок биэс төгүллээх хаһаайына, Хаҥалас тахсына икки төгүллээх призера, Буучугурас бирииһин бары мэтээллэрин кавалера, кыайыыны истэ уонна бөлөҕөр бастакы миэстэни ылан финалга таҕыста Прокопий Петров, Россия спордун, Атай спордун маастара Урсин, Айаал Туйгунов бөлөҕөр иккис миэстэни ылан түһүлгэ боруонса мэтээлин кэтиэҕэ. Барыларыгар көбүөргэ Федор Данилов Уусугурас бирииһин мэтээллэрин толорор кавалера. Кыһыл муннуктан тустар Федор Даниловы көрөн кэбиһин күндүгүрөөччүлэр хапсаҕайдаһан тустууга Федерация Кубогын биэс төгүллээх хаһаайына, араас республика таһымнаах күрэхтэр кыайыылааҕа-хотуулааҕа призера буолар уонна кинини утары Уус Алдан Тумулуттан төрүттээх Дмитрий Петухов Уус Алданнааҕы баһаарынай служба байыаһа Дмитрий Петухов эмиэ кыайыыта хотуута үгүс. Ол курдук отто билигин эмиэ хапсаҕай диэн халбас харата ким бастакы оттон решительнай действиены оҥорбут схватканы кыайыа диэн көрүөххэйиҥ. Федор Данилов отто бэйэтэ Үөһээ Бүлүү хапсаҕай уйатынан аатырар Боотулуу диэн нэһилиэгиттэн төрүттээх бэйэтэ оттон эмиэ 80 киилэҕэ күннээн тустубут ыйааһына. Ол курдук оттон биир нуул ахсаанынан хапсыһыыны билиҥҥи туругунан кыайан иһэр. Ол эрэн Дмитрий Петухов тааһынан Федор Даниловтан арый эдэр буолуо. Ол курдук эмиэ эрчимнээх эдэр саас уонна баай уопут хапсыйыта хаһан даҕаны ханна даҕаны барбат. Сотору-сотору кэлэ турар диэн этиэххэ наада. Ака Өргөттөн бу уолаттар бүгүн сынньамматтар даҕаны быһыылаах. Хапсыһа таҕыстылар туһу муннуктан Софрон Софронов, Мэҥэ Хаҥалас Саха сирин Саха Республикатын спордун маастара уонна кинини утары Саха сирин аатырбыт бөҕөһө Былатыан Таабынов Үөһээ Бүлүү Россия Саха сирин спордун маастара. Роман Степанович Алексей Бу көбүөргэ түстэ сылдьар 85 киилэлээх эр дьоннор Көрдүгүт ити хапсаҕай диэн талбас харата Үтүөлэһии отделыһы кэмигэр Федор Данилов атахха киирэн иһэн тахсыбытыгар киһитэ киирдэ диэн отбрасывание диэн оҥорон баран көбүөрү илиитинэн тайанан кэбистэ. Бу көбүөргэ хапсыһа билигин тахсаллар Дьулустаан Ноговицын, МЧС Дьокуускай, Саха сирин мас тардыһыытыгар Российскай Федерация уонна Саха Республикатын спордун маастара, аан дойду чемпиона мас тардыһыыга уонна кинини утары Александр Семейщиков, МЧС Өймөкөөн улууһун представителэ, Саха Республикатын хапсаҕайдаһан тустууга спорт маастара. Сопронов уонна Балатыан Хаабына ботох хапсыспыттара номнуо балтараа мүнүүтэ аһа оҕуста. Ол курдук билиҥҥи туругунан 1-0 ахсаанынан баһыйа тутан иһэр. Михаил Саввинов үөһээҥҥи Тимур Васильев Ньурба үс көрүҥҥэ ыҥырыллаҕын. Утаарсыннар кэмигэр 15 киилэлээх оҕустара. Кинилэр 20 буолан аҕалаабыттара. Түөрт буолан аҕалаабыттар икки мэтээллэр. Михаил Савинов, Тимур Васильев Үөһээ Бүлүү Ньурба баһаана бараанын байыастара. Владимир Федоров, Евгений Мосов бэлэмнэнэллэр ыскабыарга. А көбүөргөттөн хапсыһыы саҕаламмыта номнуо үс мүнүүтэ оҕуста. Бүтэһик мүнүүтэлэрэ баран эрэр. Ол курдугуттан Софрон Софронов билиҥҥи туругунан биир нуул ахсаанынан Балатыан Хаабыновы баһыйа тутан иһэр. Бу көбүөргэ Дьулустаан Ноговицын, Александр Семичков биир нуул ахсаанынан эмиэ баһыйа тутан иһэр. Бу көбүөргөттөн саха төрүт национальнай көрүҥнэр икки чаҕылхай представителлэрэ хапсыйаачаллар. Дьулустаан Ноговицын, мас тардыһыы Александр Семейщиков, хапсаҕай. Россия хатырыс хотун маастардара Сокурон Сокуров Меганалас, Былатын Саҕынах Үөһэ Бүлүү саһыйалар, Чурапчыттан Анатолий Сивцев кэтэһэн олорор. Бу кэмнэргэ Дьулустаан Ноговицын Дьокуускай куорат ыксаллаах уһаайба кэмитиэтин көҕөһө уонна эмиэ оннук кэмитиэттэн Өймөкөөнтөн атай көмүс хотун маастара Александр Селещиков киирсэллэр. Былатын саҕана отто де саха төрүт албаһын тактическайыны оҥоро сатаата туора хааман балбарыйан Оготуота бириэмэ тиийбэтэ. Биир нуул ахсаанынан Софрон Софронов Россия аха спордун маастара кыайыыны ситистэ. Ол кэмҥэ кыайыыны ситистэ. Софрон Софронов Мэҥэ Хаҥалас улууһа Манчаары Алайспатриатын боруонса призера Роман Сахалин бирииһин абсолютнай чемпионэ Елизавета Бэргэнин Алексей Никифоров бирииһин абсолютнай чемпионэ Александр Семейщиков дойду Дойдутугар Өймөкөөҥҥө Самара Ильича Кириһин 19 сыллаах чемпиона буолан ньирэй хаһаайына буолбута. Кыайыыны истэ Ньурба Ньургуна, Ньурба баһаарынай аппараатын байыаһа Владимир Кириллов республикатааҕы турнирын призера Тимур Васильев. Бу көбүөргэ хапсыһыы номнуо төрдүс мүнүүтэтин барда диэххэ наада. Биир нуул ахсаанынан оннук же Дьулустаан Ноговицын хапсыһыыны баһыйа тутан иһэр. Уолаттар олох сүүстэрэ харсыһаннар олох кытары харсыспыттар. Дьукка барааһынна эмиэ баар буолааччылар. Ол курдук өттө бу номнуо 26 күннэ хаалбытыгар Александр Семенщиков көбүөр таһыгар анньан сүүйүүлээх балаһыанньа тахса түстэ. Бүтэһик баалынан билиҥҥи туругунан Александр Семенщиков хапсыһыыны баһыйан иһэр. Хапсыһыыны оттон биир-бииргэ ахсаанынан бүтэһик хамсыынан оҥорон Александр Семенщиков кыайыыны сурунан салгыы кыайыы гынаттаах тардыылаата. Ыксаллаах туһуламайга комитетин эппиэттээх үлэһитэ Саха Республикатын спордун маастара Александр Семенщиков. Салгыы хапсыһа тахсаллар Алексей Парников, Горнайдааҕы баһаарынай служба байыаһа уонна Анисимов Айаал, Чурапчытааҕы баһаарынай служба байыаһа. Айаал Анисимов санатан аһарабыт Россия баһаарын спордун маастара, баай опыттаах тустуук буолар. Онтон бу күһүн мунньуктан тустар Алексей Парников, Горнайдааҕы баһаарынай служба байыаһа, билигин экзамен ааһар. Айаал Анисимовыттан баай опытынан билигин эдэр уолтан Парников Алексейтан экзамен тута сылдьар диэххэ наада. Алексей Панюков Горнай, Аял Анисимов Ол курдук зал чуҥкура түстэ. Баһаарыылаах хапсыһыылар салҕана турар буоланнар, ол эрэн билиҥҥи туругунан баҕа 15 килэлээх Силовой структура сотрудниктара номнуо өссө даҕаны элбэхтэр. Ол курдук ото тутатына сынньаппакка аҕыйахтыы мүнүүтэ сынньатан таһаартыыллара буолуо. Уоннааҕылар ото полуфинальнай хапсыһыылар уже быһаарылыннылар диэххэ наада. Алексей Панюков уонна Россия Саха Республикатын спордун маастара, Үөһээ Бүлүү тустууга оскуолатын иитээччитэ Билигин Чурапчы чиэһин көмүскүүр Айаал Анисимов күөх муннук. Айаал Анисимов 2013 сыллаахха Хапсаҕай Федерациятын кубогын хаһаайына. 13 сылга ис дьыала министрин түһүлгэтигэр ыйааһыныгар 118 киһиттэн боруонса бэриллэ. 15 сылга ис дьыала министрин түһүлгэтигэр 104 киһиттэн чемпионнаан генерал-майор Виктор Кошелев анал бирииһин хаһаайына буолбута. Чурапчыга доҕоттордай республикатааҕы турнирын өрүһүн көмүс призера, Аҕа республикатын Петр Ильич Алексеев бирииһигэр чемпионатын биэс киһиттэн боруонса призера Айаал Анисимов күөх муннук. Айаал Анисимов уонна Чакыр таас хапсаҕайа республикатааҕы турнир чемпиона. Ол курдук отто туох баар болҕомто билиҥҥи туругунан центральнай бу көбүөргэ буола турар 85 киилэлээх силовой структура сотрудниктара Тоҕус буолан хаала сылдьаллар билиҥҥи туругунан 28 буолан саҕалаабыттара. Ол курдук Алексей Парников Горнайдааҕы баһаарынай служба байыаһа уонна. Айаал Анисимов, Чурапчытааҕы Горнай Чурапчытааҕы баһаарынай служба байыаһа. Дьэ, эмиэ биир сенсация буолла диэххэ наада. Алексей Парников экзамени уһулуччулаахтык ааста диэххэ наада. Толору биэс сыанаҕа ол курдугуттан Россия Харин спордун маастарын Аял Анисимова албыннаан албыннаан сыыһа-халты туттаран хапсаҕай халбас харата диэбиттии кыайыыны ситиһэн Алексей Парников салгыы алтыс эргииргэ таҕыста. Уонна Саханефтегаз бөҕөһө Николай Матаннанов Бэргииргэ спорт маастара Давыд Колесов хынньанар. Бу көбүөргөттөн хапсыһа таҕыстылар кыһыл муннуктан Игорь Сафронеев, Намнааҕы баһаарынай служба байыаһа уонна кинини утары Николай Матаннанов, Саха нефтегаз сбыт биир тутаах специалиһэ. Ол курдук Игорь Сафронеев былырыыҥҥы түһүлгэ муҥутуур кыайыылааҕа буолбута. Николай Матаннанов оттон эмиэ спорду сэҥээрээччилэр бары билэр спортсмен буолар Дыгын оонньуутун призера. Ылбыччоттон чемпион буолбакка сылдьар. Ол курдук оттон инникитин даҕаны Николай Матаннановка ситиһиини баҕарыаххайыҥ. Билигин оттон экзамен диэн тылы киллэрбиччэ Игорь Сафронеев Николай Матаннановтан хапсаҕай көрүҥэр экзамен тута сылдьар диэххэ наада. Ол курдук туох баар болҕомто эмиэ билиҥҥи туругунан центральнай бу көбүөргэ 15 килэлээх силовой структура сотрудниктарыгар. Биэс төгүллээх чөмпүйүөнэ, Ис дьыала министрин түһүлгэтигэр Игорь Сафронеев 18 сыллаах 46 киһиттэн чөмпүйүөн, 13 сылга 118, 17 сылга 12, 19 сылга 34 киһиттэн үс төгүл үрүҥ көмүс, 14 сылларга 129 киһиттэн боруонса призер. Утарсааччыта Саха нефтегаз улууска эппиэттээх үлэһитэ Николай Матаннанов. Николай Матаннанов оттон күөх муннуктан тустар, күөх муннуктан секундаан өттүн өйдөөн көрөргүтүгэр ыҥырабыт. Кэллиэгэлэрэ кини диэки күүстээхтик ыалдьа тураллар. Күөх таҥастаахтар Саханефтегаз сылбыт сотрудниктара. Игорь Сафарнеев оттон киһитин умса тардан уочараттаах кыайыытын ситистэ. Түһүлгэ икки төгүллээх аат тархана, икки тустуу маастара Игорь Сафарнеев Нам баһаардаах хамаандатын байыаһа, Давыд Колесов Россия бу эргииргэ маастара. сынньанна. Эргиир секретариаты кэтэһэбит. Күндү доҕоттор, бу үһүс төгүлүн ыытыллар Саха Республика куттал суох суоһаабатын туһугар үлэлиир-хамсыыр Судаарыстыбаннай комитет үһүс көрүҥүнэн бастакы күнүгэр алта ыйааһыҥҥа 162 бөҕөс туһунна. 38 саха сирин спордун маастара, ону таһынан уонтан сүүрбэччэ Россия спордун маастара кытыннылар. Билигин ыйааһыннарынан кыайыылаахтары быһааран баран, ааптар санаатын былдьаһыыга буруйдары хайыы бара турар. Билиҥҥи билиҥҥи туругунан сотору кэминэн күндү көрөөччүлэр финальнай хапсыһыылар хаалыныахтара. Ол кэнниттэн Аар Дархан аатын былдьаһыы саҕаланыаҕа. Онон күндү күөх экранын көрөөччүлэр бииргэ буолуҥ, салгыы өссө сытыы хапсыһыылар кэлиэхтэрэ диэн эһигини эрэннэрэбин. 2000 баһыллааҕы бастакы турнирга барыта 214 оҕус тустубута. Былырыыҥҥы иккис турнирга 11 ыйааһыҥҥа 337 оҕус кыттыбыта. Бүгүн бастакы күҥҥэ 162 оҕус тустан, ахсын биэс ыйааһыҥҥа өссө элбэх бөҕөс кыттара былааннанар. Ахсын эмэ күрэхтэһиибит уон чаастан саҕаланыа, ыйааһын аҕыс чаастан. Билигин өссө даҕаны барыллааһын хапсыһыылары ыытыллыахтара. Финалистарбыт аҕыйах киһи билиннэ. Секретариат үлэлии хамсыы олорор. Бу түһүлгэ кылаабынай кирпээнинэн Саха Республикатын Хапсаҕайга Федерациятын толорооччу дириэктэрэ Андриан Захаров үлэлиир. Үс кэмэргэ ыҥырыллаллар 95 киилэлээх Государственнай комитет эр дьонноругар уон балаһалаабыттарыгар бөлөхтөрүгэр бастыҥ иһин тапсыһыыга Тимур Васильев Ньурба, Баһаана Хараҥатын байыһа, Владимир Федоров Дьокуускай ыксаллаах быһыы-майгыга комитет эппиэттээх үлэһитэ. Кыһыл муннуктан ыҥырыллар Саха Республикатын хапсаҕайга мас тардыһыытыгар уонна спорт национальнай көрүҥнэригэр спордун маастара Владимир Федоров, Дьокуускай 92 сыллаах төрүөх. Аан бастакы үт баһыллаах турнир 23 киһиттэн 95 киһиэхэ чөмпүйүөнэ. Ис дьыала министрин 18 сыллаах түһүлгэтин 46 киһиттэн үгүн көрүстүрүйүөҕэ. Ис дьыала министрин 19 сыллаах 34 киһиттэн чөмпүйүөнэ. Таас чохтоох Нерюнгри Вызов Круза Якутии чөмпүйүөнэ уонна үрүҥ көмүс призера. АЛРОСА 19 сыллаах аан бастакы кубогын абсолютнай чөмпүйүөнэ. Дьокуускай куорат чөмпүйүөнэ. Бырааттыы Алина бириистэрин призера Владимир Федоров. Хапсыгыны кыайда уонна бөлөҕөр бастакы миэстэни ылла. Финалга таҕыста Владимир Федоров. Тимур Васильев Ньурбаҕа түһүлгэ боруонса мэдээлин кэтэн илдьэ барыаҕа. Аатынан анаатыгар буруйдары уонна хэрибиэрдэһии бара турар. Аат Дархаҥҥа биэһэн тыһыынча холкуобай кэтэһэ Бастакы түһүлгэ Аат Дархана Игорь Сахаранеев, Нам. Иккис түһүлгэ абсолютнай чемпиона Игорь Сахаранеев, Нам. Уонна былырыын 75 киилэҕэ диэри эмиэ абсолютнай чемпионат ыытыллыбытыгар сүүрбүт көтөҕөстөн Үөһээ Бүлүүттэн Рустам Прокопьев абсолютнай чемпион үрдүк аатын ылбыта. Бүлүүттэн Дмитрий Ушницкай иккис миэстэ тахсыбыта. Былырыын ыарахан ыйааһыҥҥа Игорь Сапанаев бастаабыта, Евгений Алексеев иккис миэстэҕэ тахсыбыта. Былырыын турнир бастыҥ бөҕөһүн аатын Кэбээйи Мукчутуттан спорт маастара Уйбаан Хабианов буолбута. Кыайыыга дьулуур иһин диэн Чурапчы тренерэ Айаал Павлов ылбыта уонна Аркадий Антонов Саханет-Техас ылбыттан бастыҥ бырах иһин анал бириис Давыд Колесовка Тааттаҕа анаммыта. Бастыҥ судьуйа аатын Вячеслав Константинов, бастыҥ көбүөр салайааччы аатын Владимир Аммосов ылбыттара. Быйыл аҥааттары кэтэһэбит. Көтүгэ финаллар эрэ хаалла да. Орто финаллар да билии. Ээ, өссө даҕаны. Ээ, пахайда. Кохоммуттан киирэн Таатта талыыта Давид Колесов былырыыҥҥы түһүлгэҕэ 72 сүүттэн боруонса мэдээли кэппитэ. Саха Республикатын 19 сыллаах чемпионатын 69 киһиттэн боруонса призера, Сергей Евгеньевич 33 киһиттэн боруонса призера, Универсиада үрүҥ көмүс призера, Владимир Андросов бирииһин чемпиона призера, Эҥсиэли хапсаҕай бирииһин призера, Хаҥалас хапсаҕай чемпиона, Күндү күөх экраннай көрөөччүлэр, бу көбүөргэ билигин центральнай көбүөргэ Юрий Васильев Петр Айгристерин 15 киилэлээх силовой структура сотрудниктара билигин даҕаны утут буолан саҕалаан бараннар сэттэ буолан хаалааччылар ол курдук маҥнайгынан хапсыга тахсыахтара Давыд Колесов Мэҥэ Хаҥаластааҕы баһаарынай служба байыаһа Спортмаастара уонна кинини утары күөх муннуктан Федор Данилов Үөһээ Бүлүүтээҕи баһаарынай служба байыаһа республикатын спордун маастара. Ол курдук билигин бары хаптыылар бу көбүөргэ ыытыллыахтара. Кырыһыбай кылбар бырыгыннан дьэ Петр Данилов Үөһээ Бүлүүтээҕи баһаарынай служба байыаһа Петр Данилов кыайыыны илистэ. Бастыҥ бырыгыы буоларга биир номинацияҕа претендент тиһидьэллэхтэрэ. Кыайыы итиччэ. Үөһээ Бүлүүттэн Саха Республикатын спордун маастара Манчаары Чурапчытааты үрдүкүн призера Челлендж көрүллүбэтэ. Курдаана ол бэйэтэ таһааран пубигын ураатаат судьуйалар ылымматылар. Ол курдук хапсыһыыны кыайда Петр Данилов Үөһээ Бүлүүтээҕи баһаарынай служба байыаһа. Салгыы ыҥырыллаллар Дмитрий Петухов Уус Алданнааҕы баһаарынай служба байыаһа уонна Дьулустаан Ноговицын Дьокуускай МЧС. Саһыл муннуктан киирбит маастар Дмитрий Петухов Дмитрий Петухов Саха Республикатын спордун маастара хапсаҕайдаһан тустууга эмиэ саха норуотун биир чаҕылхай хапсаҕайдьыта диэн ханаада Уус Алдан тутулуттан төрүттээх араас республика таһымнаах турнирдарын кыайыылааҕа призера Уонна оттон кини утары мас тардыыга оттон эмиэ кинини билбэт спортсмен диэн буолуохтаах Дьулустаан Ноговицын аан дойду чөмпүйүөнэ мас тардыыга. Мас тардыыга Саха Республикатын уонна Российскай Федерация спордун маастара. Уолаттар оттон эмиэ тэрэнэн, сэмэнэн киирсэллэр. Хас биирдии сыыһа туттуу. Олох бырастыы гыныллыбат буолуохтаах. Тоҕо диэтэргин олох 30 буолан саҕалаабыттарыттан номнуо сэттэ буолан хаала сылдьаллар. Бастакы паара кыайыылааҕы быһаарыста. Бу кэннэ өссө биир хватка күүтэр. Ол курдук Парников Алексей Горнай, Баһаарынай служба байыаһа уонна кинини утары Александр Тимещиков. Саха Республикатын спордун маастара, Өрөбүкээччи төрүттээх МЧС сотруднига. Маастар Дмитрий Петухов Салтан, Дьулустаан Ноговицын Дьокуускай. Бүгүн кулун тутар 15 күнэ, октуобунньук. Огурду Дьулустаан Ноговицын атахха киирэн Саха Республикатын спордун маастарын Дмитрий Петухову охторон салгыы сэттис эргииргэ кыайыылаах таҕыста. Аҕыраларга Алексей Павликов Горнай баһаарынай охраната уонна хоккей спордун маастара Александр Салгыы көбүөргэ ыҥырыллаллар Алексей Парников Горнайдааҕы баһаарынай служба байыаһа уонна кинини утары Александр Семещиков Саха Республикатын спордун маастара Өймөкөөн Өрүөлэ МЧС сотруднига Александр Семещиков. Өссө даҕаны ыйааһыҥҥа 15 киилэҕэ үс эргиир буолуоҕа икки эргиир. Бу иннинээҕи эргиир санатан аһарар эбит буоллахха Алексей Парников Айаал Анисимовы соһуччу кыайда. Оннукун экзаменин биэс сыанаҕа толору туттарда диэххэ наада. Ол курдук билигин эмиэ биир баай опыттаах Александр Семейщиков экзаменин хайдах тутарын билигин эмиэ быһаарыахпыт. Игорь Сафронеев Алексей Парников Горнай баһаарынай Баргиргэ сынньанар. Уонна хоккей спордун маастара Александр Семейщиков Аҕуон аҕыс сыллаах төрүөх Хаха иһигэр 2 тыһыынча сыллаахха 37 киһи истээбитэ. Уҥаһыттаһылга Хаха иһигэр 34 киһиттэн буолуон сылаах. Бырааттын оҕолоругар 37 киһи истээх. Уонна уон 39 19 киһи төгүллээх боруонса бөлүөр. Элсиэрэ хапсаҕайын 23 киһи көмүс призера. Савина Конечников 19 сыллаах чемпиона буолан Ньирэй хаһаайына. Роман Цыпандин 37 киһиттэн боруонсата, Майаттаһылга 18 киһиттэн Александр Семейщиков. Балтараа мүнүүтэ аһа уста 1-0 ахсаанынан Горнай баһаарынай служба байыаһа Алексей Парников билиҥҥи туругунан 1-0 ахсаанынан кыайан иһэр. Көрүҥнэрин көрдөххө Александр Семейщиков алын курдук. Алексей Парников. Эбэтэр оттон недовес да буолуон сөп эбит диэххэ. Эбэбит сабаҕалаан көрдөххө, ол курдук оттон хапсаҕадьыттар киирсибиттэрэ номнуо 2 мүнүүтэ ааһан эрэр. Александр Семечков оттон тарбахтыырын тоҕо көрбөккүн диэн судьуйаттан ыйыталаһар курдук. Ол курдук оттон судьуйа пока замечание биэрэ илик. Хапсыһыы салгыы бара турар. Таалыйа олох уу-чумпу буола түстэ. Хас биирдии хамсаныы, хас биирдии киирсии оруолу оонньуур буолан Ол курдук оттон санатан аһарар эбит буоллахха бу Саха Республикатын нэһилиэнньэтигэр олоҕун-дьаһаҕар куттал уот буолууну хааччыйар судаарыстыбаннай кэмитиэт Эр дьоннорун аҕыһан биэстилэҕэ 30 киһиттэн тустууларыгар турнирыгар биэс илииттэн хастыы даҕаны номинация баар. Билигин Алексей Баар ол курдук уонна маастар бастыҥ көмө Александр салайааччы диэн икки номинация, Игорь бастыҥ Сатанеев быраҕыы диэн икки номинация, бу кэнниттэн бастыҥ хапсаҕайдьыт диэн эмиэ икки номинация. Ол курдук оттон хас биирдии номинация туһугар эмиэ хапсаҕайдьыттар исиэх тустаахтар. Ол курдук оттон атахха ойон киирэн Саха Республикатын спордун маастара Александр Семейщиков кыайыыны сурунна. Өймөкөөн ыксаллаах баһыыга-майгыга кэмитиэт эппиэттээх үлэһитэ. Это одна из самых молодых и самых экстремальных железных дорог России. Магистраль начинается на юге Якутии со станции Нерюнгри-Грузовая и через 796 километров приходит на правый берег Великой Сибирской реки Лены станцию Нижний Бестяк. На всем протяжении стальную нить сопровождает сложный рельеф, высокие горы, болота, быстрые реки. А последние 100 километров она проходит по вечной мерзлоте, толщина которой достигает 100 метров. Но железнодорожники Якутии своими достижениями показывают всему миру, что даже в таких условиях можно работать успешно. Действительно, где еще пассажирские и грузовые поезда ходят, когда на улице температура ниже 50 градусов? Локомотивные бригады, отправляясь по станции, знают, что ближайший час можно рассчитывать только на свои силы и надежность техники. Ведь длина перегонов нередко составляет 50 километров, и на всем пути ни одного населенного пункта. Сегодня на магистрали работают модернизированные тепловозы, оборудованные двигателями мирового бренда General Electric. Только на Якутской железной дороге можно увидеть современные средства связи стандарта «Тетра». А каждый отдаленный разъезд оборудован газовыми электростанциями, благодаря которым дежурные, находящиеся в тайге, чувствуют себя как дома есть свет, отопление и горячая вода. Не нужно выходить и вручную переводить стрелки. За это отвечают устройства микропроцессорной централизации стрелок и сигналов. Все управляется при помощи компьютера. Грузооборот растет ежемесячно. Каждый рекорд объема перевозок тут же обновляется следующим. Сегодня поезда ходят часто и выглядят внушительно. Более 60 вагонов мчатся со скоростью 60 километров в час. Они везут значительную часть грузов, поступающих в Якутию. Повышение объема деятельности железных дорог Якутии влечет за собой появление новых рабочих мест, поэтому я считаю, что железная дорога, она должна у нас развиваться, и, конечно, экономически э, она очень важна для нашей республики. Если говорить про якутские железные дороги, то я думаю, что в ближайшее время это может стать одним из главных факторов, обеспечивающих э, материалами, э, продуктами Магаданской области. Сплоченный, энергичный коллектив железных дорог Якутии сегодня пользуется большим Икки күүстээҕи баһаараппыт. Игорь Сапранеев Нам Үүтбэ үүтбэ сыллардааҕы абсолютнай чемпион, үүтбэ үүтбэ сыллааҕы ыйааһыныгар кыайыылаах уонна Дьокуускай ыксаллаах быһыыга кэмитиэтин эппиэттээх үлэһитэ Дьулустаан Ноговицын. Так, отто күндү Йоханна көрөөччүлэр билигин 15 килэлээх силовой структура сотрудниктара өссө даҕаны түөрт буолан хаалаһа дьыллар ол курдук билигин бу уонна сыкөбүөрүнэн хапсыйахтара бу көбүөргэ оттон хапсыһа тахсаары олорор Российскай Федерация уонна Саха Республикатын спордун маастара Нам баһаарынай служба тутаах байыаһа Игорь Сафронеев уонна кинини утары Дьокуускайдааҕы ыксаллаах быһыы управлениетын тутаах үлэһитэ Дьулустаан Ноговицын. Саха сирин Россия мастер спордун маастара. Үскэбиэргэ оттон хапсыһа тахсыахтара Федор Данилов, Үөһээ Бүлүүтээҕи баһаарынай служба байыаһа уонна кинини утары эмиэ ыксаллаах быһыы майгы управлениетын тутаах үлэһит Александр Семищиков Өймөкө. Бу икки хапсыһыы түмүгүнэн полуфинальнай хапсыһыы буолар. Кыайбыт иккис бөлөх чемпионун кытары бастыыр иһин хапсыһыыга Онон билиҥҥи хапсыһыылар бадьаҕай суолталаах хапсыһыылар буолан тураллар. Саха өрүтэ хомуйуох иһин күндү көрөөччүлэр кэккэ техническэй биричиинэнэн эһиэхэ көрдөрөр кыахпыт суох. Б көбүөрү анаан көрүөххэйиҥ. Игорь Сапрынеев, Кыһыл муннук, Дьулустаан Ноговицын. Дьулустаан Ноговицын. Ол курдук отто хапсыһыы салҕанар. Биир нуул ахсаанынан кыһыл муннуктан тустар Игорь Сафронеев хапсыһыыны баһылаан иһэр. Ол эрэн бу иннинээҕи хапсыһыыларын көрдөххө, Дьулустаан Ноговицын олох киниэхэ да иннин биэрбэккэ, эрэллээхтик суулартаата утарсааччыларын. Саҕаламмыта номнуо балтараа мүнүүтэ аһа оҕуста. Ол курдук оттон Намнааҕы баһаарынай служба байыаһа Игорь Сафронеев былырыыҥҥы түһүлгэ Аар Дархана уонна кинини утары Дьулустаан Ноговицын хапсыһыытыгар утати атахха киирэн сыыһатынан туттан Игорь Сафронеев кыайыыны ситиһэн финалга тахсар иһин Петр Данилов уонна Александр Семещиков кыайбыттарын кытары хапсыһыаҕа. Аат Дархана Игорь Сафронеев, Нам баһаарынай охранатын байыаһа. Бары болҕомто бу көбүөр ууруллар. Хапсаҕай маастардара Петр Данилов Үөһээ Бүлүү, Александр Семейщиков Өймөкөөн киирсэ сылдьаллар. Саха хапсыһыны Александр Семейщиков атаха киирэн кыайыыны итистэ уонна бөлөхтөрүгэр чөмпүйүөн аатын Игорь Сафронеевы кытары былдьаһыахтара. Сотору кэминэн. Арыйаан Гоголев, Нам, Николай Борисов, Дьааҥы Акату, Петр Соловьев Акату, Иван Тимофеев Үөһээ Бүлүү, Иван Бужалов судебный пристав, Дмитрий Гаврильев Уус Алтан, Эрчим Максимов Уус Алтан, Никита Хабаров Ньурба, Никита Валеев Акату, Тимур Васильев Ньурба, Степан Павлов Ньурба барыта 14 аатар санаатын былдьаһыытыгар буруйданна. Бу көбүөргэ ыҥырыллаллар Российская Федерация уонна Саха Республикатын спордун маастара Игорь Сапронеев Нам, Саха Республикатын спордун маастара Петр Данилов Үөһээ Бүлүү, иккиэн Баһаарнай охрана байыастара, Өймөкөөнтөн спорт маастара ыксаллаах Так, оттон убаастабыллаах көх көрөөччүлэр хапсыһыыбыт буллаҕына до двух поражений диэн правила быһыытынан баран, манна икки бөлөҕүнэн арахсар буолан, ол курдук оттон ити бу иннинэ хапсыспыт уолаттарбыт бары биирдии хотторуулаах буоланнар өссө салгыы тустар буоллулар. Ол курдук бу көбүөргэ ыҥырыллаллар Игорь Сапронеев, Намнааҕы баһаарынай служба байыаһа, Россия уонна Сахалин спордун маастара уонна күөх муннуктан Данилов Федор, Үөһээ Бүлүүтээҕи баһаарынай служба байыаһа, Саха Республикатын спордун маастара. Демещиков Александр спорт маастара сынньанар. Уолаттары үүт баһыллаах бастакы турнирга 402 киһиттэн Игорь Сапронеев чөмпүйүөн, Федор Данилов боруонса призер буолбут буола сылдьыбыттара. Онтон ыла икки сыл ааста. Туох уларыйыы буолбутун хапсыһыы көрдөрүө. Федор Данилов Александр Семейщиков билигин аҕай охтубута. Уолаттарыттан Игорь Сафронеев бэйэтэ төрөөбүт үөскээбит улууһа Бүлүү улууһа буолар. Училище Олимпийского резерва үөрэнэн Россия спордун маастарын нуорматын толорор. Салгыаттан Намҥа Өтүөттээн баһаарынай служба билигин тутаах байыаһа буолан үлэлии-хамныы сылдьар. Ол да буоллар тобу хапсаҕайдаһан тустууну кини хаалларбат, хас күрэх аайы кини куруутун баар. Данилов Федор Эмиоттон Үөһээ Бүлүү Хапсаҕай уйатынан аатырар Үөһээ Бүлүү улууһун Боотулуу нэһилиэгиттэн төрүттээх. Бэйэтэ оттон хапсаҕайдаабыта эмиэ быданнаата, ыраатта. Сотору кэминэн оттон бэтэрээннэр кэккэлэригэр тахсан эмиэ хапсыһыа диэн эрэниэхэйиҥ. Саастарын арыттаран ылан көрөр эбит буоллахтарыттан аҕыс игин сыл арыттаах буолуохтаахтар. Ол курдук оттон Игорь Сафронеев мин билэрбинэн 92 сыллаах төрүөх. Федор Данилов хомойуох иһин төрөөбүт сылын толкай билбэппин. Онон туох да диир кыаҕым суох. Ол курдук оттон Түрбэ Аллаахха ыытыллыбыт комитет, госкомитет турнирыгар Игорь Сафронеев 15 килэ чөмпүйүөн, Федор Данилов боруонса призер үрдүк аатын сүкпүттэрэ. Билигин оттон икки сыл номнуо ааһа оҕуста. Уолаттар эмиэ быһаарыылаах хапсыһыыларга киирсэ сылдьалларыттан эмиэ киһи үөрэ аһыныыр. Ол курдук оттох Саха Республикатын нэһилиэнньэтин олоҕун-дьаһаҕын кутталлаах быһыыта-майгыга үөскээбэтин гына хааччыйар Государственнай комитет үһүс төгүлүн турнира ыытыллан номнуо финальнай хапсыһыылар сотору буолуохтара. Бу курдук оттон бу бүтэһик 85 килэлээх тыловой структура сотрудниктарын ыйааһыннара хапсыһа дьаллар эппиниитигэр. Тоҕото силовой структура диэн этэр эбит буоллахпына манна араас тэрилтэттэн хапсыстылар. Ис дьыала министерствотэ, Росгвардия, УФСИН, судебнай приставтар управлениелара, баһаарынайдар, спасателлэр. Уонна да киһи олоҕун-дьаһаҕын куттала суох буолууну хааччыйар тэрилтэ спортсменнара. Федор Данилов Индия киин куораты буолан киирэн бараарыгытын айгылаан киирэн бардылар. Эппиэтинэс улахан эбээт. Манна кыайтарбытыттан күрэхтэһииттэн хомойуох иһин аҥаар атаҕынан, аҥаар илиитинэн оттон мэдээли тутан туран ыытан кэбиспит кур кэриэтэ буолар. Ол курдук оттон эппиэтинэс улахан. Хапсыһыы бүтэ мүнүүтэ аҥара хаалла. Биир нуул ахсаанынан Игорь Сафронеев икки тустуу маастара хапсыһыыны биир нуул ахсаанынан кыайан иһэр. Олор онто хапсаҕай диэн хапсаҕай түгэн сүгүннэргэ туох буолара биллибэт. республика норуоттарын алтыс спортивнай оонньууларын абсолютнай Игорь Сапарниев оттон чемпиона. бэйэтэ хапсаҕайдаһан тустууттан ураты көҥүл тустуунан эмиэ утумнаахтык күрэхтэһиилэргэ кыттан республика таһымнаах буоллун, дальневосточнай таһымнаах буоллун. Саха Республикатын Кыттарыттан оттон киһи эмиэ үөрэр, эдэр уолаттарга тохолобур буолан салгыы киирсэр. 1-0 ахсаанныттан Игорь Сафронеев хапсыһыыны кыайда. Икки төгүллээх чөмпүйүөн, икки төгүллээх аат тархан Россия хатырык спордун маастара Игорь Сафронеев Нам Баһаана хараҥатын байыһа. Онотон сүрдээх ыарахан хапсыһыы кэнниттэн Игорь Сафронеев кыайыыны иһитистэ. Александр Семещиков көргиргэ сынньанна. Билигин Игорь Сафронеев Александр Семещиков Игорь Сафронеев хааллылар кыра сынньалаҥ тохтобул кэнниттэн бөлөхтөрүгэр чөмпүйүөн үрдүк аатын былдьаһыахтара. Игорь Сафронеев, Александр Семещиков. 85 киилэлээх Судаарыстыбаннай комитет эр дьонун ортотугар 30 буолан хаалбыттарыгар иккиэйэх хааллылар. Билигин бөлөххө бастыыр иһин хапсыһыыга маастардар Александр Семенщиков өймөкөөн, Игорь Сафронеев Нам күөн көрсүөхтэрэ, кыайбыт финалга таххар, хотторбут түһүлгэ боруо Аяр – это север. Аяр – это созидание. Аяр – это возможности. Аяр – творить и создавать. Аяр – это креатив. Аяр – это совершенство. Аяр – это современность. Аяр – это призвание. Аяр – посыл любви и добра. Аяр – это мы! Үлэһитэ аҕай спордун маастара Александр Семейщиков. Кыһыл муннук, күөх муннуктана бу түһүлгэ икки Тагыта быһаарылаах хапсыһыбыт тигинэн тиийэн кэллэ 85 киилэҕэ бөлөххө бастыыр иһин силовой структура сотрудниктарыттан Александр Семейщиков спорт маастара Саллаах быһыы-майгы управлениетын тутаах үлэһитэ уонна кинини утары Игорь Сафронеев Намнааҕы баһаарынай служба байыаһа икки тустуу маастара ыҥырылаллар. Бу курдук Игорь Сафронеев эбилигин аайы бу соторутааҕыта 4-3 мүнүүтэ анараа өттүгэр толору схватка тустан тахсыбыт эбит буоллаҕына Александр Семенщиков арый хибиэһэ диэххэ наада. Ол курдук оттон билигин баскыйбыт финалга тахсар уонна иккис бөлөх чөмпүйүөнүн кытары бастыыр иһин хапсыһыыга кыайтарбыт тутатына боруонса медали кэтэргэ чиэс кэликсиэҕэ. Ол курдук ото хапсыһыыбыт бириэмэтэ эмиэ уларыйбат. 4 мүнүүтэ толору хапсыһыахтара. Ол курдук Александр Семенщиков бэйэтэ Өймөкөөнтөн төрүттээх ыксаллаах быһыы майгы управлениетын тутаах үлэһитэ, Саха Республикатын спордун маастара, элбэх эмиэ республикатааҕы турнир кыайыылааҕа, хотуулааҕа. Онон да кинини утары икки иккитэ ыытыллыбыт турнир Саха Республикатын нэһилиэнньэтин олоҕор-дьаһаҕар куттал суох буолууну хааччыйар Государственнай комитет иккитэ ыытыллыбытын тухары иккитэ Аар Дархан аатын сүкпүт күөх муннуктан тустар Саха Республикатын хаптаҕайдаһан тустууга, көҥүл тустууга Российскай Федерация спордун маастара Нам улууһуттан баһаарынай служба байыаһа Игорь Сафронеев. Номнуо биир мүнүүтэ ааһа оҕуста. Биир нул ахсаан орто көбүөр таһыгар таһаарар Игорь Сафронеев бастакы баалы туруна оҕуста. Ол курдук оттон туох баар болҕомто центральнай бу көбүөргэ буола турар. Бу кэнниттэн финальнай хапсыһыылары быһааран баран Аар Дархан үрдүк аатын былдьаһыы хаҕалыныаҕа, туруктарыы Бу номнуо хапсыһыы буолбута. кэнниттэн Ыйааһыннарынан кыайыылаахтары быһаарар хапсыһыылар бу көбүөр ыытыллыахтара. Түһүлгэ бастакыннан Бу хапсыһыыга инниттэн ветераннары тахсыахтара. Финал. Финалы во всех весовых категориях. Икки группа. Икки группаҕа чөмпүйүөннээбит уолаттар бастакы иккис миэстэни былдьаһыахтара. Александр Васильевич Көрдүгэн этэринэн бэтэрээннэр ытыктабыллаах бэтэрээннэр саҕалыахтара 80 киилэ. Онтон 90, 90 аһары үктүүр. Онтон уже эр дьон 15, 95 уонна 95 киилэни аһары үктүүр эр дьоннор хапсыһыылара буолуоҕа. Андрей! Так, ото билиҥҥи туругунан мүнүүтэ биэс хаалла. Балаһыанньа уларыйа илик. Биир уол ахсаанынан Игорь Сафронеев өссө биирдүтэн таһааран иккис баалын сурунна. Хапсыһыы тутта сытырҕайар Александр Семеновичка билигин туран хаалыы уһугун наада. Өссө биирдэ таҕыста эрэ баал биэрдэ эрэ оттон хомойуох иһин боруонса мэдээлгэ тиксиэҕэ. Биир илиинэн оттон кыһыл көмүс мэдээли иккиэн тутан тураллар. Ол, ол да буоллар оттон Игорь Сафронеев үс төгүл көбүөр таһыгар күрдьэн таһааран финалга тахсар чиэскэ тигистэ. Игорь Сафронеевы эҕэрдэлээн биэриэххэ оттон уол кэбиликээн эрэ үс мүнүүтэн ыраат түөрт хапсыһыы тахсан баран иккистээн тахсан толору хапсыһыы көрдөрөн финалга тахсар чиэскэ тигистэ. Убастыбылаах Токио экраны көрөөччүлэр сотору кэминэн финальнай хапсыһыылар саҕаланыахтара. Ол курдук ытыктабыллаах бэтэрээннэр финальнай бастыыр иһин хапсыһыыларын кэтэһэбит. 80 90 аһары түүр чемпионатта эр дьоннор хапсыһыахтара. Дьэ доҕоттоор, билигин бу көбүөргэ Саха Республиката куттал суох суоһаабатын туһугар үлэлиир-хамсыыр Судаарыстыбаннай кэмитиэт 2001 кыһыллааҕы үһүс турнирын аамай кытаанах хапсыһыылара ыытыллыахтара. Бу улахан түһүлгэни мэдээллэри былдьаһары, быһаарылаах хапсыһыылары түбүктээх үлэлэриттэн быыс булан кэлэн көрөн олороллор. Саха Республикатын Бырабыыталыстыбатын председателин бастакы уһуйааччы ытыктабыллаах Дмитрий Дмитриевич Садовников уонна Саха иһигэр куттал суоһаабатын туһугар үлэлиир-хамсыыр Судаарыстыбаннай комитет председателэ Дмитрий Николаевич Лепчиков. Түһүлгэҕэ бастакыннар ытыктабыла ветераннар 80 киилэ ыйааһыннаахтара ыҥырыллыахтара. Бу 82 сылга диэри төрөөбүт биһиги эдэптии эчиннэри ыһыктыбакка сылдьары ытыктабыллаах дьоммут. Ыҥырыллаллар 80 киилэҕэ уоһэттэн оҕустустубутугар кыһыл көмүс мэдээли былдьаһа Прокопий Петров, Уксин, Михаил Дедюкин, Таатта. Бу ыйааһыҥҥа боруонса мэдээли Ол курдук оттон финальнай хапсыһыыларбыт номнуо тигинээн тиийэн кэллилэр. Ол курдук оттон центральнай бу көбүөргэ Триумф уораҕайыгар билигин бастыыр иһин кытаанах сылбырхай хапсыһыылар көрүөххүт. Ол курдук оттон кыһыл муннуктан Прокопий Петров УФСИН Российскай Федерация уонна Саха Республикатын спордун маастара кинини утарыттан Михаил Дедюкин Таатта Саха Республикатын спордун маастара. Дьолоҕо бытайдаах хапсыһыы үтэр. Ол курдук ким даҕаны сабаҕалаан этэр кыаҕа суох ким кыайыа диэн Прокопий Петровуттан туох да диэбит иһин сахалартан биир аатырбыт бөҕөспүт буолар бэйэтэ Хаҥалас улууһуттан төрүттээх. Ол курдугуттан Дедюкин Михаил быйылгы Федерация Кубогын үрүҥ көмүс призера буолбута. Тааттаҕа ыытыллыбыт. Буолаттар биир нэдиэлэ ынараа өттүгэр Хаҥалас хапсаҕайа Гран-при республикатааҕы Ол курдук оттон бэйэ-бэйэлэрин кытары күн көрсүбүт уже бөҕөстөр иккиэн эдэр бэтэрээн үрдүк аатын сүгээдьаллар одурдааҕытары бэтэрээннэр кэккэлэригэр киирбиттэрэ. Ол курдук оттон билигин санатан аһарабын күндү күөх экранынан көрөөччүлэр ытыктабыллаах бэтэрээннэр үстүү мүнүүтэ хапсыһыахтара эр дьоннор түөртүү мүнүүтэ хапсыһыахтара. Прокопий Петров Саха Республикатын 2007 сыллаах абсолютнай чемпиона, ыйааһыныгар Саха Республикатын үс төгүллээх чемпиона уонна Ол курдук отто билигин эмиэ икки улахан спорт маастардара хапсыһыыларын кэтээн көрөбүт. Ол курдук оттон Прокопий Петров бу иннинэ хапсыһыыларын улахан утарсыыны көрсүбэккэ кыайталаабыт эбит диир буоллаххыныттан Дедюкин Михаил эмиэ тэһинэллэһэн эттэһэн финалга тиийэн тигинээн тиийэн кэллэ. Ол курдук оттон билиҥҥи туругунан Саха сиригэр бэтэрээннэр быыстарыгар 10 киилэҕэ икки лидердар буолаллар. Көбүөргэ иилээн саҕалаан арбитр Клим Наумов республика категориялаах судьуйа. Судьуйалыы сылдьар туох баар болҕомтото барыта центральнай бу көбүөргэ. Биир нуул ахсаанынан Михаил Дедюкин Таатта хапсыһыыны билиҥҥи туругунан баһыйа тутан иһэр. Ол курдук диэн оттон хапсаҕай диэн хапсаҕай эмиэ барыта кылгас кэм иһигэр быһаарсаллар. Прокопий Петров былырыын ыйааһыныгар 16 киһиттэн 80 киилэҕэ чемпионнаабыта. Ол курдук оттон билигин сүрдээх эппиэтинэстээх бүтэһик мүнүүтэ бараары турар. Ол курдук Прокопий Петров, Усин, Михаил Дедюкин, Таатта спорт маастардара олох ким да иннин биэрбэттии көрсөн турарлар. Кыайбыт чөмпүйүөн үрдүк аатын сүгүөҕэ. Үһүс Саха Республикатын нэһилиэнньэтин олоҕор-дьаһаҕар куттал суох буолууну хааччыйар Государственнай кэмитиэт үһүс төгүлүн ыытыллар турнирын чөмпүйүөнэ буолуоҕа. Маат багаштар куус алтан кэлиэхтэрэ. Уһэттэ буолан тустубуттар быйааһыҥҥа. Бэлэмнэнэллэр. Ол курдук оттон Прокопий Петров хапсаҕай албастарата диэбиттии. Хапсаҕай албастарын оҥортоон эрэр сүрбэ үгүн да хаалан омнуо. Ол курдук оттон биир нуул ахсаанынан Михаил Дедюкин Бүтэһик быһаарылаах сөкүндэлэр хааллылар. Ол курдук оттон Кыра күүс тиийбэтэ диэххэ наада Олорунаттан Михаил Дедюкин биир нуул ахсаанынан кыайыны ити рискуйдаабытыгар мүччү туппакка кыайыны итиһэн чөмпүйүөн үрдүк аатын ылла. Михаил Дедюкин Таатта Саха Республикатын хапсаҕайдаһан тустууга спорт маастара. Кыһыл көмүс медали быйылгы үрүҥ көмүс медальга кубулутта. Тоҕуһун киилэлээх толуу ытыктабылаах ветераннарбыт 16 балаһаттаахтарыгар боруонса медали Ньурбаҕа Альберт Данилов спорт маастара уонна Бүлүүгэ Киһи Уйгунов спорт маастара илдьэ барыахтара. Кыһыл көмүс медали 14 киһи кэмҥэ хаалларан былдьаһа тахталлар. Ол курдук салгыы баран иһэбит. 90 киилэлээх ытыктабыллаах бэтэрээннэргэ чөмпүйүөн үрдүк аатын былдьаһа таҕыстылар Егор Кучуров Тааттатааҕы баһаарынай служба байыаһа уонна киин утары норуоттар икки ардыларын аакылааттаах спорт маастара Дмитрий Шадрин өр гыммаккаттан номнуо 15 секүндэ иһигэр быһаарсан норуоттар икки ардыларын аакылаастаах спорт маастара диэнтэн оттон маһынан оҥорбоккун ол курдук оттон киирэн уһата кэҥэтэ барбакка атахтаан баран үчүгэй баайдык ууран кэбистэ. Салгыы оттон 90 киилэни аһара үктүүр ыйааһыннаах убаастабыллаах ытыктабыллаах ветераннарбытын ыҥырабыт. Ол курдук Васильев, Афанасий Васильев, Ньурбатааҕы баһаарынай служба тутаах үлэһитэ, спорт маастара уонна оттон кинини утары эмиэ бука барыттан көрөөччүлэр кэтэспиккит буолуо Александр Румин, Нам Саха Республикатын спордун маастара. Бу икки маастарыттан өрүү республикатааҕы турнир хайа баҕар таһымыгар финалга элбэхтэ көрсөн тураллар. Ол курдук оттон атыгылы Барселона Реал Мадрид диэби курдук Эль Классико диэххэ. Афанасьев Василий, норуокка биллэр аата дядя Вася, уонна кини утары Александр Рубин Нам. Степан Константинов Горнай. Саха Республикатын спордун маастара Василий Афанасьев. Бастакы турнир Бу хапсыһыы кэнниттэн оттон күндү көрөөччүлэр эр дьон 85, 95 уонна 95 киилэни аһара үктүүр ыйааһыннарга финаллары этэн аһарыам. Ол курдук 85 киилэҕэ Игорь Сафронеев, Намнааҕы баһаарынай служба тута байыаһа, Россия спордун маастара кинини утары Анатолий Сивцев Чурапчыттан тахсыбыта. 95 киилэҕэ диэри Владимир Федоров ыксаллаах быһыы-майгы управлениетын эмиэ тутаах үлэһитэ, спорт маастара, кинини утары Сергей Семенов Намтан, Саха сирин уонна Российскай Федерация спордун маастара. 95 киилэни аһара үктүүр ыйааһыннаахтаргыттар этэн аһарар эбит буоллахха, Леонид Попов Тааттатааҕы баһаарынай служба тутаах үлэһитэ, эмиэ спорт маастара, выше уонна Алексеев Евгений Уус Алдантан спорт маастара. Хаҥалас ааспыт Хаҥалас хапсаҕайын турнирын муҥутуур кыайыылааҕа. Наготтон тоҕо киирэн аһара күтүүр ытыктабыллаах бэтэрээннэр хапсыспыттара номнуо Бүөҕүн сөкүндэ ааһа оҕуста. Үс мүнүүтэ хапсыһаллар ытыктабыллаах бэтэрээннэр эр дьон түөртүү мүнүүтэ хаптыахтара. Ол курдук оттон манна эмиэ көрдөххө туран эрэ аа дьүлэһэ турар курдуктар. Олорон исиһигэр киирдэххэ абытай хапсыһыылар бараллар. Ол аата Александр Урумин Финаллар абытай финаллар буолан эрэллэр диэххэ наада. Күөх муннуктан тустар Александр Румиҥҥа баал биэрдилэр. Ытыктабыллаах бэтэрээннэрбит тыҥааһыннара бутай хас биирдии схватка олох ыараханнык кэлэр диэххэ наада. Ол курдук оттон тыҥааһын күүһэ бэрт буолан ытыктабыллаах бэтэрээннэрбит төбөлөрүнэн иҥин харсыйар курдуктар. Александр Румин Билиҥҥи туругунан Александр Румин 1-0 ахсаанынан хапсыһыыны баһыйа тутан иһэр. Василий Афанасьев оттон тэбиэлээн көрөр. Ол эрээри Александр Румин бэккэ билэр буолан оттон медиадаҕан ылан иһэр. Бэйэ-бэйэлэрин оттон элбэхтэ көрсүө буоланнар ким тугу гынарын, ким ханна хамсанарын кэккэ олох билбит буолуохтаахтар. Ол эрэн оттон дьэ иһин биир олох охсуһуу курдуктар. Хапсаҕайдьыттар өттө судьуйа ыҥыранынан билигин дорогой профилактическай кэпсэтии ыытыахтара. Вот эти неспортивное поведение дэнэр иннигини охтаах ити неприемлемый. Вот это шунгалады, мен эми шунгалады. Это шунг Андрей. Хапсаҕай күрэхтэһии туттар мельник. Үҥкүү барах буолар. Комиссия дьуоттар. Охсуулаах, тэбиилээх буолар. Сиреге охсууду хайдах гынады? Матырны өтер Барыңаттан. Бес мен вообще матырна Иккиэннэригэр сэрэтии биэриэххэ тэннэ. Билигин салгыы тэнник буоллаҕына баал күрэхтэһииттэн уһулууга даҕаны тиийэн сөп буолуон сөп. Аяр – это север. Аяр – это созидание. Аяр – это возможности. Аяр – творить и создавать. Аяр – это креатив. Аяр – это совершенство. Аяр – это современность. Аяр – это призвание. Академический маастара Александр Рубин Маңдуга, Академический маастара Ол курдук оттон судьуйалар сэрэтии биэрдилэр иккиэннэригэр инник гынар табыллыбат тэрэнэн хапсыһыҥ диэн ол курдук ото тыктабыллаах бэтэрээннэрбит ону ол диэбэккэлэр оттон абытай үтүөлэһии кэпсэтии буола турар курдук эмиэ көрдөхпүтүнэ. Камераларын кытары. Өттө билигин баһаарылаах мүнүүтэтэ барбыта. Мүнүүтэттэн аҕыйах хаалла. Ол курдук өттө хапсыһыыны билиҥҥи туругунан Александр Бөмүн биир ахсаанынан баһыйа тутан иһэр. Ыйтан эрэ хаалла. Афанасьев Василий үлэлиэн наада билигин. Туран хаалар табыллыбат. Ол курдук Александр Вымин онно ханнык ылан сүүлээх балаһыанньаҕа турар диэххэ наада. Онон диэбиккэ Василий Афанасьев Александр Рубинаттан хапсыһыыны кыайда. Онно чөмпүйүөн үрдүк аатын ылла диэххэ наада. Александр Рубины эҕэрдэлээн биэрдэ. Валерий Тихонов Сунтаар, Василий Винокуров Дьокуускай кэтиэхтэрэ. Александр Рубин этэ. Аяр – это север. Аяр – это созидание. Аяр – это возможности. Аяр – творить и создавать. Аяр – это креатив. Аяр – это совершенство. Аяр – это современность. Аяр – это призвание. Аяр – посыл любви и добра. Аяр – это мы! Уонна бастакы үһүс турнир чөмпүйүөнэ үрдүк аатын ылла Василий Афанасьев. Александр Курынин түмүккэ үрүҥ көмүс медалин кэтиэҕэ. Тахсыы түмүктэринэ ол курдук оттон спортивнай поведениенан эбээтэтэр Афанасьев Василийга кыайыыны биэрдилэр. Билигин оттон салгыы 5 киһиттэн 85 киилэҕэ финалга Игорь Сафронеев Намнааҕы баһаарынай служба уонна кинилэри Анатолий Сивцев Чурапчы тахсыахтара. Кохомуннуттан таҕыста түһүлгэ икки төгүллээх чөмпүйэнэ, икки төгүллээх абсолютнай чөмпүйэнэ Игорь Сафронеев Нам Баанахаран Пайыһа Россия эмис спортун маастара уонна Чурапчы чулуута Анатолий Сивцев. Анатолий Сивцев күөх муннук. Игорь Сафронеев тоҕуһун иккиһин Анатолий Сивцев аҕыһын тоҕус Ол курдук оттон 15 Күөх муннуктан тустар Анатолий Сивцев Чурапчы тоҕуһа Геннадий Попов билиһин Ол курдук оттон өр гыммакка үһүс сылын субуруччу чөмпүйүөн үрдүк аатын ылла Игорь Сафронеев Намнааҕы баһаарынай служба тутаах үлэһитэ, Российскай Федерация уонна Саха Республикатын спордун маастара. Тоҕуһун биэс ыйааһыннаахтарга 35 буолан боруонса медали Тимур Васильев Ньурбаҕа, Никита Валеев Дьокуускай 95 киилэҕэ финалга ыҥырыллаллар Владимир Федоров, ыксаллаах быһыы-майгы управлениетын тутаах специалиһэ уонна кинини утары Сергей Семенов. Нам иккиэн хапсаҕайдаһан тустууга спорт маастардара Олорунта Сергей Семеновын бүгүн тустууга эбии спорт маастара Владимир Федоров бастакы Ини көрүк спорт маастардара Бүгүн топтоҕун 5 киилэни аһары уолаттар хапсыһа тахсыахтара. Финальна хапсыһыы. Леонид Попов. Баһаарынай служба. Таатта спорт маастара уонна Евгений Алексеев. Россия Бу курдук оттон күрэхтэһии тэтимэ Түргэн үлүгэрдээхтик баран иһэр. Иккис схватка кэнниттэн тонномно аардар ханаатын былдьаһыы саҕаланыаҕа суруктары түмүктэммит буолуохтаах. Итинник инник түгэннэр эмиэ баар буолааччылар. Алҕас тарбаҕынан харахха сибии төбөннөн тахсыы эмиэ буолар. Спорт, контактный спорт буолан хайдахыныахпытый? 19 сылга Ньурбаҕа АЛРОСА бастакы кубогын абсолютнай чемпиона. Ол курдук отто Сергей Семенов бараас өҥөтүгэр наадыйан баран көбүөр турунан кэбистэ. Хапсыһыбыт салҕанар. Мүнүүтэ аҥара ааста. Ол курдук оттон эр дьоннор күн толору хапсыһаллар. Мүнүүтэ ааҕа оҕуста диэххэ наада. Ол курдук Владимир Федоров ыксалаах быһыы-майгы управлениетын специалиһэ, тутаах үлэһитэ, хапсаҕайдаһан тустууга уонна мас тардыһыытыгар Саха Республикатын спордун маастара уонна кинини утары Сергей Семенов Нам улууһа икки тустуу спордун маастара. Оно бескомпромиссный финаллар буола турар буола тураллар диэххэ наада. Олохтоох баардарынан киирсэ сылдьаллар бары. Хас биирдии хамсаныы, хас биирдии сыыһа туттуу Туота буолуохтар эмиэ эрдэ хапсыһа дьуук буолтаахтар элбэхтэ. 15, 15 киилэлэргэ эмиэ дырааммыкка буолтаахтар. Туота Владимир Федоров эмиэ спорт бары эркиниэн билэргит буолуо. Дыгын ойууларын хаста да кыттыбыта. Онон сүрдээх утарсыыны куруук оҥорооччу Владимир Ньурба Ньурбина. Онтон Сергей Семенов быйылгы федерация Саха Федерациятын кубогын быйылгы хаһаайына Хайдахтаах курдук 95 киилэҕэ быһаарыылаах биир быһаарыылаах хапсыыга Александр Халуевы бүдүрүтэн охторбутун Оо, курдук ити эргитэн аҕалан Сергей Семенов атаҕыттан тардан охторон 95 кило ыйааһыннаахтарга чөмпүйүөн үрдүк аатын ылла. Российская Федерация уонна Саха Республикатын спордун маастара Намтан Сергей Семенов. Владимир Федоров көмүс медали ылар чиэскэ тигистэ. Леонид Попов Тааттаҕа Евгений Алексеев Уус Алдаҥҥа Боруон кыһыл көмүс мэдээли былдьаһа киирэллэр. Бу ыйааһыҥҥа боруонса мэдээли Андрей Аронов, Миирнэй Акату, Михаил Гоголев Ол курдук, Уус Алдан 95 киилэни аһара күр ыйааһыннаах уолаттар тахсан турунан кэбистилэр. Кыһыл муннуктан Евгений Алексеев, Саха сирин Российскай Федерация спордун маастара, икки тустуу маастара, ааспыт Хаҥалас хапсаҕайын түһүлгэтин Аар Дархана, онтон кинини утары Леонид Попов, Тааттатааҕы баһаарынай служба байыаһа. Леонид Поповуттан кэнники кэмҥэ хапсаҕайдаһан тустуугу сэҥээрээччилэр олох кэтээн көрбүт буолуохтааххыт. Улахан ыйааһыннаах киһи диэтэххэ оттон олох чэпчэки ыйааһыннаах курдук төкүнүтэлиир тилэхтэриттэн тардан аллараа атахха киирэн курдук. Улахан ыйааһыннаах тустууктар буота үтүөлэһэн баран сылдьаллар. Ону ол диэбэккэ Леонид Попов элбэх киһини соһутан, атахха кииртэлээн, тилэхтэрин хостоон, элбэх киһини соһуппут буолта. Ол курдугуттан билигин эмиэ Евгений Алексеев, Леонид Попов чөмпүйүөн үрдүк аатын былдьаһа таҕыстылар. Евгений Алексеев отто ааспыт Хаҥалас хапсаҕай турнирыгар ыйааһыныгар Балдан Сыжиповка тэрэтиинэн хотторон баран абсолютнай түһүлгэҕэ тахсан Балдан Сыжиповтан реваншын ылан саха норуотун үөрдүбүтэ, үтүктүбүтэ. Уоннаттан инникитин даҕаны бу бэтэрээннэргэ тоҕуон киилэҕэ диэри тустубут көҥүл тустууга норуоттар икки ардыларыгар кылаастаах спорт маастара Дмитрий Шадрин эмиэ Туваттан кэлбит биир бүдүрүйбэт бөҕөһө эмиэ охторон иккиэн финалга көрсүбүттэрэ. Евгений Алексеев уонна Дмитрий Шадрин уонна тонна быһаарылаах хапсыһыыга Евгений Алексеев иккис төгүлүн аҕалас хапсаҕайын Аар Дарханын аатын сүгэн чемпионскай пояс хаһаайына буолбута. Ол курдук оттон номнуо балтараа мүнүүтэ ааһа оҕуста. Ыйааһыннарынан финальнай хапсыһыылартан бу тэһик хапсыһыы буола турар. Евгений Алексеев уонна Леонид Попов биир нуул ахсаанынан оттон билиҥҥи туругунан Евгений Алексеев баһыйа тутан иһэр. Түһүлгэ олох уу-чумпу буола түстэ. Иккис баалы Евгений Алексеев бэйэтин аатыгар сурунна. Оннуттан бириэмэбит 2 мүнүүтэ 10 сөкүүндэ хаалла. Ахсаан 2 нулга. Леонид Попов өллөөтөҕүнэ табыллар. Федота соһуталыыр ииттэлээн улахан ыйааһыҥҥа оттон олус түргэн диэххэ наада Леонид Попов. Ол курдук билигин даҕаны куттал үөскэтэ сылдьар. Көбүөр таһыгар үс төгүлүн субуруччу таһааран өттө Евгений Алексеев кыайыылаах уонна чөмпүйүөн үрдүк аатын сүктэ. Евгений Алексеевы уочараттаах чемпионскай мэдээлинэн эҕэрдэлээн кэбиһэллэр. Үрдүк аатын ылла Евгений Алексеев ус Алдан улууһа. Леонид Попов түһүлгэ үрүҥ көмүс мэдээлин кэтиэҕэ. Дьэ билигин аан барсалаатын былдьаһар хапсыһыылар. Так, судьи! А, вы көмөрдөн барабын. Ол курдук оттон сотору кэминэн Аар Дарханаадан былдьаһыы аҕалыныаҕа а уонна бу көбүөрүнэн ыытыллыахтара. Маҥнайгы эргиирдэр онтон полуфинальнай, финальнай хапсыһыылар оттон финальнай бу көбүөргэ көрдөрүөхпүт. Ол курдук оттон өрөйөбүт, чөрөйөбүт сотору кэминэн абсолютнай муҥутуур кыайыылааҕы быһаарар хапсыһыылар саҕаланыахтара. Аҕа сиригэр куттал уох буола турдааччы Дарсыны кэмитиэт икки тыһыынча сүүрбэт кыһыллаах үһүс төгүл ыытыллар түһүлгэ аамай күүстээх-уохтаах ыарахан ыйааһыҥҥа аат Дарханын аатын былдьаһар хапсыһыылар А уонна Б көбүөргэ ыытыллыахтара. Бастакы эргииргэ Наковер А приготовится Сосо Тараян, Степан Павлов, Уйбан Дужуанов, Петр Соловьев, Иван Тимофеев, Николай Борисов, Игорь Сатанеев, Эрчим Максимов көрсүөхтэрэ. Бу көмөлөргө Максимов Волков, Дмитрий Гаврильев, Никита Валерьев, Сергей Семенов, Александр Алексеев, Павел Николаев, Тимур Васильев, Ариан Гоголев киириэхтэрэ. Никита Хабанов бэрэмэй быһыытынан уһэттис нүөмэртэн мынньанар. На ковер А приглашается на абсолютное первенство Сосо Тараян, Хабаровск, Степан Томонов, Нюрба. Приготовится Иван Дужуанов, Петру Соловьеву. Ковер Б. Приглашается Максим Лоткандан, Дмитрий Гаврильев, Уус-Алдан. Приготовится Никита Валееву, Сергею Семенову. Барыта уһэннэ бөҕөс. Кыһыл муннуктан Хабаровскайтан кэлбит ыалдьыппыт аҕыйах мүнүүтэҕэ Дальнай Восток федеральнай округар бу түһүлгэҕэ тустубут Сосо Тараян Эрхиэ Хабаров Бүтүн Россиятааҕы турнирын көҥүл тустууга призера уонна Россия күрэх тренерэ Алексей Ковалев Бүтүн Россиятааҕы турнирын призера Сосо Тараян кыһын муннуктан Хабаровскай бөҕөһө Ньурба Ньургуна Степан Тобонов кытта Тагыттан киирсэр. ытыктабыллаах көргүлээннэн көрөөччүлэр номнуо икки көбүөрүнэн А уонна Б көбүөрүнэн муҥутуур кыайыылааҕы быһаарар хапсыһыыларбыт саҕаланнылар. Ол курдук оттон Саха Республикатын нэһилиэнньэтин олоҕор-дьаһаҕар Максим Окунокко, Дмитрий Гаврильев Уус-Алдан. Бу көбүөргэ таҕыстылар. Олоҕор-дьаһаҕар ыксаллаах быһыы үөскээбэт туһугар үлэлиир Государственный комитет үһүс төгүлүн ыытыллар турнирыгар муҥутуур кыайыылааҕы быһаарыыга уһэттэ буолан хапсыһа таҕыстылар. Ол курдук А көбүөргэ Тосо Тороян Хабаровскай кыраайтан кэлбит ыалдьыт уонна кини утары Степан Тобонов Ньурба. Бу көбүөргөттөн Максим Охлопков Нам уонна Дмитрий Гаврильев Уус Алдан. Бу 15-тэн үөһэ киирэ ыйааһыннаахтарга кыайыылааҕы быһаарыылар хапсыһыылар буола Маҥнайгы эргиирдэр оттон А уонна Б көбүөрүнэн ыытыллар диэн буолла. Ол кэнниттэн күрэс былдьааччыбыт оттон по мере убывания по олимпийской системе барарыттан абсолютнай первенство оннотонно аҕыйах киһи хааллаҕына центральнай көбүөргэ бу көбүөргэ Ол курдук оттон табылаах көрөөччүлэр санаатын аһарабын. Биоһун муҥутуур кыайыылаах биоһун тыһыынча холбуйабын. Ол курдук оттон А көбүөргэ маҥнайгы кыайыытын сурунна Степан Тобон. А көбүөргэ хапсыыбыт өйгө күөх муннуктан тустубут аҕа иһигэр саамай абсолютно чемпионитан таһабыт күөх ньургутуҕуһу Ыстапаан Тобонов. Салгыттан А көбүөргэ Иван Жуалов, судебнай пристав управлениета уонна Петр Соловьев, аграрно-технологический университет. Ол кэнниттэн дьэ Саха Республикатын биир эмиэ кадрбыт хапсаҕадьыта Увар Тимофеев уонна Николай Борисов, аграрно-технологический университет. Билигин оттон кыһыл муннуктан Иван Жуалов, судебнай приставтар управлениета, кинини утары күөх муннуктан Петр Соловьев, аграрно-технологическай университет. Бу көбүөргөттөн хапсыһыы салҕанан бара турар. Бу курдук Максим Охлопков Нам уонна кинини утары Дмитрий Гаврильев. Петр Соловьев Чурапчы Уус Алдан. аграрно-технологическай университет бөҕөһө. Ол курдук оттон икки көбүөрүнэн сытырхай хапсыһыылар салҕанан бара тураллар. 45 киилэттэн үөһээ муҥутуур кыайыылааҕы быһааран хапсыһыылар. Ол курдук оттон ити хапсаҕай биир тулхар хамсаныытынан подсечка диэн албаһынан кыайыыны ситистэ Петр Соловьев, Аграрно-технологическай университет. Аграрно-технологическай университет Петр Соловьев. Так, ото аак көбүөргэ билигин хапсыһа тахсыахтара Увар Тимофеев, Үөһээ Бүлүү уонна кинини утары Николай Борисов, Аграрно-технологическай университет. Аграрно-технологическай университет. Игорь Сатвалеев, Эрчим Максимов бэлэмнэнэллэр. Бу уһатта буолан саҕалаабыт буоланнар Никита Хабаров Ньурбаттан сынньана олорор. Никита Хабаров таһанатан аһарарын буоллаххыттан ини билиҥҥи туругунан фаворит курдук ааҕыллар буолуохтаах. Көҥүл тустууга 125 киилэҕэ диэри уонна хапсаҕайдаһан тустууга Петр Алексеев 95 киилэттэн үөһэ ыйааһыннаахтарга чөмпүйүөн үрдүк аатын сүкпүтэ. Аҕа көмөтүгэр киирдилэр Иван Тимофеев Үөһээ Бүлүү, Николай Борисов Үөһээ Дьааҥыттан төрүттээх аграрно-технологическай университет. Ол курдук оттон Кыһыл Мундуктан хапсыһа таҕыста Убар Тимофеев Саха Республикатын биир эмиэ аатырбыт бөҕөһө хапсаҕай уйатынан аатырар Үөһээ Бүлүү улууһуттан уонна кинилэри эдэр эрчимнээх Николай Борисов аграрно-технологическай университет. Бу көбүөргэ оттон хапсыһа таҕыстылар Никита Валеев, аграрно-технологическай университет спорт маастара уонна кинини утары бу соторутааҕыта 95 киилэлэргэ диэри Сергей Семенов, Нам улууһа, Российская Федерация уонна Саха Республикатын спорт маастара. Уолаттар ото уже бэйэ-бэйэлэрин кытта киисээччибиттара, оннуттан хапсыһыыны Сергей Семенов кыайбыта. Билиҥҥи туругунан Никита Валеев кыайтарыы суохтаахпын иккистээн биир күрэхтэһиигэ диэн киирбит буолуохтаах. Курдугуттан эмиэ билигин уһулаах таһыылаах хатыһыылаах хапсыһыыны эрэнэ күүтүөххэйиҥ. Россия спортун маастара Сергей Семенов Нам Ол курдук отто дьэ өрөтөр гыммакка Сергей Семенов атаҕыттан баһан ылар көбүөр таһынан аһаран маҥнайгы баалын бэйэтин аатыгар сурунна. Сергей Семенов оттон бу кэнники сылларга алдьархайын эбиллибит хапсаҕайы күүскэ түсүйдаабыт диэххэ наада. Ол курдук оттон уже билигин кинини охторорго, кинини эрэтиинэн кыайарга уже уустуктардаах буолбут диэххэ наада. Барытын грамотно суоттаан, барытын сөптөөхтүк толкуйдаан, сөптөөхтүк тустар буолбут диэххэ наада. Никита Валеев, аграрно-технологическай университет. Сергей Семенов иккис төгүлүн атака киирэн Никита Валеева көбүөр иһиттэн үүрэн таһаарда диэххэ наада. Ол курдук иккис баалын бэйэтин аатыгар сурунан ахсааны номнуо икки нуулга тириэрдэ. Икки тустуу маастарын онтон эмиэ отунан маһынан оҥорбоппут дииллэр. Ол курдук оттон ити Валеев Никита аграрно-технологическай университет уонна Сергей Семенов Нам улууһа. Ол кэмҥэ то Аа көбүөргэ баай уопут уонна эрчимнээх эдэр саас хапсыһыылара салҕанан бара турар. Биир нуул ахсаанныттан Саха сирин аатырбыт бөҕөһө Увар Тимофеев хапсаҕай уйатынан аатырар Үөһээ Бүлүүттэн кэлэн хапсыһыыны биир уол ахсаанынан баһыйа тутан иһэр. Ол эрэн оттон хапсыһыы түмүктэнэрэ номнуо балтараа мүнүүтэ баар. Өссө төгүлүттэн санатан аһарабын, муҥутуур кыайыылааҕы быһаарыыга уһэттэ. Кыттааччы куруллубута. Ол курдук Хабаров Никита бу эргииргэ сынньанан быһа иккис эргииргэ Степан Тобоновка тахсыаҕа. Увар Тимофеев уонна Николай Борисов хапсыһыыларыгар мүнүүтэ аҥара хаалла. Николай Борисов билигин тугу эрэ толкуйдуон наада. Салгыы маннык. Хапсыһыы бардаҕына. Ол курдук оттон бу Николай Борисов атахха кииртэлээн көрөр. Ол гынан баран Увар Тимофеев барытын хонтуруоллуу сылдьар. Бириэмэ 15 сөкүндэ хаалла. Бу Николай Борисовын тиһэҕэр диэри кииртэлээн көрөтөлүүр. Кырайааһыннаахпын диэн чаҕыйбат. Ол курдук оттон хапсыһыы түмүктэннэ. Удьуйа тоҕо туттаата дии. Тавугунан таарыйда диэн биллэрдэ Удьуйа. Ол курдук оттон Увар Тимофеев кыайыыны ситистэ уонна салгыы тустар бырааба ылла. Билигин салгыттан А көбүөргэ бу көбүөргүттэн Сергей Семенов үс төгүл көбүөр таһыттан күрдьэн таһаарбытын кэнниттэн ровно бириэмэ бүттэ. Оннуттан хапсыһыыны кыайда 95 килэлы бу түһүлгэ чемпиона Сергей Семенов Нам Российскай Федерация уонна Саха Республикатын спордун маастара. А көбүөргөттөн ыҥырыллар Игорь Сафронеев бу түһүлгэ эмиэ чөмпүйүөнэ 15 киилэҕэ диэри уонна кинини утары Эрчим Максимов Уус Алдан. Эрчим Максимов эмиэ Уус Алдантан Уус Алдан чиэһин көмүскээбитэ иһин өр буолла. Бэйэтэ Горнайтан төрүттээх. Бу түһүлгэҕэ мүөттэн бииргэ төрөөбүт быраата Эдуард Максимов хапсыһыы хапсыспыта. Уонна тоҕооттор куһаҕан оһохпут быһыылар Бу көбүөргөттөн хапсыһа тахсан иһэр Алексеев Александр Бүлүүтээҕи баһаарынай служба тутаах байыаһа уонна киинэ көрө Байбал Николаев аатырбыт Кэбээйи хапсаҕай оскуолатын иитиллээччитэ. Кыһыл муннуктан Бүлүү көҕөһө Александр Алексеев тахсан турар. Павел Николаев Көбүөргэ Кэбээйи Бүтүчүттэн Байбал Николаевы кэтэһэн Александр Алексеев номнуо көбүөр тылыгар тахсан турар. Үһүс төгүлүнэн ылыллар Кэбээйи Бүтүчүттэн атах оонньуутугар Саха Республикатын спордун маастара Павел Николаев. Үһүс төгүлүн Байбал Николаевы көбүөргэ ыҥырдылар. Утарсааччыта кэлбэтэҕинэн быһа кыайыыттан Алексеев Александр Бүлүү баһаарынай службатын тута байыаһа кыайыыны сурунна. Бу көбүөргөттөн хапсыһа тахсыахтара Тимур Васильев, Ньурба уонна кинини утары Намтан Саха Республикатын спордун маастара Ариан Гоголев. Аҕа Өргөттөн хапсыһыы бара турар. 85 килэлы бу чөмпүйүөнэ Игорь Сафронеев уонна Уус Алдантан Эрчим Максимов. Хапсыһыы түмүктэнэрэ 2 мүнүүтэ хаалла. Өтө билиҥҥи туругунан хапсыһыыны Эрчим Максимов биир уол саанынан баһыйа тутан иһэр. Икки көбүөрүнэн бастакы биир бүтэһик хапсыһыылара. Игорь Сахаранеев үс төгүл аҕыйааһын Бу күннэттэн номнуо икки сэргиир саҕаланыаҕа бу икки көбүөрүнэн бүтэһик хапсыһыылар буола тураллар. Кутуоттун Игорь Сафронеев бу турнир госгообеспечение үс төгүллээх ыйааһыныгар чөмпүйүөнэ буолла. Уонна Тобонина икки төгүл муҥутуур кыайыылаах үрдүк ааты сүгэрэ дьүллэ. Убастыбыллаах ото күөх экранынан көрөөччүлэр сөтөгүл санатан аһарабын бу турнир госком обеспечение муҥутуур кыайыылааҕы быһаарар 75 килоттан үөһэ ыйааһыннаахтар хапсыһа дьаллар. Ол курдук оттон маҥнайгы эргиир номнуо түмүктэнэрэ бу кэллэ. Уһайта кыттааччы суруллубута абсолютнай түһүлгэ кыайыылааҕар 50 чоһоккубай бириис турбута. Тимур Васильев түһүлгэ. Бу көбүөргэ Тимур Васильев Ньурба уонна Ариан Гоголев Нам хапсыһаачаллар. А көбүөргөттөн Игорь Сафарнеев Кырыһыбай киириини оҥороруттан көбүөр таһыгар Эрчим Максимовы үтэн таһаарда. Онуттан бүтэһик баал ылбыт киһи буоларын быһыытынан биир-бииргэ ахсаанынан Игорь Сафарнеев хапсыһыыны баһыйа тутан иһэр. Олор Эрчим Максимовны өп диэбэт, үһүтэлиир. 10 секунда хаалла номнуо. Оо, ол эрэн көҥүл тустууга кырыһыба түөрт баллаах быраҕыыны оҥордо. Билигин Игорь Сафарнеев туттарда буолуохтааҕын курдук челлендж кэлэн түстэ. Кудьялар А көбүөргэ билигин хапсаҕадьыттар бүтэһик хамсаныыларын көрөннөр кыайыылааҕы быһаарыахтара. Хапсыыры кыайда, Атын республикатын анал өттүнэн Академия Русских Абсолютно чемпиона Эрчим Максимов Усалтын буолла. Ага Виргаттан түөрт балга түһэрэн Эрчим Күүтүкэ хүппэ хыллардаах абсолютно чемпион Игорь Сапрынеев күрэхтэһииттэн туораата. Эрчим Максимовтан салгыы эрэллээхтик чемпион үрдүк аатын былдьаһыга тардыылаата. Игорь Сапрынеевы икки төгүллээх Аар Дархан аатын сүкпүт Игорь Сапрынеевы түөрт балга түһэрэн Тимур Васильев 95 килоҕа 35 килоттан боруонса медали кэтиэҕэ. Кыайыы истэ Ыраас кыайыыны этиспит Эрчим Максимов төбөтүнэн маҥнайгы тайаннарбыт. Ол курдук бу көбүөргэ Саха Республикатын спордун маастара Ариан Гоголев кыайыы суругунан салгыы сэргииргэ таҕыста. Маҥнайгы эргииргэ уһаттан саалаабыт буоллахтарына билигин Аҕыс буолан хааллылар. Сэргииргэ ол курдук билигин центральнай хапсыһыылар бу көбүөргэ буолуохтара. Түөрт паара хапсыһан хаалла. Ол курдук Никита Хабаров, Степан Тобонов иккиэн Ньурба чемпионнара Петр Соловьев технологическай университет уонна Увар Тимофеев Үөһээ Бүлүү уоннаттан Эрчим Максимов салгыы билигин сэргииргэ саадьыттар тахсалларын кэтэһэбит. Аа көбөлгө икки сэргииргэ уһайда оҕостарыгар тоҕус улахан хаалбыттарыгар Никита Хабаров Ньурба Россия спортун маастара Степан Тобоонов Ньурба Так оттон күндү көрөөччүлэр эмиэ кыратык сыыһа кэпсээбит эбиппин. Ол курдук салгыы түөрт паара хаалла диэбитим. Ол, ол курдук А уонна Б көбүөргэ иккилии паараны туһуннаран бараннар, ол кэнниттэн центральнай Б көбүөргэ полуфинальнай хапсыһыылар кэнниттэн финал муҥутуур кыайыылааҕы быһаарар хапсыһыылары көрдөрүөхтэрэ. Ол курдук А көбүөргэ ыҥырыллаллар. Никита Хабаров уонна Степан Тобонов иккиэн Ньурба ньургуннара. Бу көбүөргөттөн ыҥырыллаллар Эрчим Максимов уонна Дмитрий Гаврильев иккиэн уус алданнар. Бу кыһыл муннуктан тустар уолу көрөн кэбиһин. Никита Хабаров көҥүл тустуугуттан билиҥҥи туругунан Сахабыт сиригэр биир тутаах уолбут буолар. Саха сирин тустууга сүүмэрдэммит хамаандатын чилиэнэ Николай Тарскай бирииһигэр 125 килэ диэри. чөмпүйүөн үрдүк аатын сүкпүтэ. Быйыл уоннаттан Бугурук Петр Алексеев түһүлгэтигэр 15 килиттэн үөһэ ыйааһыннаахтарга диэн чөмпүйүөн үрдүк аатын сүкпүтэ. Никита Хабаров билигин устуруойа буолуохтаах. Финалга тахсыбакка буолан баран билигин абсолютнай ылыахтаахпыт диэн киирбит буолуохтаах. Ол курдук оттон бу көбүөргэ бу хотурдаҕытыра хапсыһан тахсыбыт Эрчим Максимов уонна Дмитрий Гаврильев Уус Алдан бөҕөстөрө киирсиэхтэрэ. Дьэ да оттон бу иннинээҕи эргииргэттэн Эрчим Максимов хайдахтаах курдук икки турнир абсолютнай чемпионун, үс төгүллээх бэйэтин ыйааһыныгар чемпионун Игорь Сафронеевы илиититтэн хадьыйан ылан түөрт балга түһэрбитин көрбүт буолуохтааххын. Бу киирэн эмиэ оттон барахсаах дыйдьар зрелищнэй хапсаҕа дьиптиэххэ наада. Эрчим Максимов отто бэйэтэ Горнайтан төрүттээх Уус Алдаҥҥа олорор, Уус Алдаҥҥа үлэлиир. Бэйэтэ оттон Мындаба спортшколатын бүтэрбитэ. Итиннэ ити Халбарыйаары Кыра муннуктан хапсыспыт Эрчим Максимов кыайыыны ситистэ. Аҕырылата Сергей Нам Александр Алексеев Бүлүү. Эрчим Максимов эмиэ барсылаах хапсыһыытын кыайан таҕыста диэххэ наада. Бу икки көбүөтэллиитин хотулар икки сэргииртэн бу түһүлгэҕэ бириистээх миэстэлэр ылбыт ытыктабыллаах ветераннары наҕараадалааһын буолуоҕа. Оннуттан билигин бу көбүөргэ хапсыһа тахсыахтара Сергей Семенов, Нам Российскай Федерация уонна Саха Республикатын спордун маастара уонна кинини утары Алексеев Александр, Бүлүүтээҕи баһаарынай служба тутаах чилиэнэ. А көбүөргөттөн хапсыһыы салҕана баран иһэр. Никита Хабаров уонна Степан Толонов иккиэн Ньурбаттан сылдьар уолаттар хапсыһаллар. Ньурба ньургуннара диэтэххэ сыыспатым буолуо. Ол курдук оттон бу көбүөргэ 95 киилэлээхтэргэ диэри бу турнир чөмпүйүөнэ Сергей Семенов хапсыһа таҕыста. Кинини утары Александр Алексеев, Бүлүүтээҕи баһаарынай служба байыаһа. Аа көбүөргэ хапсыһыы буолбута ыраатта. Биир нул ахсаанынан билиҥҥи туругунан Никита Хабаров баһыйа тутан иһэр. Онуттан ити Аппа диэн албаһы оҥороору гыммытын бэйэтин утары баттаан Никита Хабаров кыайыыны ситистэ. Онуттан салгыы үһүс эргииргэ таҕыста. Уонна Бүлүүттэн Александр Алексеев хапсыһаллар. Аата Бүлгөттөн билигин тахсыахтара Петр Соловьев аграрно-технологическай университет уонна кинини утары Сахабыт сирин биир аатырбыт бөҕөһө Уфар Тимофеев Үөһээ Бүлүү. Аграрно-технологическай университет Уфар Тимофеев Үөһээ Бүлүү. Ариан Гоголев-тон Поргиргэ сынньанар, онутан аныгыскы эргиргэ Никита Хабаровка тахсара буолуо диэн бэйэм сабаҕалаан этэбин. Бириистээх миэстэлэрбит ытыкталлаан ветераннары параадка таһаарар. Бу хапсыһыылар кэнниттэн оттон наҕараадалыыр парад оҥоһуллуоҕа. Ол курдук оттон бука диэн арахсыбакка тиһэҕэр диэри муҥутуур кыайыылааҕы быһаарсыыны көрөргүтүгэр ыҥырабын. Ол курдук оттон бу көбүөргэ Сергей Семенов Нам билиҥҥи туругунан хапсыһыыны биир нол ахсаанынан баһыйа тутан иһэр. Кини тахсааччытыттан Александр Алексеев. Бүлүүтээҕи баһаарынай служба байыаһа Сергей Семенов оттон бу турниры финалга Федоров Владимиры баһыйа тутта уонна бу салгыы муҥутуур кыайыылааҕы быһаарсыыга тахсан хапсыһа сылдьар. Балтараа мүнүүтэ хаалла диэххэ сөп. Билиҥҥи туругунан ахсаан биир нуулга Сергей Семенов ыксаабат. Ага Бөргөттөн хапсыһыы эмиэ бара турар. Петр Соловьев аграрно-технологическай университет уонна кинини утары Сахабыт сирин биир аатырбыт бөҕөһө Увар Тимофеев Үөһээ Бүлүү. Петр Соловьев уонна Үөһээ Бүлүүттэн Увар Тимофеев. Увар Тимофеев Саха Республикатын абсолютнай чемпионы, Манчаары Увар Тимофеев оттон Петр Соловьеву көбүөр таһыгар үтэн таһааран иккис баалын сурунна. Олорун оттон мин билэрбин абсолютнай муҥутуур кыайыылааҕы быһаарар хапсыһыыларга баалынан кыайыы диэн суох, баал төһө баҕарар. Ол курдук оттон хапсыһыы түмүгүнэн бириэмэ бүттэҕинэ ким элбэх бааллаах ылбытын диэн кыайыылааҕы быһаараллар. Ол курдук оттон бу көбүөргэ Сергей Семенов уонна Александр Алексеев хапсыһыыларыгар мүнүүтэттэн балтараа мүнүүт, мүнүүтэ аҥара бириэмэ хаалла. Сергей Семенов 1-0 ахсаанынан кыайан иһэр. Александр Алексеев Бүлүү бөҕөттөн түһэтэлиэн наада, тугун оҥорон көрүөн наада. Увар Тимофеевтан үстэ таһаарда. Бу абсолютно кыттан үс баал ылбыт кыайар эбит диэн судейскай коллегия быһаарбыт. Ол курдук оттон үстэ хобуруччу көбүөр таһыгар күрдьэн таһааран Увар Тимофеев кыайыыны сурунна. Бу көбүөргэ оттон Сергей Семенов уочараттаах кыайыытын ситистэ. Биэс буолан хааллылар. Түөрт дьон саастарын ааһан ветеран диэн ааттаналлар даҕаны, эдэттиир эрчимнэрин ыһыктыбакка сылдьар, туох баар баай уопуттарын эдэрдэргэ бэссэ, көрөөччүлэрин үөттэ сылдьар ытыктабыллаах ветераннары көмүс көлөһүннэрин тохпут түһүлгэлэрин кытыытынан кыһыл көмүс, үрүҥ көмүс, боруонса бэлэхтэри кэтэ тахталларын көҥүл тустууга бүтүн Россиятааҕы Чолаахудьуйа Степан Константинов таһааран дохсун ытыстаһынынан көрсөбүт. Бу киирэн иһэллэрин көһүнтү тоҕус ытыктабыллай ветераннар кыайбыт оппут түһүлгэлэригэр мэдээллэргэ таххан иһэллэрин. Көрөн кэбиһин, баарын хасыахта 10 чаастан саҕалаан, эдэттии эрчимнэрин ыһыктыбакка Саастыылаахтарын кытта тэҥҥэ иликсэн кыайбыт-хоппут ытыктабыллай ветераннар бу таххан иһэллэрин. 80 киилэлээх ытыктабыллаах ветераннар 17 буолан эрийсибиттэригэр Чөркүйэ үрдүк аатырылаан пианистан үрдүкү үктэлигэр ыҥырыллан Таатта Абыы көҕөһө Саха Республикатын спордун маастара, өрөспүүбүлүкэ сүүрбэ сыллаах чөмпүйүөнэ, Манчаары Баһылай 21 сыллаах 21 хамыйаатын үрүҥ көмүс призера Михаил Деюкин пьедестал үрдүк үктэлигэр Бочуоттаах иккис миэстэни ылбыт Уксин көҕөһө Российскай Федерация уонна Саха Республикатын спордун маастара былырыыҥҥы чөмпүйүөн Прокопий Петров пьедестал иккис үктэлигэр ыҥырыллар. Бочуоттаах үһүс миэстэни ыллылар Ис дьыала министерствотыттан Саха Республикатын спордун маастара Айаал Иванов иккис төгүлүн бириистээх миэстэни ылан чиэстиргистэ уонна Уус Алдан улууһуттан Марк Барашков. Чөмпүйүөн үрдүк аатын ылбыт Михаил Дедюкины Тааттата уолун эҕэрдэлии биир дойдулааҕа Таатта уһуктаах ыҥырыылаах Саха Республикатын Председателэ Москва Михайлович Аммосов. Бу түһүлгэни тэрийэр кэмитиэт председателэ Михаил Петюкин. Иккис миэстэтин Арассыыйа маастара Прокопий Карповка анал бириистэри туттарар Айар национальнай издательскай компания коммерческай дириэктэрин солбуйааччы Алисия Гаврильевна Несторова. Дьокуускай куорат Россия тэрилтэтиттэн Прокопий Петровка эрдэни Айар национальнай финансистскай компания коммерческай дириэктэрин солбуйааччы Анисия Гаврильевна Нестерова. Айар национальнай финансистскай компания Россияҕа каартатыгар ааһар. Бу түгэни оҕолору Айар финансистскай компания. Үһүс миэстэ Айаал Административно хаһаайыстыбаннай управлениетын начальнига ытыктабыллаах Айаана Анатольевна Трутина. Михаил Федоров Таатта, Прокопий Петров Упсин, Айаал Иванов Истина Министерствотыгар Маар Уус Алдан. Дьэ билигин Таатта уолга чемпионнарын Михаил Федоров үрдүк өрөгөйүгэр Таатта уһун киининэ уонна Таатта уһун былааҕа күөрэччи көтөҕүллэр бэрт эбит доҕоттоор. Михаил Федоров чиэһигэр Таатта уһун киининэ уонна Таатта уһун былааҕа күөрэччи көтөҕүллэр. Таатта уһун Михаил Федоров аатынан. Уруй айхал олохтон ытыкталлар Аҥор кыайбаттар. Тоҕуон кинилээх тоҕуолаттары ытыкталлар ветераннар уолаттар тустубуттарыгар чөмпүйүөн ылан Бейлистаны түмүк кинигэлэрин ыллар орто уолаттар Россия спортун маастара Дмитрий Шанин. Бочуоттаах иккис миэстэни ылан, иккис төгүлүн бу түһүлгэҕэ миэстэлэспит Егор Кучуров Таатта оһол устаататын баһаардаах барытын байыһа. Үһүс миэстэни ылан Ньурбаттан республика призера, Ахырстыытын спортун маастара Альберт Данилов иккис төгүлүн миэстэлэстэ. Уонна Бүлүүттэн Саха спортун маастара Кирилл Уйгунов. Маҥнайгы миэстэни Агадыллаллары наҕараадалар Дмитрий Владимирович Аксененко ис сулууспа майора. Сулууспаны уонна бэлэмнэниини кэмигэр анал отдел начальника суруйааччы Георгий Спартакович Осипов, Саха нефтегазсбыт кадровай политикатын управлениетын начальнига уонна Сосина Алиса Петровна Охотный двор диэн булчуттар уонна балыксыттар маҕаһыыннарын отделын салайааччы. Дмитрий Шаверинна анал бириистэри туттарар ис сулууспа майора. Анал бэлэмнэнии уонна сулууспа отделын начальнигы солбуйааччы ытыктабыллаах Дмитрий Владимирович Аксаменков. Дмитрий Владимирович Аксаменков ис сулууспа майора чөмпүйүөн Дмитрий Шаверинна түһүлгэ медалин анал бириистэрин туттарар. Бочуоттаах иккис миэстэни ылан, урут боруонса медалин быйылгы үрүҥ көмүс медальгэ кубулутта Таатта уустаататыттан Егор Кучкута. Баһаарга Худуска байыаһа, киниэхэ Саха Транснефтегаз улахан тэрилтэ кадровай политикатын управлениетын начальнига Георгий Спартакович Осипов анал бириистэни туттарда. Үһүс миэстэни ылбыт успуорт маастардара республика призердара Альберт Даниловка Ньурба, Кирилл Куймунуовка Бүлүү анал бириистэни туттарар, Охотный уот диэн булчуттар уонна балыксыттар маҕаһыыннарын общественноһы кытта үлэҕэ отделын салайааччы Алиса Петровна Сосина мэдээллэри анал бириистэри туттар. Дьаны билигин чемпионнук аатырбыт орто улууһа Дмитрий Шагин албанаатыгар Орто Халыма улууһун былааҕа кырдьык көтөҕүллэр уонна Орто Халыма улууһун өрөгөйүн ырыата ньиргийэр. Уруй айхал олохтон орто хамнаҕаһа чөмпүйүөн Дмитрий Шадринна. Аны билигин Томмор кинини аһык ыарахан ыйаахтаах ытыктабыллаах ветераннарын наҕаралааһын саҕаланар. Пьедестал үрдүк үктэлигэр ылыныллар Хата иһигэр саамай абсолютно чөмпүйэниинэн таһаарбыт күөх турба көмөһө иккис төгүлүн бастаабыт спорт маастара Василий Афанасьев. Республика икки төгүллээх абсолютно чөмпүйэнэ, икки төгүллээх ыйааһыныгар чөмпүйэнэ. Бочуоттаах иккис миэстэни ылла Нам улууһуттан Саха Республикатын спордун маастара, Манчаары икки төгүллээх чөмпүйэнэ, Үтүһүк чөмпүйэнэ, успуорт маастара Александр Урунин. Бочуоттаах үһүс миэстэни ылла Сунтаар Баһаардаах Харааларын байыһа Валерий Тихонов уонна Дьокуускай куораттан Манчаары Спартакиадатын уонна республика призера, успуорт маастара Василий Винокуров. начальнигын бастакы хобуйааччы Александр Егорович Трофимов Аҕай Һэргэрин баһаарынай охрана улууспатын начальнигын бастакы хобуйааччы уонна Сосина Алиса Петровна Охотный двор булчуттар уонна балыксыттар маҕаһыыннарын общественноһы кытта үлэҕэ отделын салайааччы. Чемпион Ньурбаньургунун Ньургунугар эҕэрдэтин тиэрдэр Василий Васильевич Тарскай. Саха Республикатын Быыһыыр сулууспатын начальнигын бастакы солбуйааччы. Саха Республикатын норуотун хаһаайыстыбатын үтүөлээх үлэһитэ. Иккис миэстэни ылбыт Саха Республикатын спортун маастара Александр Охотины эҕэрдэлиир Саха Республикатын баһаамын сулууспатын начальнигын бастакы солбуйааччы ытыктабыллаах Александр Егорович Трофимов. Үһүс миэстэни ылбыт Валерий Тихонов Василий Винокуровка Дьокуускай анал бириистэрин туттарар ытыктабыллаах Алиса Петровна Сосина охотный двор булчуттар уонна балыксыттар маҕаһыыннарын общественноһы кытта үлэҕэ отделын салайааччыта. Чөмпүйүөн Василий Афанасьев, иккис миэстэлээх Александр Курумин, үһүс миэстэлээх Валерий Тихонов, Василий Винокуров. Билигин Ньурба уола Василий Афанасьев Кыргызстан үрдүкү делегатураларынан Ньурба улууһун былааҕа уонна өрөгөйүн ырыата ньиргийэр. Ытыктабыллаах ветераннар Крещаһын чемпионата переживаттара тэрийээччилэри кытта өйдөбүнньүк ааска түһэллэр. Василий Васильевич, бука бары тахсабыт тэрийээччилэр эмиэ. Бу чемпионнар уонна переживаттар тэрийээччилэри кытта өйдөбүнньүк ааскаҕа. Бу тураллары Аха иһигэр куттал буолуутун хааччыйар Судаарыстыбаннай кэмитиэт республикатааҕы көмүс турнирын ытыктабыллаах ветераннарга үс улахан ыйааһыҥҥа кыайыылаахтара. Кинилэр төрүт саасталарын ааһан ветеран диэн ааттаналлар даҕаны эдэрдии кэччиилэрин ыһыктыбакка эдэрдэргэ баай опыттарын үллэстэ уонна көрөөччүлэрин үөттэ сылдьан дохсун ытыс таһыныыта уонна хаманнык улахан кэм улахан күрэхтэһиини үһүс сылын тэрийэр Саха иһигэр куттал суох буолуутун хааччыйан судаарыстыбаннай кэмитиэт бары үлэһиттэригэр уруй-айхал буолуохтун! Барыларыгар анал оҥоһуулаах мэдэл, сертификат уонна анал бириистэр туттарыллаллар. Уонна ханнык күрэхтэһиигэ оннооҕор Манчаары Спартакиада кытта суох оройуоннар оройуоннар гимннэрэ кыайыылаахтар миэстэтигэр биэрдилэр. Өссө даҕаны Ыҥырыллар Василий Васильевич Винокуров пьедесталин түгүктэлигэр Үөһээ Халыматтан төрүттээх дьоллоох Дьокуускай дьоһуннаах бөҕөһө Василий Василий Васильевич Винокуров. Пересали түтүктэригэр Василий Васильевич Винокуров Саха Республикатын хапсаайга призера, Манчаары Баһылай сүүрбэ биир спартакиада призера, Дьокуускай куорат чемпиона, улахан элбэх турнирдар призера, көмүс көлөһө туппутун иһин киниэхэ Саха Республикатыгар спорт көрүҥнэрин сайыннарар Манчаары Баһылай аатынан национальнай кииҥҥэ үлэлиир-хамсыыр Сахаада спорт Александр Николаевич Киин председателлээх улахан тэрилтэ илии баттааһыннаах бэчээттээх Сахаада спорт маастарыларын туһулуур дастабырыанньаны уонна анал бэлиэни туттарар Саха Республикатын спортун бочуоттаах маастара, Советский Союз спортун маастара, өрөспүүбүлүкэ үс төгүллээх абсолютнай чемпиона, Манчаары 99 сыллаах абсолютнай чемпиона Андрей Вячеславович Яковлев. Сахаада спорт ассоциация сүүрбэһис үйэҕэ лауреата Саха Республикатын Сахаада спорт маастара буолан бастакылары Василий Винокуровка туттарда. Василий Винокуров Үөһээ Халыматтан баар бу айылҕалаахы аан бастакынан ылла. Дьэ билигин аатар аатын былдьаһыы 17 бөҕөстөн 5 буолан хааллылар. Икки хапсыһыы бу кэмҥэ ыытыллар. Түһүлгэҕэ уоллар Саха Республикатын спордун маастара Арыйаан Гоголевтан, Российскай Федерация спордун маастара Никита Хабаров Ньурба. Бэлэмнэнэллэр Иван Тимофеев, Эрчим Максимов. Андрей, Андрей, 10 минут. Тохтоо эрдэ. Арыйаан Гоголев Никита Хабаров таҕыстылар. Биир кыайбыт Сергей Семеновы кытта финалга кэлиһин тапсыылар. Түһүлгэни норуоттар иккардыларыгар күнүө атын сүрүн түһээх кинилэрэ Советский Союз Россия аҕа спордун маастара Петр Петровцев салайыныыта. Таабыт ытыктабыллаах күөх көрөөччүлэр өссө төгүл үбүлүтүө киэһэннэн буолуохтун бу көбүөргэ билигин хапсыһыылар барыбыта буолуохтара. Ол курдук Ариан Гоголев Нам Саха Республикатын спордун маастара уонна киинни утары Ньурба Ньургуна Никита Хабаров хапсыһа таҕыста. Сергей Семенов бу эргииргэ сынньанар. Бу хапсыһыы кэнниттэн оттон Увар Тимофеев Үөһээ Бүлүү уонна Эрчим Максимов үс алдар ыҥырыллыахтара. Бу курдук оттон билигин хас биирдии хамсаныы быһаарыылаах диэххэ наада. Тыаһа хамсаныыны оҥорор. Никита Хабароватаха киирдэ. Онтон мантан уже ыыппата буолуо диэн бигэ эрэнэбин мин. Ол курдук ата диэн атаҕын тобугунан баттаан, тобугун баттаан Ариан Гоголевы атахтаан охторон Никита Хабаров Кулбар кыайыыны иһэн салгыы төрдүс эргииргэ таҕыста. Так, оттон бу көбүөргэ ыҥырыллылар. Кыһыл муннуктан Саха Республикатын аатырбыт бөҕөһө, Российскай Федерация уонна Саха Республикатын спордун маастара Увар Тимофеев, Үөһээ Бүлүү, уонна кинини утары эдэрдии эрчимнээх Уус Алдан бөҕөһө Эрчим Максимов. Номнуо хасыһын даҕаны уже күөн көрсөллөр. Увар Тимофеев уонна Эрчим Максимов. Ол курдук Эрчим Максимов бүгүҥҥү күннээххэ муҥутуур кыайыылааҕы быһаарар хапсыһыыларга дэлби соһуталаата. Игорь Сафронеевы охторон, ол кэнниттэн салгыы таххан киһитин өр гыммакка эмиэ тадьыйан охторон бу үһүс эргииргэ хапсыһар дьарык көрөҕүт. Билигин кыайбыт финалга тахсар. Тоҕо диэтэргин оттон Сергей Семенов бу эргииргэ ханньанна. Аныгыскы эргииргэ финалга тахсар иһин Сергей Семенов уонна Никита Хабаров хапсыахтара. Увар Тимофеев уонна Эрчим Максимов кыайыылаахтара билигин муҥутуур кыайыылааҕы быһаарар быһаарыылаах хапсыһыыга тахсан хапсыахтара. Ол курдук оттон полуфинальнай хапсыһыы буоларын быһыытынан 6 мүнүүтэ тэриллиэҕэ. Сэрэтии төһө баҕар судьуйалар атыны быһааран биспэтэх буоллахтарына, ол курдук оттон бастакы баалы Увар Тимофеев бэйэтигэр сурунна. Бу кэнниттэн оттон тутатына өр буолбакка оттон Сергей Семенов уонна Никита Хабаров финалга тахсан иһэр тахсыыга ыҥырыллыахтара. Увар Тимофеев оттон киһитин көбүөр таһыгар күрдьэн таһаараары ыгар. Эрчим Максимов ону сөбүлэспэккэ олох иннин иннигэр иннигэр эрэ киирсэр. Окурдугуттан Увар Тимофеев баай опыта улахан Сахабыт Республикатын биир аатырбыт бөҕөһө Российскай Федерация уонна Саха Республикатын спордун маастара хапсаҕай уйатынан аатырар Үөһээ Бүлүү улууһуттан кэлэн хапсыга сылдьар Увар Тимофеев. Хапсыһыы аҥара буолара номнуо чугаһаата. Ол курдук оттон Триумф спорт уораҕайыгар центральнай Б көбүөргэ финалга тахсан иһэр финалга тахсар иһин хапсыһыыга кыһыл муннуктан Увар Тимофеев уонна күөх муннуктан Эрчим Максимов. Көбүөргэ салайан, иилээн-саҕалаан ыытар арбитр Вячеслав Константинов былырыыҥҥы түһүлгэ бастыҥ көбүөр салайааччыта номинация хаһаайына. Вячеслав Константиновы арбитры көрөн кэбиһин, кини бэйэтэ Хаҥалас хапсаҕайын түһүлгэтин сэттэ төгүллээх чөмпүйүөнэ буолар. Вячеслав Константинов оттон эмиэ аар-саарга Хаҥалас улууһун аатырдыбыт бөҕөс буолар бэйэтин кэмигэр. Ол курдук оттон хапсыһыыбыт салҕанан бара турар. Увар Тимофеев уонна Эрчим Максимов. Эрчим Максимов оттон иккис эргииргэ, бастакы эргииргэ, бырастыы гына, Игорь Софронеевы икки төгүллээх Аар Дархан хаһаайынын, үс төгүллээх Госком обеспечение турнирын чөмпүйүөнүн күрэхтэһииттэн туоратан кэбистэ. Инньэ гынан улахан сенсацияны оҥордо диэн санаатым. 17 буолан саҕалаабыттарыттан 5 буолан хааллылар. Ол курдук Эрчим Максимов биир сиргэ турбакка хапсыһыытын көрдүүр. 2 мүнүүтэттэн эрэ кыра бириэмэ хаалла. Ол курдук ити. Саха гылбар хамсаныытынан туора подсечка тэбэн кыайыыны ситистэ. Уар Тимофеев, Үөһээ Бүлүү, Саха Республикатын уонна Российскай Федерация спордун маастара. Билигин тэрийэр кэмитиэт анаабыт анал бириистэр туттарыы буолуоҕа. Энньэ гынан Украинаҕа дьулуһуу иһин диэн бүгүҥҥү күннээх 162 көҕөстөн туттарыллар Коля уһун баһаамнай улуустарын байыаһа Алексей Павликовка пьедестал үрдүк үктэлигэр Алексей Павликов ыҥырыллар. Алексей Павликов уоннайдан баһаамнай улууста байыаһа пьедестал үрдүк үктэлигэр Алексей Павликовка Быһыы сулууспа начальнигын бастакы солбуйааччы, Саха Республикатын норуотун хаһаайыстыбатын үлэлээх ытыктабыллаах Василий Васильевич Тарскай анал бирииһи Алексей Павликовка туттарар. Кыайыыга дьулуһун иһин диэн. Алексей Павликов Горнай улууһун Баҕаатын байыһа уонна Быыһыыр сулууспа начальнигын бастакы солбуйааччы ытыктабыллаах Василий Васильевич Тарскай. Бүгүн тустубут 162 көҕөстөн үс көбүөрүнэн хапсыһыылар кэннилэриттэн бастыҥ бырагыыһы диэн анал бирииһинэн наҕараадаланан Үөһээ Бүлүүттэн Саха Республикатын спордун маастара, республика үс төгүллээх призера, республика кубогын биэс төгүллээх хаһаайына Федор Данилов Үөһээ Бүлүү. Индияҕа ыытыллыбыт Азия континенын чемпиона Федор Данилов Үөһээ Бүлүү Маһаана Хомустарын байыаһа пьедестал үрдүк үктэлигэр ылыллар. Федор Данилов Үөһээ Бүлүү. Бүгүҥҥү күннээххэ бастыҥ бырагыыһы диэн анал бириис. Федор Данилович Сибиитэ. Үөһээ представителигэр Федор Даниловка үөрүүлээх быһыыга туттарарынан бирииһи туттарар. Саха Республикатын баһаары утары сулууспатын начальнига ытыктабыллаах Руслан Захарович Бочков. Руслан Захарович Бочков үс сылларын тахха үлэһиттээх улахан тэрилтээх салайааччыта Айаан даҕаны Федор Даниловка тиэрдэ диэн анал бирииһи туттарда Үөһээ Бүлүү баһаардаһа устатын начальнига. Бүгүн 162 бөҕөс тустубутугар бу түһүлгэ бастыҥ бөҕөһө диэн үрдүк аатын иҥэриллэр тоҕус томтолоох Чурапчы чулуута Анатолий Сивцевкэ. Анатолий Сивцев пьедестал үрдүктэригэр бүгүҥҥү 162-ттэн бастыҥ бөҕөс. Анатолий Сивцев Геннадий Попов республикатааҕы турнирын призера, Аммаҕа Николай Давыдов республикатааҕы турнирын чемпиона, Энергетика Халтыйа республикатааҕы турнирын чемпиона уонна Чакыр Таастапкалая республикатааҕы турнир өрүү көмүс призера. Анатолий Сивцев Анатолий Сивцев бүгүҥҥү 162 көҕүстэн түһүлгэ бастыҥ балаһыйа анал бириис туттарар. Саха иһигэр куттал суох буолуутун хааччыйар Государственнай комитет председателин бастакы солбуйааччы, тэрийэр комитет председателэ ытыктабыллаах Иннокентий Михайлович Андросов. Көрөн кэбиһин бүгүҥҥү 162 бөҕөстөн бастыҥ бөҕөс Анатолий Сивцев Чурапчы улууһа. Дьэ билигин уоһэттэн көстөн Улаат Тимофеев үөһэ Бүлүүттэн финалга олорор. Кинини кытта биэс алтыһынча холкуобайы былдьаһыыга быраап иһин биисигэ ылырыллалларын алтан мүнүүтэлээх биисиигэ Сергей Семенова Намылуха, Никита Хабаров Ньурба. Бу хапсыһыы кэнниттэн эр дьоннор үс ыйааһыннарын кыайыылаахтарын аһын буолуоҕа. Күрэхтэһиибит салҕанар. Номнуо төрдүс эргиир муҥутуур кыайыылааҕы быһаарар хапсыһыылар. Финалга тахсан иһэр финалга тахсар иһин хапсыһыыга таҕыстылар. Кыһыл муннуктар Российскай Федерация уонна Саха Республикатын спордун маастара Сергей Семенов уонна кинини утары Ньурба Ньургуна Никита Хабаров. Сергей Семенов оттон бу түмүккэ 95 диэри чөмпүйүөн үрдүк аатын соторутааҕыта ылан таҕыста. Бэйэтэ оттон Саха Республикатын хапсаҕайдаан тустууга уонна Российскай Федерация көҥүл тустууга спордун маастара уонна утарсааччыта улаҕына Никита Хабаров быйылгы көҥүл тустууга Николай Тарскай бирииһин 125 килэ диэри чөмпүйүөнэ уонна былырыыҥҥы Петр Алексеев Хапсаҕайга лично команднай чемпионат үөһэ ыйааһыҥҥа чөмпүйүөн. Увар Тимофеев үөһэ Бүлүүттэн аатырбыт бөҕөһө финалга тахсан кэтэһэн олорор. Хапсыһыы алта мүнүүтэ буолуоҕа. Сэрэтии төһө баҕар. Онутан хапсыһыы түмүгэр ким элбэх бааллааҕынан ол кыайыаҕа. Өссө төгүл оттон күндү көрөөччүлэр санатан аһарабын. Муҥутуур кыайыылааҕы быһаарар хапсыһыыларга 17 бөҕөс суруллубута. Билиҥҥи туругунан отто бу финалга тахсар иһин хапсыһыыга Сергей Семенов уонна Никита Хабаров таҕыстылар. Саха Республикатын көҕүл тустууга чөмпүйүөнэ Манчаары Баһылай Дмитриевич уонна Сүүрбэ Юрий Спартакиадатын боруонса призера. Никита Хабаров олох аҕыйах хонуктааҕыта Дальнай Восток федеральнай форум чемпионун көҕүл тустууга аатын ылла. Никита Хабаров оттон бу түһүлгэҕэ 15-тэн үөһэ ыйааһыннаахтарга чөмпүйүөн үрдүк аатын сүкпэтим диэн бэйэтэ иһигэр кыайа саныы сылдьар буолуохтаах ол иһин муҥутуур кыайыылаах буолуохтаахпын диэн настройдаах киирбит буолуохтаах. Сергей Семенов буоллаҕына 95 киилэҕэ чөмпүйүөн үрдүк аатын сүктэ. Ол онон топпоккоттон уол салгыы 50 тыһыынча туһугар салгыы киирсэргэ сананан полуфиналга тиийэн хапсыһа сылдьар. Никита Хабаров онто билиҥҥи туругунан көҥүл тустууга Саха Республикатын сүүмэрдиир хамаандатын биир тутаах чилиэнэ буолар. Үөһээ ыйааһыҥҥа Сергей Семенов отто эмиэ бэйэтин кэмигэр утумнаахтык көҥүл тустуунан дьарыктанан элбэхтэ Саха сирин бэйэтин улууһун чиэһин көмүскээбит бөҕөс буолар. Аҕыс мүнүүтэлээх хапсыһыыга оҕо аттыгар кэлэктиэп Сергей Семенов дуу, Никита Хабаров дуу. Так, оттон кыайыылаахтары өссө төгүл ааттаталыам. Эр дьоҥҥо 15 киилэҕэ диэри Игорь Софронеев чемпион үрдүк аатын сүктэ, үрүҥ көмүс Чурапчыга Анатолий Титцевкэ барбыта. 95 киилэлээх эр дьоннорго Сергей Семенов чемпион үрдүк аатын сүкпүтэ, Владимир Федоров үрүҥ көмүс мэдээлинэн наҕараадаланна. Оннуттан 95-и аһары үктүүр ыйааһыннаахтарга Евгений Алексеев чемпион үрдүк аатын сүктэ. Үрүҥ көмүс мэдээл Тааттаттан баһаарынай служба тутаах байыаһа Леонид Попов ылла. Куттабыллаах бэтэрээннэр хапсыһыыларыгар 10 киилэҕэ диэри чөмпүйүөн үрдүк аатын Тааттаттан спорт маастара Михаил Дедюкин чөмпүйүөн үрдүк аатын сүктэ. Үрүҥ көмүс Прокопий Петров Курсин Российскай Федерация Саха Республикатын спордун маастара 90 киилэлээх ыйааһыннаахтарга Норуоттар икки ардыларынааҕы кылаастаах спорт маастара Дмитрий Шадрин чемпион үрдүк аатын сүктэ. Үрүҥ көмүс мэдээлинэн Егор Кучуров наҕараадаланна Тааттаттан. Уонуттан 90 киилэни аһары үктүүр ыйааһыннаах ытыктабыллаах ветераннарга чемпион үрдүк аатын Афанасьев Василий Ньурбатааҕы баһаарынай служба тутаах үлэһитэ. Уоннаттан үрүҥ көмүс мэдээлинэн Александр Румин Нам улууһа. Хапсайыы хаамыыта оттон алдьархай түргэнник ааһан эрэр диэххэ наада. Алта мүнүүтэлээх хапсайыыбытыттан уже номнуо. мүнүүтэ хапсыһаллара хаалла. Ол курдук оттон кыһыл муннуктан Сергей Семенов, Нам, күөх муннуктан Никита Хабаров, Ньурба улууһа. Никита Хабаров отто бэйэтэ төрдө Ньурба, кэнники кэмҥэ оттон Дьокуускай куорат чиэһин торгулаахтык көмүскүү сылдьар. Дьэ эрэ, бүтэһик быһаарыылаах мүнүүтэ аҕаланна. Никита Хабаров билиҥҥи туругунан биир нуул ахсаанынан кыайан иһэр. Хапсыһыы түмүктэнэрэ мүнүүтэ аҥара хаалла. Ол курдук оттон Сергей Семенов Буаҥа атахпынан финалга тахсан тураммын кыайтарыы суохтаахпын диэн прием оҥорон кииттэлиир, умса тардыылыыр. Онон диэбиккэ Никита Хабаров билигин туран көмүскэнэн биир баалын харыстаатаҕына оттон финалга Увар Тимофеевтин тахсан чемпион үрдүк аатын былдьаһыа. Ол курдук оттон алта мүнүүтэлээх тыҥааһыннаах хапсыһыы түмүгэр Ньурба Ньургуна Республика быйылгы көҥүл тустууга Николай Тарскай чемпионатын чемпиона, былырыыҥҥы Петр Алексеев чемпионатын хапсаҕайга чемпиона финалга таҕыста. Уонна оттон финалга Увар Тимофеевы кытары хапсыһыаҕа. Никита Хабаров уонна Увар Тимофеевы кытта аат хартанаатын былдьаһыа. Россия тутуулаах Степан Константинов эр дьоннор үс ыйааһыннарыгар кыайбыт оппут бөҕөстөрү наҕаралык параадка таһаарар. Иннигэр бүгүҥҥү күҥҥэ 85, 95, 19 киһини атын кыайыылаах ыйааһыннаахтар көмүс кылыһынан тохпут түһүлгэлэригэр кытыытыгар кыһыл көмүс, үрүҥ көмүс боруонса мэдээллэри кэтэ таххаллар. Дьэ көрөн кэбиһиҥҥэ 85, 95 ыйааһыҥҥа кыайбыт толук уолаттарбыт көмүс көлөһүнэн тохпут түһүлгэлэрин кытыытыгар кыһыл көмүс, үрүҥ көмүс, боруонса мэдээллэри кэтэ таххана иһэллэр. Бүтүн Александр Николаевич Степан Константинов параады таһаарар. 85 киһи саамай элбэх 58 соҕус үһүс сылын курдуччу чөмпүйүөн үрдүн Нам улууһуттан Россия спортун маастара Игорь Сапронеев Дагестан үрдүктэригэр Бочуоттаах иккис миэстэни ылла бүгүҥҥү киһиттэн турнир бастыҥ баһылык Чурапчы сулуута Анатолий Сивцев. Үһүс миэстэни ыллылар Саха Республикатын спордун маастардара Александр Сергеевич Өймөкөөн, Соколон Соколонов, Лега Хаҥалас улууһа. Бу хаамай элбэх биохарбастыыртан бастаабыт уолаттары наҕараадаларга ыҥырыллаллар. Аҕа иһигэр кытта суох буолан хааччыйар судаарыстыбаны кэмитиэт председателэ ытыктабыллаах Дмитрий Николаевич Нетчиков, Түһүлгэ кылаабынай судьуйата республика тутуулаах судьуйа Григорий Антонович Захаров уонна Российскай Федерация Госучреждениеларын үлэһиттэрин аҕа иһинээҕи председателэ ытыктабыллаах Вячеслав Петрович Алексеев Чемпион үрдүк аатын үһүс төгүлүн соҕуруччу ылбыт икки тустуу маастара Игорь Сафаровиевка наҕараадаларын туттарар комитет председателэ ытыктабыллаах Дмитрий Николаевич Нефтика көрөн көрүһүн. Аха иһигэр куттал суох буолуон хааччыйар судаарыстыбаннай комитет председателэ Дмитрий Николаевич Нефтиков. уонна үһүс сылын сугулуччу кыһыл көмүс медали кэлэри Игорь Савельев номулуһа. Бочуоттаах иккис миэстэни ылан 162 көмөстөр турнир бастыҥ көмөһө диэн анал бириис хаһаайына буолбут Чурапчы чулуута Анатолий Сивцев эҕэрдэлиир кылаабынай күрэхтэһии кылаабынай судьуйата Республика тутуулаах судьуйа Виктория Антонович Захаров. Үһүс миэстэни ылбыт маастар Александр Семейщиковы өйдөтөр, Сокуров Сокуровы Мэҥэ Хаҥалас эҕэрдэлиир Российскай Федерация Госучреждениеларын үлэһиттэрин профсоюһун Атайнаан салаатын председателэ Владимир Вячеслав Петрович Алексеев. Боруонса медаль Виктор Александр Семейщиковка, Мэҥэ Хаҥалас Сокуров Сокуровка. Дьэ уонна чөмпүйүөн бүттүк аатын ылбыт Игорь Сахабалеев албан аатыгар Эҥсиэли хочотун Нам улууһун былааҕа көтөҕүллэр уонна өрөгөйүн ырыата ньиргийэр. Истэр киһи Нам улууһун өрөгөйүн ырыатын үс төгүллээх чөмпүйүөн, икки төгүллээх общественнай, икки төгүллээх абсолютнай чөмпүйүөн Игорь Сахабалеев чиэһигэр. Чөмпүйүөн Лига Сахалинияна иккис тиэсэлээх Анатолий Сивцев Чурапчы, үһүс тиэсэлээх Александр Семенчиков Өймөкөөн, Сокуров Сокуров Нэнэ Хаҥалас. Дьон киэнэ толууга тустан 95 күннээҕиҥҥэ 35 тоҕус тустубутугар икки сыл субуруччу чөмпүйүөн үрдүк аатын ылла Россия уонна Саха Республикатын успуордун маастара Сергей Семенов Нам улууһа. Бочуоттаах иккис миэстэни ылла Саха аатын спортсмена Саха Республикатын хапсаҕайга мас тардыһыытыгар уонна Саха Монголиятыгар успуордун маастара бастакы тутуу чемпиона Владимир Федоров Дьокуускай ыксаллаах быһыыга-майгыга кэмитиэт үһүс миэстэни ыллылар Тимур Васильев Ньурба Баһаана уонна Саха Республикатын успуордун маастара аан дойду кумахха тустуутун үрүҥ көмүс призера Никита Валерьев Аграрнай технологическай университет. Ыйааһын кыайыылаахтара бириистэр туттарыыга ылыныллаллар. Саха Республикатын куттал суох буолуутун хааччыйары Судаарыстыбаннай комитет председателэ Ытыктабыллаах Дмитрий Николаевич Левчиков. Бу түһүлгэ букета Эмиэскэ сулууспатын маастара Саха Республикатын спордун бочуоттаах маастара Андрей Вячеславович Яковлев уонна Айар национальнай издательскай компания коммерческай дирекция солбуйааччы Ытыктабыллаах Алиса Гаврильевна Нестерова. Иккис сылын соһуччу чөмпүйүөн аатырбыт Сергей Семеновы эҕэрдэлиир, аҕайыгар куттал суох буолуутун хааччыйар Судаарыстыбаннай комитет председателэ Ытыктабыллаах Дмитрий Николаевич Лепчиков. Чемпион Сергей Семеновка наҕараада туттарар Саха Республикатын баһаарынай сулууспатын Акаевна начальнига ытыктабыллаах Руслан Захарович Босиков. Руслан Захарович Босиков. Аҕыс сылларыгар баһаары утары сулууспа судаарыстыбаннай тэрилтэтин начальнига. Иккис миэстэни ылбыт бөҕөскө Владимир Федоровка бирииһи туттарар Эриэскэ сулууспатын маастара, Аҕыс сулууспатын бочуоттаах маастара, тобук тустууга аан дойду кубогын хаһаайына Андрей Вячеславович Яковлев Саха Республикатын үс төгүллээх абсолютнай чемпиона, Манчаары 16 спартакиадатын абсолютнай чемпиона, Сахаатыс ассоциация сүүрбэһэ сүрэҕэ лауреата. Бочуоттаах үһүс миэстэни ылбыт Ньурба Ньургуна Тимур Васильевы уонна спорт маастара аан дойду үрүҥ көмүс призера Никита Валерьевы эҕэрдэлиир. Саха сирин бэчээттиир эйгэтин аан дойдуга ийэ таһаарбыт Айар национальнай издательство компания коммерческай дириэктэри солбуйааччы ытыктабыллаах Алисия Гаврильевна Нестерова. Никита Валерьев Саха Республикатын спортын маастара, аан дойду кумахха тустуутун үрүҥ көмүс призера. Тимур Васильев Ньурба баһаара хараалатын байыһа. Уонна билигин Нам улууһуттан икки сыл субуруччу чемпионнаабыт Россия хаҥатын спортун маастара Сергей Семенов чиэһигэр Нам улууһун былааҕа көтөҕүллэр уонна Нам улууһун өрөгөй ырыата ньиргийэр. Нам улууһунан иккис төгүлүн бастаабыт Сергей Семенов үрдүк аатыгар Нам улууһун өрөгөйүн ырыата ньиргийдэ. 95 киилэни аһары күтүр ыарахан ыйааһыннаахтар 26 балан киирсибиттэригэр чөмпүйүөн үрдүк аатын ылан Киргизстан Республикатыгар ыҥырыллар. Уус Алдан улуута Россия уонна Республикатын спортун маастара, Саха Республикатын аат дархана Евгений Алексеев. Бочуоттаах иккис миэстэни ылла Таатта Баатах байыһа Саха Республикатын спортун маастара, республика призера Леонид Попов. Бочуоттаах үһүс миэстэ буолан сэрэтээриҥҥэ тахталлар көҥүл тустууга Россия Федерация спортун маастара, Москваҕа икки тэһиилэтии көрүҥүн Россия кумахха тустуутун аан бастакы чемпиона, Россия көҥүл тустууга абсолютно төһүлэтин боруонса призера Андрей Аронов АГАТУ, Россия студенттарын чемпиона. Уонна бочуоттаах үһүс миэстэни ылла, түһүлгэ чемпионун аабыллаһарбыт Бастакы спортун маастара Михаил Гоголев Уус Алдан улууһа. Ыйааһын кыайыылаахтарыгар бириисэ туттарарга ыҥырыллар Дмитрий ытыктабыллаах Дмитрий Николаевич Лепчиков, Григорий Владимирович Захаров уонна Охотный двор Олеся Петровна Сосина. Чемпионнарин Евгений Алексеевы эҕэрдэлиир Академия олохтоохторун партиятын Астана комитетын председателэ ытыктабыллаах Дмитрий Николаевич Лепчиков. Чемпионы Евгений Алексеев Саха Республикатын ааттархана Манчаары Чемпионы чемпиона Евгений Алексеев. Иккис миэстэни ылбыт спорт маастара Леонид Поповка анал бирииһи туттарар күрэхтэһии команда судьуйата республика титуллаах судьуйа Григорий Антонович Захаров. Үһүс миэстэни ылбыт Россия спордун маастара Андрей Ароновы АГАТУ уонна Саха Республикатын спордун маастара Михаил Гоголевы Уус Алдан эҕэрдэтин тиэрдэри Охотный двор общественноһы кытта үлэ отделын начальнига ытыктабыллаах Алиса Петровна Сосина Саха сирин булчуттарын уонна балыксаттарын саамай сөбүлүүр маҕаһыынын эппиэттээх үлэһитэ. Дьэ уонна эр дьоннорго бары чемпионнары бириистээх миэстэлэрин бөҕөстөр бука бары пьедесталга тахсан өйдөбүнньүк оҥорсоллор. Уус Алданы өрөгөйүн ырыата иһиллиэ бу кэнниттэн барбаппыт. Уус Алдан улууһун өрөгөйүн ырыата уонна былааҕа көстөр кэлэн Бу турнир Ырыа чемпиона, республика абсолютнай чемпиона, Манчаары Сабайаан чемпиона Евгений Алексеев аллаатыгар Уус Алдан улууһун өрөбүлүрэтэ мэлдьийдэ. Аны билигин тэрийээччилэри кытта бары чемпионнар уонна призердар өйдөбүнньүк хааскаҕа түһэллэр. Көрөн кэбиһин тумнуллахха дьон көмөтө тустар 85 киилэҕэ биэс 95 киилэҕэ 35 ыарахан ыйааһыҥҥа сүүрбэхтэтиһиттэн кыайбыт-хоппут бэлиэлэрин бэлээннэрин түөстэригэр кэппит бөҕөстөрбүтүн кытта түһүллэн тэрийээччилэр уонна судьуйалары өйдөбүнньүк кааскаҕа түһэллэр. Уруй айхал буолуохтун күүстээх уохтаах уолаттарбытыгар. Андрей, 8 минут. Дьэ билигин саамай тыҥааһыннаах аҕыс мүнүүтэлээх киирсии ааттар санаатын былдьаһыы. Аҕырымналар Увар Тимофеев Үөһээ Бүлүү, Никита Хабаров Ньурба. Витя, 8 минут. Афоня! Афоня! Афанасий! Финиш! Финиш! Ааттар санаатын бөҕөстөр пьедесталга тахсыаҕа. Кыһыл муннуктан таҕыста Увар Тимофеев. Дьэрэ күндү убаастабыллаах күөх экраннай көрөөччүлэр күүтүүлээх түгэммит тигинээн тиийэн кэллэ. Финальнай хапсыһыы Ол курдук Үөһээ Бүлүүттэн Российскай Федерация уонна Саха сирин спордун маастара Увар Тимофеев уонна күөх муннуктан Ньурба Ньургуна Никита Хабаров 8 мүнүүтэ хапсыһыы буолуо. Өссө төгүл этэрим курдук, сэрэтии төһө баҕар, ким элбэх баал ылбыт, ол кыайар. Ол курдук оттон Үөһээ Бүлүү аатырбыт бөҕөһө Российскай Федерация уонна Саха Республикатын спордун маастара Увар Тимофеев уонна кинини утары Никита Хабаров Ньурба Ньургуна 15 бөҕөһү кэннигэр хааллараннар иккиэ буоланнар биир бион тыһыынчалаах бирииһи былдьаһа таҕыстылар. Бу курдук оттон биир нул ахсаанынан Никита Хабаров Өргени баһылаан иһэр пока туох баар болҕомто барыта центральнай бу көбүөргэ бара турар. Ол курдук оттон маҥнайгы күнү түмүктүүр бүтэһик хапсыһыы буола турар. Увар Тимофеев уонна Никита Хабаров. Увар Тимофеев Никита Хабаров Ньурба. А, то просты Хабаров Никита төрдө муома аха просто представляйдыр улууһун ааттыыбын мин Ньурба диэн Ньурба аатыттан тустар Дьокуускай куоракка эмиэ улааппыт. Дюша 3 оҕо спортивнай оскуолатыгар үөрэммит буолан Дьокуускай куорат чиэһин эмиэ элбэхтэ көмүскүүр. Ол курдук оттон манна эмиэ баай уопутунна эрчимнээх эдэр саас хапсыһыылара буола турар. Увар Тимофеев, Үөһээ Бүлүү, Никита Хабаров, Ньурба. Саха Республикатын нэһилиэнньэтигэр олоҕор-дьаһаҕар куттал суох буолууну хааччыйар Государственнай комитет үһүс төгүлүн ыытыллар республикатааҕы турнирыгар 75 киилэттэн үөһэ Аар Дархан аатын былдьаһыы хапсыһыыта буола турар. Ол курдук оттон былырыыҥҥы түһүлгэлэри былырыыҥҥы уонна ол иннинээҕи түһүлгэлэр муҥутуур кыайыылааҕа Нам улууһуттан Баһаарынай улууспа тутаах байыаһа Игорь Софронеев ылбыт эбит буоллаҕына, быйыл Игорь Софронеев маҥнайгы эргииргэ хомойуох иһин туораан хаалла. Ол курдук оттон билиҥҥи туругунан финалга Увар Тимофеев уонна Никита Хабаров хапсыһа таҕыстылар. Аата халыҥнаабыт кубогы биэһэн тыһыынча холкуой сертификатын тутан кэтэһэн олорор. Никита Хабаров оттон бэйэтэ эдэр кэскиллээх үүнэн-сайдан иһэр бөҕөс буолар. Сахабыт сирин инники эрэлэ улахан ыйааһыҥҥа көҥүл тустууга да буоллун, хапсаҕайдаһан да тустууга буоллун. Онтон Увар Тимофеев номнуо араас таһымнаах республикатааҕы турнир хас да төгүллээх чөмпүйүөнэ, кыайыылааҕа, муҥутуур кыайыылааҕа. Ол курдук оттон эмиэ баай уопут уонна эрчимнээх эдэр саас хапсыһыылара салҕанар. Хапсыһыы аҥара номнуо түмүктэнэ оҕуста. Финальнай хапсыһыы биллэриллибитин курдук аҕыс мүнүүтэ эбит буоллаҕына, номнуо түөрт мүнүүтэтэ түргэн тарҕан оҕустук ааһа оҕуста. Ол курдук оттор билиҥҥи туругунан Никита Хабаров хапсыһыыны биир нуул ахсаанынан баһыйа тутан иһэр. Саха Республикатын бочуоттаах маастара, норуоттар иккардынааҕы судья Петр Сахалайын олорор. Түһүккэ ортотугар Кабыл тустууга бүтүн Россиядааҕы кыллаах судья Никита Хабаров секундана Саха Республикатын спордун маастара Дмитрий Нехруков секунданнан олорор. Ньурба Ол курдук ото маҥнайгы күрэхтэһии күнүн, кулун тутар 15 күнүн Саха Республикатын нэһилиэнньэтин олоҕор-дьаһаҕар куттал суох буолууну хааччыйар республиканскай турнир финальнай хапсыһыыта түмүктэнэрэ үс мүнүүтэ хаалла номнуо. Хайалара кыайан 50 000 солкуобай хаһаайына буоларын быһаарыллыа. 17 бөҕөстөр 15 кэмҥэ хаалларан баай уопут аатырбыт бөҕөс Влад Тимофеев уонна эрчимнээх эдэр саас республика Эбилиҥҥи булгу чөмпүйүөнэ Никита Хабаров Мууппа сылдьаллар. Ол курдук оттон маҥнайгы күн финальнай хапсыһыылар олох тыҥааһыннаах аастылар диэххэ наада. Дьэ, номнуотон мүнүүтэ төрдөн бүгүн хаалла. Бар Тимофеев кыһыл муннук, Никита Хабаров күөх муннук. Никита Хабаров оттон кэнники кэмҥэ сүрдээҕин эппит диэххэ наада. Бэйэтэ оттон күн өйдүүрбүнэн 99 2000 сыллаах төрүөх Никита Хабаров. Онтон Увар Тимофеев киниттэн лаппа уонча уонтан тахса сыл аҕа. Увар Тимофеев уонна Никита Хабаров хапсыһыыларын түмүктэнэрэ номнуо бүтэһик мүнүүтэтэ хаалла, аҕыс мүнүүтэттэн. Никита Хабаров. Ол курдук отто көрөргө курдук олохтоохторо Калавачи сылдьар буолла, бөлөхтөрбүт. Бүтэһик хамсаныылары билигин көрөн хаалыахпыт. 30 сөкүүндэ хаалла. Ол курдук дьэ, хапсыһыы тыҥааһына дьэ хаҕаланна диэххэ наада. Бастакы мүнүүтэлэри үтүөлэһэр дьүүлдэбит буоллахтарына, бүтэһик 15 сөкүүндэ хаалла. Никита Хабаров билиҥҥи туругунан 1-0 ахсаанынан кыайан иһэр. Хапсыһыы түмүктэннэ уоннаттан 1-0 ахсаанынан Никита Хабаров хапсыһыыны кыайда. Үһүс турнирын уһайтаҕыттан аат дархан кылаатын ылла эрчимнээх эдэр саас Российскай Федерация спордун маастара Ол курдук оттон күндү көрөөччүлэр, биһигини кытары тэҥҥэ буолбуккутугар сүрэхпиттэн тиэтигиттэнник махтанабын. Ол курдук оттон Саха Республикатын нэһилиэнньэтигэр олоҕун-дьаһаҕар куттал суох буолуон хааччыйар Государственнай кэмитиэт бирииһигэр өрөспүүбүлүкэтээҕи аһаҕас турнир номнуо түмүктэннэ. Никита Хабаров пьедестал үрдүгэр ыҥырыллар. Онтон билигин Никита Хабаровы наҕараадалааһын буолуоҕа. Эрчимнээх эдэр саас Никита Хабаров. Никита Хабаровка түһүлгэ ааттарсыгар Саха Республикатын нэһилиэнньэтин болҕойдоһунан куттал суоһаабатын туһугар үлэлиир-хамсыыр Государственнай комитет председателэ үһүс сылын бүтүһүннэрин кэлиэр ытыктабыллаах Дмитрий Николаевич Лепчиков ааттарсыгар туоһулуур кубогы, мэдээли уонна биэс мэктиэни сертификаты туттарар Баран Аат Никита Хабаров. Уонна Дмитрий Николаевич Лепчиков чемпион туһуттарыс мэдээлэ. Чемпион аат аатын туһулуур диплом, сертификат уонна анал кубок Никита Хабаров күүстээх уохтаах уонна илиитигэр уруй айхал аат Никита Хабаровка уонна Дмитрий Николаевич Лепчиков аҕа нэһилиэнньэтигэр Манан улахан түһүлгэ 162 тоҕоһо кыттыылаах улахан түһүлгэ түмүктэнэр. Аахтар ханнык Никита Никита Хабарова кытта өйдөбүнньүк таастаах үһүн баҕалаахтар көһү кыттыылаахтара. Бу дьыала пьедестал таһыгар оҥостуохтара. Аан Никита Хабаров бүгүн 17 хаамай күүстээх уохтаах толоруоттан барыларын кыайталаан ааттар санаатынан ааттар кубогун өрө уунарын. Өрөспүүбүлүкэ иһиттэрин сыллаах хапсаҕайга өрөспүүбүлүкэ иһиттэр кыһыллаах көмөр тустууга чемпиона Хаҥалас хапсаҕайын быйылгы кыайыылааҕа Никита Хабаров. Манан Аҕайын нэһилиэнньэтин оҕо дьаһаҕар куттал суох буоларын туһугар үлэлиир-хамсыыр Судаарыстыбаннай кэмитиэт өрөспүүбүлүкэҕэ үһүс турнирын бастакы күнэ түмүктэнэр. Астын уон чааска иккис күн саҕаланыытыгар барыбытын көрсө кэтэһэбит. Астын көрсүөххэ диэри күндү доҕоттор!